Þá fundur borgarstjórnar settur þriðjudaginn 16. janúar 2018 og klukkan 3:02. Ég þarf að biðja borgarstjórn að taka mál inn með afbrigðum og það umræða tilkynningar heilbrigðiseftirlitsins neysluvatn og þeir borgarfulltrúar sem samþykki það gefur merki að telst einhljóða samþykkt og því göngum við til umræðu fyrsta lið á dagskrá sem umræða tilkynningar heilbrigðiseftirlitsins neysluvatn og borgarstjóri tekur fyrst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, það fullt tilefni til þess að fara yfir tilkynningu heilbrigðiseftirlitsins varðandi neysluvatn frá því í gærkvöldi og þau skref sem stigin hafa verið síðan og varða þetta. Allt sem snýr að neysluvatni varðar auðvitað almannahag og ýmis kerfi sett upp og eftirlit til þess að tryggja að það sé á hverjum tíma eins og best verður á kosið og almenningur sé látinn vita ef frávik eru þar á ferðinni. Í gærkvöldi sendi Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur tilkynningu til almennings jarðvegsgerla í neysluvatni þar sem sagði að ofanvatn hafi komist í borholur og finnist jarðvegsbakteríur í vatninu úr nokkrum borholum. Í ljósi þess mælir Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur í varúðarskyni með því að neysluvatn í vissum hverfum borgarinnar sé soðið ef neytendur að ræða sem eru viðkvæmir, til dæmis með lélegt ofnæmiskerfi, unga börn, aldraðir eða fólk með undirliggjandi sjúkdóma. Þarna kom líka fram að sýni verði áfram tekin daglega, bæði úr borholum, af veitum og af heilbrigðiseftirlitinu úr dreifikerfinu þar til ástand neysluvatnsins væri viðunandi. Tilkynnt verður þegar ástand vatnsins stenst reglugerð nr. 536/2001 en samkvæmt henni óeðlilegt ástand að ræða og vísbendingum að ofanvatn hafi borist í vatnið eins og áður sagði. Forsaga þessa máls eða bakgrunnur öllu heldur að tíðin að undanförnu hefur verið býsna sérstök. Það kom mjög mikil úrkoma ofan á algjörlega frosna jörð sem olli því að það voru mikil hláka eða umhleypingar, sérstaklega austan við borgina og af því að ég nú alinn upp í einu austasta húsi borgarinnar sem þá var í Þverásnum þá mikilvægt að hafa í huga að úrkoman þar oft og reyndar gjarnan í ákveðnum áttum miklu meiri heldur en hér í vestari hluta borgarinnar og þannig gildir heiðmörk sannarlega og það hefur lengi verið vitað að þessi skilyrði geta haft áhrif á neysluvatnið og þess vegna hefur það verið þannig árum saman að það eru ekki allar borholur veitna notaðar að vetrarlagi, til dæmis ekki 5 borholur í Gvendarbrunnum og má þetta rekja til þess sem hefur verið kallað hlákuáætlun veitna sem byggð á greiningu sem unnin var ítarlega 1997 og fylgt hefur verið síðan. Þar að segja þá voru rannsakaðar hvaða áhrif vetrarveður hefðu á neysluvatnið og hvernig best væri að haga vatnstökunni til þess að komast hjá því að mengað neysluvatn færi til neytenda. En í gærkvöldi fór út þessi viðvörun veitna og það var býsna mörgum hvert við því að það var ekki manna minni sem að slík viðvörun hafði verið gefin út, þar að segja sjóða þyrfti vatn fyrir þá sem að væru viðkvæmir og þó að veitur hafi látið fylgja, þó að heilbrigðiseftirlitið hafi látið fylgja, teldu ekki hætta á ferðum, að þá var ýmsum brugðið og nógum og ég held að það sé eðlilegt. Heilbrigðiseftirlitið tók þessa ákvörðun engu að síður vegna þess að frávik var að ræða frá reglugerðinni og í kjölfarið var boðað til samráðsfundar í
sóttvarna undir forystu sóttvarnalæknis sem haldin var í morgun og þetta stjórnskipuð samráðsnefnd sóttvarnir. Fundinn sátu fulltrúar sóttvarnalæknis, heilbrigðiseftirlita Reykjavíkur, Kjósarsvæðis, Hafnarfjarðar og Kópavogssvæðis, sýkingavarna og sýklafræðideildar Landspítalans, heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, Matvælastofnunar, Matís, Veitna og Geislavarna ríkisins. Eins og kemur fram á heimasíðu landlæknisembættisins þá var á fundinum rætt þá mengun sem mælst hefur í neysluvatninu á ýmsum stöðum höfuðborgarinnar og á Seltjarnarnesi. En niðurstaða fundarins var sú að ofangreind mengun væri einangrað fyrirbæri í kjölfar mikilla vatnavaxta sem leiddi til þess að gæði neysluvatns hefur nú í nokkra daga ekki staðist ýtrustu gæðakröfur. Niðurstöður mælinga á vatninu benda til þess að ekki sé talin hætta á heilsufarslegum afleiðingum við neyslu þess á svæðinu enga síður. Og samstarfsnefnd sóttvarnir telur því ekki þörf á almenningar á svæðunum þar sem mengunin hefur mælst sjóði vatn fyrir neyslu og ekki sé þörf á sérstökum varúðarráðstöfunum. Einnig óhætt að nota neysluvatnið í matvæla- og drykkjarframleiðslu. Það síðan tilgreint eins og í yfirlýsingu heilbrigðiseftirlitsins að veitur og heilbrigðiseftirlitin munu áfram fylgjast með gæðum neysluvatns og munu birta niðurstöðu mælinga á sínum vefsíðum og samstarfsnefndin muni áfram fylgjast náið með ofangreindri mengun og birta leiðbeiningar til almennings þegar tilefni gefst til. Þetta mættu auðvitað margt segja og fara yfir einstakar mælingar eða niðurstöðu þeirra, en ég held að það sé styrkur hvers samfélags að eiga á að skipa hæfum hópi sérfræðinga og starfsfólks eins og kemur að samstarfsnefnd sóttvarnir og þess vegna held ég að það sé tímalaust réttur vettvangur enda skipa fyrir það með lögum til þess að meta svona mál. Núna þegar í raun því hefur verið lýst yfir af hálfu nefndarinnar að neysluvatn á höfuðborgarsvæðinu sé öruggt, stendur kannski eftir spurningin, var þetta þá frumhlaup af hálfu heilbrigðiseftirlitsins að gefa út þessa viðvörun í gærkvöldi sem kom illa við marga? Mitt svar við því afdráttarlaust nei. Ég held að umræðan í samfélaginu og samfélagið sé einfaldlega komið á þann stað að niðurstöður frávik af þessu tagi, jafnvel þó bráðabirgða niðurstöðu sé að ræða, séu þannig að þær eigi erindi til almennings, enda hreint vatn einn af grundvallar þáttum í samfélaginu og það auðvitað tengist inn á hvert einasta heimili í matvælaframleiðslu og annað. Og þess vegna hafi það verið rétt, það hafi jafnframt verið rétt að boða þegar til fundar í samráðsnefndinni og gefa frekari skilaboð. Það auðvitað ekki og var ekki þegar heilbrigðiseftirlitið tekið sína ákvörðun augljóst að niðurstaðan yrði þessi þó að heilbrigðiseftirlitið hafi hallast að því, en frávikin voru frá reglugerðinni og þess vegna tel ég að það hefur líka verið rétt og mikilvægt að þessi auðvitað róandi skilaboð skili sér út í samfélagið því að við reiðum okkur öll á það og lítum raunar á það sem nokkuð sjálfsagðan hlut að neysluvatn í borginni sé öruggt. Þetta var auðvitað hluti borgarinnar og Seltjarnarnes sem féll undir þessi varúðarskilaboð í gærkvöldi. Það náði ekki til sumra nágrannasveitarfélaga en þó ber þess að geta að þar hafa sýnatökur og mælingar ekki farið fram í sama mæli og í Reykjavík, þannig að heilbrigðiseftirlitin þar hafa nú farið í það að taka sýni og munu birta væntanlega niðurstöður úr því á næstu dögum, en við vonum til þess að eins og líkur benda til vegna þess að borholur í Vatnsendakrikum
eru öllu dýpri heldur en eldri holur á öðrum vatnstökusvæðum, að ekkert ami að neysluvatni í öðrum sveitarfélögum. Ef við horfum aðeins fram í tímann, og það er kannski ágætt að gera það í þessar umræðu þó að skilaboð dagsins séu þar sem að skipti mestu máli, að neysluvatn á höfuðborgarsvæðinu sé öruggt, eins og segir í yfirskrift yfirlýsingar samstarfsnefndar sóttvarnir, að veitur hafa áformað nokkur ára skeið að auka vatnstöku úr vatnsendakrikum með dýpri holum. Þeir standa ofar í landinu en önnur vatnstökusvæði, þannig að dýptin getur verið meiri. Öll sýni sem hafa verið tekin þar á undanförnum árum hafa staðist kröfur, og aukin vatnstaka þar myndi auka mjög öryggi vatnsöflunar í heild sinni. Þessi áform hafa legið lengi fyrir, 10 ár, hafa tafist meðal annars vegna landamerkjadeilna Reykjavíkur og Kópavogs, vegna leyfis- og kærumála, og nú unnið að mati á umhverfisáhrifum þessarar auknu nýtingar og raunar einnig aukinnar nýtingar vatnsveitu Kópavogs, og hafa aðrir kostir raun til aukinnar vatnstöku því líka verið skoðaðir. Ég vil þakka forseta og borgarstjórn fyrir að taka þetta mál hér inn með afbrigðum. Ég óskaði sérstaklega eftir því að ég held að það skipti máli að þessar upplýsingar komist til sem flestra. Ég vil þakka bæði heilbrigðiseftirlitinu fyrir að vekja athygli á þessu, og sóttvarnalækni fyrir gott samstarf. Ég átti samtöl við bæði heilbrigðiseftirlitið og sóttvarnalækni auk vitna í gærkvöldi, og hef fengið upplýsingar af fundi samstarfsnefndarinnar frá sóttvarnalækni í dag fyrir þennan fund, og held að það sé tímalaust hlut af því að vera með fullkomið veitukerfi, hreint vatn og öruggt vatn, að vera líka með sívirkt eftirlit sem að flaggar þegar frávik verða, gefa leiðbeiningar og fara síðan yfir málið með bestu sérfræðingum landsins, og það hefur verið gert í þessu máli. Hlákan gæti hins vegar gert aftur vart við sig, þannig að við þurfum að vera viðbúin því að heilbrigðiseftirlitið og veitur vakti þetta áfram og geri það af sömu samviskusemi og gert hefur verið að undanförnu, og þannig getum við verið örugum að á hverjum tíma vita stöðun á vatninu og vita að það sé örugt þegar ekki annað er gefið til kynna. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarstjóra, og það er Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er ekki nýtt af nálinni að borgarbúar viti ekki af svona alvarlegu máli sem þessu, að jarðvegsgerlar finnist í neysluvatninu. Borgarbúar vissu heldur ekki af skólpmengun eins og vikum skipti hér í Reykjavík í sumar. Og í ljósi þess þá mætti halda að meirihlutinn hefði ekkert lært af því máli og ekki lært sína lexíu og komið á betra kerfi til þess að upplýsa borgarbúa þegar svona mál koma upp. Og maður velti fyrir sér hvar allir þessir upplýsingafulltrúar sem að starfa á vegum Reykjavíkurborgar voru. Það hafa verið haldnir blaðamannafundir af miklu minna tilefni en þessu. Það var ærin ástæða til þess að halda stóran blaðamannafund þegar þetta kom upp og aðvara borgarbúa. Landsspítalinn frétti af þessu í kvöldfréttum Sjónvarpsins í gær og gaf út viðvörun í kjölfarið. Vegna þess að sóttvarnalæknir telur að þetta geti leitt til sýkingar ef að fólk neytir mengaðs vatns. Síðan til þess að kóróna allt saman þá send út ný fréttatilkynning þar sem beðist velvirðingar á því að það farið út röng fréttatilkynning þar sem gleymdist að nefna 2 hverfi
sem hefði orðið þar sem fannst saurmengun og jarðvegsgerlar í vatninu í þeim hverfum. Ég vil óska eftir því, borgarstjóri, að fá að vita það hvenær nákvæmlega þetta mál kom upp og hvenær nákvæmlega var brugðist við því og hvernig. Reykvíkingar eiga heimtingu á því að þessi brugðist við svona málum og þessu upplýstir. Við höfum nútímatækni yfir að búa, það eru flestir með farsíma og það hefði verið einfaldasta mál í heimi að senda SMS-skilaboð á borgarbúa og aðvara þá. Og Marta Guðjónsdóttir loki við að veita andsvar við borgarstjóra og andsvari svara borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég fór yfir hér í ræðu minni áðan, þá komu niðurstöðu þessara ræktana upp miðjan dag í gær og heilbrigðiseftirlitið í samráði eftir að hafa haft samráð við sóttvarnalækni ákvað að senda tilkynninguna þegar í stað með viðvörunum út í stað þess að bíða eftir fundi samráðsnefndar sóttvarnir sem var síðan haldinn í dag. Þannig að ég efast að það hefði verið hægt að koma þessum upplýsingum út fyrr. Það má velta fyrir sér hvort það séu einhverjir sem eiga að fá að vita svona fyrstir, en afstaða heilbrigðiseftirlitsins var að það væri bara rétt að koma þessum upplýsingum út til almenning strax. Þegar í raun rétt náði inn í kvöldfréttatíma sjónvarps og auðvitað alltaf ákveðin hætta á að skilaboðin brenglist aðeins þegar það er unnið svona hratt. Og má sjálfsagt ræða það, en ég held að það eigi þá frekar að ræða það út frá því hvort að þarna hafi hugsanlega farið boðin út of snemma en ekki of seint, því að ég held að þetta hafi komið upp í gær, farið út í gær og síðan hafi samráðsnefndin fengið færi á því að fara yfir þetta í dag þar sem að í raun þeim tilmælum sem gefur út í gær aflétt sýni að heilbrigðiseftirlitið fylgdi sannarlega varúðarreglu og lá ekki á neinum upplýsingum sem vörðuðu almannahag, heldur þvert á móti kom þeim út í gegnum fjölmiðla til allra í einu. Og borgarstjóri loki við að svara andsvari og andsvar verður öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, sem sagt 14. janúar, 2 dögum síðar, fá Reykvíkingar að vita af því að jarðvegsgerlar finnast í neysluvatni þeirra. Þeir eiga sem sagt að hafa bæði tannburstað sig og drukkið þetta vatn í 2 daga án þess að hafa vitað af þessari mengun í vatninu, í þessu neysluvatni. Er þetta boðlegt? Að sjálfsögðu ekki. Svo talar meirihlutinn hér það að auka gagnsæi og upplýsingaskyldu borgaryfirvalda. Þetta er ekki til marks það. Marta Guðjónsdóttir loki við að veita andsvar öðru sinni og borgarstjóri svara andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég var að fara yfir, þá voru gefnar út upplýsingar til almennings leið og niðurstöður og raun bráðabirgðaniðurstöður úr þessari sýnatöku lá fyrir. Ég hef reyndar sjálfur unnið á sýkladeildinni nokkra mánaða skeið en telst alls engin sérfræðingur í þessu, en hef aflað mér þeirra upplýsinga að það tekur 2 til 3 daga að rækta upp jarðvegsgerla, þannig að þú færð ekki í raun og jákvætt sýni fyrir en það er. Ég held að megin atriðið, og það má ekki gleymast í einhverjum pólitískum skylmingum sem ég er ekkert að biðjast undan, en mér finnst þetta mál vera mikið stærra en svo. Megin niðurstaðan er að neysluvatn á höfuðborgarsvæðinu er öruggt, það var öruggt og okkar eftirlitsaðilar hafa staðið sig vel í að vara við og taka máliðin á réttan vettvang sem kemst að þessari niðurstöðu í dag. Borgarstjóri loki við að svara andsvari öðru sinni og andsvari telst lokið og Halldór Halldórsson næstur á málefnaskrá borgarfulltrúi. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Þetta svona, þetta vatnsmál, já, ég vil þakka fyrir að það skulle hafa verið tekið á dagskrá. Það er mjög gott að ræða það strax og vonandi að þær upplýsingar sem hér komu fram, þeim verði komið mjög skilmerkilega á framfæri. Það sem mér fannst
svo vont við þetta í gær kvöldi og líka í morgun var það hvað upplýsingarna voru í rauninni villandi. Það er auðvitað mjög mikilvægt að tilkynna þetta strax. Hér er búið að vera að takast á það hvort að það hefur hægt að gera það fyrr eða ekki. Já, minnsta kosti var ekki hægt að gera það fyrr en að niðurstöður sýnatöku lágu fyrir en þá auðvitað er mikilvægt að tilkynna það strax. Við bara búum í þannig samfélagi að fólk verður að fá allar upplýsingar strax, en það er mjög erfitt þegar að villandi upplýsingar koma í upphafi, eins og til dæmis það hvaða hverfi það væru sem að þyrftu ekki að hafa áhyggjur, af því að það komu fleiri en ein og fleiri en tvær leiðréttingar. Og svo fóru fjölmiðlar líka svolítið misjafnlega með það. Það til dæmis var fyrirsögn á dvf.is að Reykjavíkingar væru beðnir að sjóða allt vatn. Og þá þetta skildi fólk að þannig að allir yrðu að sjóða vatn, ekki bara þeir sem væru hugsanlega ekki með góða mótstöðu gagnvart einhverju mögulega menguðu vatni. Þetta er auðvitað allt frekar leiðilegt og vandræðilegt, því að maður hefur einhvern veginn alltaf talið að vatni hér á höfuðborgarsvæðinu væri svo öruggt. Að Gvendarbrunnarnir okkar, að þetta væri bara besta vatn sem að völ væri á. Ég einhvern veginn hafði að minnsta kosti ekki gert mig grein fyrir að svona hlutir gætu gerst. Nú sagði borgarstjóri hér í sinni framsögu að það væri vitað og hefði lengi verið vitað að þetta gæti gerst. Og til dæmis eitt sem að ég kannski beini til borgarstjóri, veit ekki hvort hann getur svarað, hann gerir það hann getur. Og það er bara í fyrsta lagi, hvernig fer yfirborðsvatn í borholur? Hvað er það sem gerist? Hvernig stendur á því að yfirborðsvatn fer í borholur? Og í öðru lagi, vatnsverndarsvæði. Nú er ekkert langt síðan að það var tekin ákvörðun að minnka vatnsverndarsvæðin. Eða það er að segja að minnka öryggisvæði vatnsverndarsvæðina. Öryggisvæði vatnsverndar. Ætti kannski frekar að orða það þannig. Og þá velti ég fyrir mér, gengum við of langt í því að minnka öryggisvæði vatnsverndar? Hvernig harmonerar þetta við það? Og í þriðja lagi, hvernig fer þetta í borholurnar? Þetta er spurningin öryggisvæði vatnsverndar. Og í þriðja lagi, hvaða áhrif hefur það að nú sér ljóst að Kópavogur eigi þarna það landsvæði sem að sveitarfélaginu var dæmt í Hæstarétti hérna á síðasta ári. Hvaða áhrif hefur það á þessa vinnu og er hluti af því landi vatnsverndarsvæði? Þetta eru 3 spurningar til borgarstjóra sem ég er með hérna. Og mér var hugsað það, þið horfðuð, eða við væntanlega horfðum öll á áramótaskaupið. Það var ákveðin forspá í áramótasköpunum. Því þar var mælt með því að þrífa allt vatn. Kannski munið eftir því. Þannig að nú erum við svolítið í þeim sporum hér í Reykjavík. Það var Halldór Halldórsson borgarfulltrúi lokið ræðu sinni og borgarstjóri hefur óskað eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans. Forseta, ágæta borgarstjórn. Þetta er að hluta til býsna tæknilega spurningar, þar að segja hvernig yfirborðsvatn berst ofan í borholur. Og ég er engin sérfræðingur á því sviði, en ef ég skil þetta rétt að þá í vissum skilyrðum, og núna hafa þessu leyti verið að mörgu leyti einstök veðurskilyrði, þegar jörð er frosin og mikil úrkoma verður, að þá kemst vatnið ekki hefðbundnar leiðir ofan í snjó eða ofan í jarðveg. Og rennur þannig eiginlega ofan á íshellin og tekur með sér snjó og það sem til hefur fallið þar meðal annars jarðveg eða annað. Borholurnar eru svo misdjúpar og þær sem ekki eru mjög djúpar, að þar getur þetta yfirborðsvatn blandast við borholuvatnið. Það minnkar líkurnar á því þegar borholurnar eru dýpri og þess vegna hefur það lengi verið áhugamál Veitna að koma sér upp enn dýpri borholum í vatnsendakrikum. Þar voru deilur landamerki, þær eru nú útkljáðar þannig að það er ágreiningslaust að bæði Kópavogur og Reykjavík ætla sér að sækja vatn í vatnsendakrika og bæði Kópavogur og
veitur eru þessuna með umhverfismat í gangi á aukinni vatnstöku þar. Vatnsverndarsvæðin sem ná upp undir Bláfjöll og eru hluti af þeim málaferlum eru síðan á öðru svæði, en auðvitað þetta allt hluti af vatnsverndarsvæði höfuðborgarsvæðisins sem að sveitarfélögin hafa blessunarlega staðið saman að vernda og verja til langra framtíðar, því að þetta skiptir máli. Og það að eiga heiðmörkina sem í raun svona nokkurs konar friðland, þar sem ekki búseta, þar sem ekki landbúnaður eða hesthús eða annað slíkt, gerur okkur líka rólegri í túlkun á þeim gerlum sem að geta borist í vatnsbólinn ef þau gera það á borð. Og borgarstjóri lokið við að veita andsvarið borgarfulltrúa Halldórs Halldórssonar og andsvörum telst lokið og næst tekur til máls Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara þakka fyrir þetta mál sem tekið hérna á dagskrá. Það sem að mér fannst kannski og finnst kannski og vil fá skýringar og svör við það að einmitt í sumar þá kom upp þetta skolpmál svokallað og þar var borgarstjóri gagnrýndur fyrir það að hafa ekki vitað af því að það læki þarna út fyrir þetta kom bara held ég í fréttunum eða deginum áður. Og við sem sátum þar í borgarráði fengum starfsmenn Veitna og heilbrigðiseftirlits á fundi okkur og það farið mjög vel yfir málið. Eitt af því sem var lagt upp með þar og mér minnir að það hafi verið viðtal við formann borgarráðs sem að það var í hlutverk okkar að eiga þetta samtal við heilbrigðiseftirlitið og Veitur varðandi upplýsingarskylduna og tilkynningarskylduna. Borgarstjóri er búinn að fara ágætlega yfir það hér. Hann segir að við 11. janúar þá komi eitthvað í ljós og það sett í ræktun og það tekur 2-3 daga og þegar það staðfest þá gefin út tilkynning. Það sem ég velti kannski upp og væri svona málefnilegt bara við tækjum hér öll sem sagt fyrsta lagi hafa orðið breytingar eftir sem sagt skolpmálið á tilkynningaskyldu eða hvernig heilbrigðiseftirlitið tekur sitt hlutverk og annars vegar það að eigum við að gefa út tilkynningar þegar það grunur þó hann sé ekki staðfestur til þess að hafa vaðið fyrir neðan okkur. Og mér finnst kannski það vera svolítið umræða sem að borgarbúa að kalla eftir eða áttum við ekki að fá að vita að það væri mögulega hætta til þess að við getum haft vaðið fyrir neðan okkur. Ég veit að þetta dálítið langsótt en þetta kannski spurning bara tímapunktinn borgarstjóri. Hvenær við tilkynnum það og hvern við látum njóta vafans. Og ég held að þetta sé, og akkurat þessi punktur, að því við getum farið í pólitíska slag fram og tilbaka og það skilar rosalega litlum að leiðendum og bara frábært að sóttvarnalæknir og þeirra Landspítalans sem hættir að sjóða vatnið, ég hætti líka, en mér langar að fara í þessa umræðu, eigum við kannski til þess að við erum ábyrgt stjórnvald og vilja vera það, að þegar það grunur að það sé einhverja boðleiðir hjá heilbrigðiseftirlitinu að láta okkur vita og við stjórnmálamenn eða æðsti embættismaður borgarinnar tekur ákvörðun að segja koma fram með fréttatilkynningu að það hafi verið sýnataka 11. janúar, hún leiði ljós að það geti verið íbúar hvattir til þess að geta varfærni og þeir sem eiga við undirliggjandi sjúkdóma að stríða eða viðkvæmir að sjóða vatnið, nákvæm staða liggur fyrir þegar það búið að rækta gerlana. Ég bara velti þessu upp borgarstjóri. Ég held að þetta sé eitthvað sem við gætum öll sammælst að væri leið að betra og upplýstara verklagi. Takk fyrir. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar við borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var einmitt það sem ég var að lýsa. Að í gær fór heilbrigðiseftirlitið út með þessa tilkynningu og var að gæta ýtrustu varúðar án þess
án þess að telja fullvíst að hættu væri fyrir hendi. Það er að segja að þegar fyrsti grunur vaknaði hugsanlega hættu, að þá varar heilbrigðiseftirlitið við henni, síðan farið betur yfir málið í dag og komist þær í niðurstöðu að slík hætta sé ekki fyrir hendi og þá henni aflýst. Þannig í raun þar sem að þú ert að lýsa nákvæmlega það sem gerðist. Mikilvægt að hafa í huga, heilbrigðiseftirlitið starfar sjálfstætt samkvæmt lögum og á að gera það. Að fenginni reynslu frá því í sumar, þá var ég eins og að látin vita 18:54 það leyti sem að tilkynningin að fara út til fjölmiðla. Þannig en það raun bara þessi tímapunktur þegar heilbrigðiseftirlitið búið að ákveða að þetta þurfa að tilkynnast. Ekki vegna þess að veri öruggt að hætta veri fyrir hendi, heldur vegna þess að veri hugsanlegt að hætta veri fyrir hendi og þau vildu koma út þessum leiðbeiningum að sjóða vatn vegna viðkvæmra til þess að ýtrustu varúðar væri gætt. Þannig að mér finnst að mörguleyti heilbrigðiseftirlitið hafa staðið að þessu máli eins og mér heyrist borgarfulltrúum vera að kalla eftir. Þá hefur borgarstjóri lokið við og veit andsvari ræðu borgarfulltrúan og andsvari svara Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn, ég þakka borgarstjóra fyrir þessa samantekt. Þessi stendur eftir af því að nú veit ég voða lítið meira þetta mál þetta við skrifaði í fjölmiðlum. Að það einhver dagsetning 11. janúar sem hefur verið dálítið talað að þar hefur einhver sýnataka. Og bara svona til þess að við klárum þetta, þú veist að þú talar að tímapunkturinn sé þarna og ég get alveg keypt hann með þeim röksemdum sem hér hafa komið fram. En ég velti bara fyrir mér að því að fjölmiðlar hafa rætt tíman og með minnir að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hafi rætt það líka, það hafi liðið nokkrir dagar frá sýnatöku og fram að því að það er búið að rækta að ef að 11. dagsetningin að þá hefði maður vilja sjá þetta auðvitað fyrir í samræmi það sem við erum að tala borgarstjóri. Takk fyrir. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að svara andsvari, veit ansvar borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, aðeins bara varðandi þessar dagsetningar, það sem 11. janúar þegar fyrri fréttin send út varðandi borholurnar sem þá hafði verið lokað. Í þeim hafði fundist gerlagróður sem maður vill ekki sjá í vatni en þeir gerlar fundust þetta aldrei í dreifikerfinu. Mikilvægt að það komi fram. Sýnin sem að komu jákvæðar eða öllu heldur neikvæðar niðurstöður úr í gær, það eru sýnir sem eru tekin 12. og það tekur 2 til 3 daga að koma út úr þeim. Þannig að svona þessi tímalína samkvæmt þeim gögnum sem að ég hef í höndunum. Þá borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni, andsvarinn telst lokið og næst tekur til máls Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, mér langar að spyrja eitt að á síðasta föstudag var haldinn fundur hjá heilbrigðisnefnd, það er að segja 12. janúar og fundarboðið var sent út 10. janúar en 11. janúar var sent út í rauninni tölvupóstur þar sem var bætt við dagskrárlið við fundarboðið sem var sent út frá 10. vegna fráviks í neysluvatnssýnum veitna sem tekin voru 9. janúar. Fundargerð heilbrigðisnefndar ekki komin inn á heimasíðu Reykjavíkurborgar, þannig ég óska eftir því að borgarstjóri upplýsi hvaða frávik í neysluvatnssýnum veitna voru þarna 9. janúar sem var ástæða til þess að bæta þessum dagskrárlið við fundarboð heilbrigðisnefndar fundarins sem var á síðasta föstudag. Þá Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið ræðu sinni og borgarstjóri hefur óskað eftir að koma upp í andsvari ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, það voru þau frávik sem greint var frá í frétt 11. janúar síðastliðinn, en þá sendi heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur út tilkynningu
það að Veitur hefðu fundið E. coli í neysluvatni sínum úr borholum sem síðar hafði verið lokað. Sýnataka heilbrigðiseftirlitsins úr dreifikerfinu sjálfu mældu aldrei hvorki E. coli né aðrar skyldar bakteríur, þannig að það var ekki talið að þetta hefði borist út í vatnið, allavega það ekki óyggjandi, en þetta var sem sagt kynnt heilbrigðisnefndinni á þessum fundi, ef ég skil þetta rétt, og almenningi greint frá þegar þetta lá fyrir. Borgarstjóri lokið við að veita andsvörum borgarfulltrúans að andsvörum telst lokið og einnig þessari umræðu. Það hafa ekki fleiri kvætt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið sem við tókum með afbrigðum og við göngum til þá annars liðar á dagskrá. Taki eftir dagskrárbreytingunni og það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins endurskoðun samgöngusamnings. Og fyrst tekur til máls Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúa. Nei, það og lokfunda bara, eins og venjan er. Og fyrstu tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Þetta umræða. Tillaga allt annars eðlis. Og þetta ekki akut mál í mínum huga og í valla. Kannski í ykkar huga, en við ræðum það í lok fundar eins og venjan er. Við töldum málega brýnt erindi við almenning. Já, og hér forseti sem hefur dagskrárvaldið og næstu tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Já, þakka fyrir, frú forseti. En forseti og góðir borgarfulltrúar, ég ætla hér að mæla fyrir svohljóðandi tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Með leyfi forseta, borgarstjórn Reykjavíkur felur borgarstjóra að óska eftir endurskoðun á samgöngusamningi ríkisins og Reykjavíkurborgar með það að markmiði að á samningstímabilinu verði ráðist í stórframkvæmdir í samgöngumálum í Reykjavík með umferðaröryggi og arðbærni að leiðarljósi. Nú, þetta mál á sér ákveðna forsögu hjá okkur. Eins og minn vita þá hefur borgin verið að byggjast upp síðustu áratugi og alls konar stóðmannvirki, infrastruktúr með henni, eins og samgöngumannvirki. Og lengst af var borgarstjórn Reykjavíkur býsna ákveðin og oft býsna samtaka í því að gagnrýna ríkisvaldið fyrir það hve litlu fé væri varið til vegamála, samgöngumála í Reykjavík og samþykkti reglulega áskoranir á ríkisvaldið að láta meira fé af hendi rakna til samgöngumála í Reykjavík. Borgarfulltrúum fannst það auðvitað ótækt að stærstur hluti þjóðarinnar byggi hérna á suðvesturhorninu. Hér væri mesta umferðin, hér væri mesti aksturinn, hér yrðu til mestu bílaskattarnir, auðvitað með bensíngjaldinu sem bara skattheimta á bíleigendur. En þegar kæmi hins vegar að útdeilingu fjárins til vegaframkvæmda, þá rynni þetta fé að stærstum hluta út á land. Og við Reykvíkingar, við vorum svo sem alveg vissum það, vorum til í það að vitum að það dýrt að halda uppi góðu vegakerfi í stóru og dreifbýlu landi. Þannig að það var í sjálfu sér sátt það að meirihluti vegafjárins færi til uppbyggingar og vegagerðir út land. En borgarfulltrúar og Reykvíkingar almennt, þeim sveið það vissulega að þegar vegafé var komið inn í Alþingi og þar börðust þingmenn kjördæmin þetta, þá var niðurstaðan oftar ekki sú að Reykjavík fékk sáralítið af þessu fé. Og það var reiknað út við borgarfulltrúarnir og þingmenn Reykjavíkur, við þetta reiknuðum út af hverju ári hversu mikið fé af heildarfé til samgöngumála vegagerðar færi til Reykjavíkurborgar eða höfuðborgarsvæðisins. Og
vorum samtaka í því lengst af að gagnrýna og benda á að þetta væri allt of lítið og óska eftir að það kemur meira til framkvæmda hér í Reykjavík, og þetta voru yfirleitt stór framkvæmdir af því að þetta vegafé fór til stofnbrauta á höfuðborgarsvæðinu og oft náði samstæðundi þetta í borgarstjórn og borgarráði. Stundum var munur á milli flokka og þá var það oft þannig að sá flokkur sem kannski átti ekki aðild að ríkisstjórnarsamstarfi, hann lét á oft meira í sér heyra í borgarráði og benda á þetta óréttlæti. Síðan og þörfin fyrir stórframkvæmdir, hún hefur síst farið minnkandi og það er svo sem þannig að það hafa ýmsar aðgerðir verið gerðar, það hefur verið ráðist í ýmsar framkvæmdir sem skipta miklu máli í umferðarmálum borgarinnar. Nefni þá til dæmis misla gatnamót sem eru víða borgina, hafa þrátt fyrir allt og hafa nú verið gerður, ég hef ekki tölað á höfuðborgarsvæðinu, ætli þessi ekki hátt í 20, getur við sagt, mislaga lausnir, en útfærslurnar á þeim eru eins misjafnar eins og þar eru margar. Hér hafa verið gerð mislaga gatnamót í Reykjavík sem eru kannski barn síns tíma eða alls ekki nógu vel hönnuð, gegna ekki nógu vel hlutverki sínu, eru kannski meira hönnuð fyrir bíla, ekki fyrir gangandi eða hjólandi vegfarendur, taka of mikið rými í landslæginu, eru á dóminirandi og við höfum gert hvort tveggja. Við höfum bæði hefur hér verið ráðist í mislaga gatnamót sem fara ekki vel, en svo hefur líka verið ráðist í mislaga gatnamót sem hafa gegnt hlutverki sínu ljómandi vel og orðið til þess að greiða fyrir umferð, fækka slysum og draga úr mengun. Og ég þreytist ekki á að benda á það eru nokkur mislaga gatnamót sem svo vel heppnuð að þau drógu úr alvarlegum slysum á viðkomandi gatnamótum 50, 60, 70%. Vegagerðin gerði nú könnun þetta fyrir nokkrum árum og reyndi þá að reikna út, bera saman fyrir og eftir slysatíðni á gatnamótum sem urðu mislæg, og einhvern tímann var það reiknað út og var ekki dregið í efa að gatnamót sem voru hættuleg og voru mörg slys á áður en þau urðu mislæg, það eru gatnamótin þar sem koma saman göturnar 4, Miklubraut, Vesturlandsvegur, Skeiðarvogur og Réttarholtsvegur, að þá var því spáð að með mislaga gatnamótum þar, mislægri lausn, þá yrði svona 70% fækkun slysa, alvarlega slysa, en raunin var svo að fækkun alvarlegra slysa fyrstu árinu eftir, fyrir eftir framkvæmdir var heil 92%. Þannig að þetta við höfum auðvitað tekist á þetta hér í borgarstjórn, það mælir margt með því að fleiri slík gatnamót verið gerð. Hins vegar má enginn skilja orð mín svo að ég telji að það er bara að koma að mislaga gatnamót hver einustu gatnamót í borginni, þetta væri það ekki hægt. Og sumstaðar, það er alveg þannig að sumstaðar eiga þau bara alls ekki við. Sumstaðar þá er ekki hægt að koma því fyrir, eða þau passa ekki inn í það landslag sem þar er. En til dæmis á Miklubrautinni, þar sem eru Miklubraut á Vesturlandsvegi, þar sem eru mörgum mislaga gatnamót, þar má alveg fara rök fyrir því að þar þyrftu þau að koma, einhvers konar mislaga lausn. Kannski ekki í fullri stærð eins og sagt en einhver lausn og síðan við gatnamót Reykjanesbrautar og Bústaðavegar er þörf á þeim og þetta er eitthvað kannski sem borgarfulltrúar geta ekki nákvæmlega sagt hvar þörfin sé brýnust hverju sinni. Það er miklu betra að umferðarverkfræðingar reikni það út og með þá það markmið að setja þau væntanlega þar helst niður þar sem þau fækka mest slysunum. Síðan er samgönguframkvæmd sem hefur beðið í marga áratugi sem er Sundabrautin sem við getum sagt að borgarfulltrúar voru lengi sammála ég held að fyrir 10 árum þá liggur mig við að segja þá kepptust borgarfulltrúar að lýsa yfir áhuga sínum á Sundabraut og enda voru færð mörg rök fyrir því hvernig hún gæti bætt umferð hér á höfuðborgarsvæðinu með ýmsum hætti.
En svo var eins og í ákveðnum flokkum þá tók að dvína stuðningu við hana, kom fyrst held ég borgarfulltrúar Samfylkingar kom með hugmyndir það að hún ætti ekki að vera tvíbreið heldur bara einbreið ef hún kæmi og smám saman þá finnst mér svona þó að það hefði engin helgi flokkur sagt hann segja á mótinni þá finnst mér nú svona áhugi meirihlutaflokkana hér hafa dvínað og vera mjög lítill á þessu máli. Og þetta kannski, og þetta áhugaleysi ákveðnar framkvæmdir, stór framkvæmdir hjá meirihlutanum kom fram með mjög skýrum hætti á árunum 2012-2013 þegar að þáverandi meirihluti Samfylkingar og Besta flokksins sem breyttist síðan í bjarta framtíð beitti sig fyrir því að það var gerður sérstakur samningur við ríkið að það er sett svo kallað samgöngustopp á í Reykjavík eða framkvæmdastopp semst í þá stórframkvæmdum og það var bara í Reykjavík þegar þetta átti ekki við nágrannasveitarfélögin. SSH Reykjavík beitti í rauninni nágrannasveitarfélögunum með sér eða fyrir sig og þau voru þetta mjög sátt vegna þess að þarna með því að taka þátt í því að draga úr því að Reykjavík fengi framkvæmdir þá auðvitað jukust líkurnar af því að nágrannasveitarfélögin fengi framkvæmdir og eins og þekkt það er auðvitað ef það er eitthvað sem öll sveitarfélög landsins eiga sameiginlegt þá er það að þau berjast fyrir því að fá samgönguframkvæmdir í sína sitt sveitarfélag og fá auðvitað færri heldur að vilja. Eina undantekning kannski frá þessu núna er Reykjavík sem beinlínis afþakkar eða afneitar slíkum framkvæmdum með þessum samningi sem síðasti meirihluti hér, vinstri meirihluti hér gerði hér við vinstri stjórnina og að samiðum þetta framkvæmdastopp í samgöngumannvirkjum svona mestu leyti til árs þá og það var talað 10 ára stopp þá cirka frá 2012 til 2022. Nú í staðinn þá kom og sem ber ekkert að vantaka það kom framlag frá ríkinu til almenningssamgangna í staðinn til strætó og það eru milljarður á ári ef ég man rétt og það var mikilvægt að fá ríkið með okkur þann leiðangur að styrkja almenningssamgöngur en það segir sig samt sjálft að bara ef við lítum á þetta framlag milljarður þá ber Reykjavíkurborg að fá miklu hærri upphæð en 1 milljarð til slíkra framkvæmda í Reykjavík á hverju ári. Þannig að menn hafa hugsað þetta sem samning þar sem menn vera að verja hagsmuni Reykjavíkur og fá sem mest út úr því hvort sem það væri þá til stórframkvæmda eða almenningssamgangna þá verður að segjast að samningurinn er lélegur bara í því tilliti bara þegar maður horfir á uppboðuna, á upphæðina. Nú og já, samningurinn tók gilt á árinu 2012, fól í sér að hætt yrði við allar stórar samgönguframkvæmdir á samningstímabilinu og á þessum tíma hafa hins vegar 20 milljarða runnið til samgönguframkvæmda í öllum öðrum kjördæmum landsins. Og þetta er ekki til fyrsta sinn sem við ræðum þetta mál hér í borgarstjórninni, við höfum oft rætt þetta þegar við ræðum samgöngumál, minnt á þetta við sjálfstæðismenn og fyrir nokkrum árum, þetta hefur verið 2014, þá lögðum við fram tillögu sem fól beinlínis í sér að endurskoða þennan samning og þessi samningur endurskoðaður. Það hefur ýmislegt gerst á þessum 5 árum síðan hann var samþykktur. Fjárhagur ríkisins hefur styrkst mjög mikið á þessum tíma. Fjárhagur borgarinnar hefur reynda veikst á sama tíma. Umferð hefur aukist á tímabilinu og ýmsar aðstæður hafa breyst. Nýr samgönguráðherra í ríkisstjórninni, hann hefur lýst því yfir að hann hafi áhuga á því að fá vegaframkvæmdir í auknum mæli, að ráðast í stórframkvæmdir í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu og gott að heyra það, samgönguráðherra sem annars kemur úr Landsbyggðarkjördæmi. Þannig að það bendir margt til þess að ef við endurskoðum þennan samning nú, við fluttum svona tillögu sambærilega þessari árið 2014 og henni var þá bara vísað út í hafsauga, henni var vísað til borgarráðs og ég man nú ekki eins og nákvæmlega hver afdrifin urðu þar, hún var bara svæð og þannig það var alveg augljóst þó að borgarfulltrúar Samfylkingar
og Bjartrar framtíðar vildu ekki endurskoða umræddan samning á þessum tíma. En ég held að sé mikilvægt bara í ljósi breyttra aðstæðna að við endurskoðum þetta núna og förum að velta því fyrir okkur hvaða samgönguframkvæmdir eru brýnastar í Reykjavík. Nú alveg óháð þessari tillögu þá styður Sjálfstæðisflokkurinn að Reykvíkingar eigi val ólíka samgöngukosti leið og stuðla á auknu umferðaröryggi allra vegfarenda, hvort sem þeir nota almenningssamgöngur, bifreiðar, hjól eða tvo jafnfljóta. Og við varðandi almenningssamgöngur þá held ég að það væri bara mjög æskilegt að ríkið myndi halda áfram að styðja þær. Ég held að það væri að taka samningin upp á þeim grunni að nú væri Reykjavíkurborg búið að vera svelt varðandi þessar framkvæmdir í ákveðin tíma. Milljarðar er unnið framhjá okkur í framkvæmdir í öðrum kjördæmum. Ég held að vera alveg hægt að semja við ríkið það eða hafa það sem samningsmarkmið að ríkið myndi áfram styrkja almenningssamgöngur í Reykjavík milljarð eða sérst á höfuðborgarsvæðinu. En það kæmi síðan viðbótarfé sem innibeint í samgönguframkvæmdir. Það geti svona verið viðmiðunin. Nú svo auðvitað áfram bara í stefnumótun borgarinnar þá eigum við að leggja áherslu á almenningssamgöngur, meiri áherslu á almenningssamgöngur í rauninni heldur en hefur verið gert. Við sjáum að í ýmsum hverfum þá er verið að skerða strætisvagna þjónustu, síðast núna í Grafarvogi, í staðarhverfi Grafarvogi áramótin. Þannig að ég held að þessi hollt að við tökum umræðu það. Nú eitt verkefni varðandi styrkingu almenningssamgöngum er það að það eru svokallaðar forgangsakreinar strætó. Það erum við öll sammála að við viljum sjá slíka forgangsakreinar og við viljum lengja þær og koma þeim fyrir sem víðast borgina. Þannig að þrátt fyrir að við flytjum þessa tillögu þá leggjum við líka mikla áherslu á mikilvægi almenningssamgangna. En borgarfulltrúar góðir, ég bara legg þetta í umræðuna hér og vona að þið séu sammála mér það að það sé orðið gott með þennan samning. Þetta tímabil sem hann átt að dekka er rúmlega hálfnað og ég tel að reynslan hafi leitt í ljós að það sé þörf fyrir ýmsar framkvæmdir og við að minnsta kosti tökum umræðan það hér í sölum borgarstjórnar og reynum þá að átta okkur á því hvaða hlutir séu mikilvægast í þeim efnum. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er frábært að fá tækifæri til að ræða þessi mál og það málflutning sem er farin að gera vart við sig og er ekki alveg nýr einhvern meintan samning Reykjavíkurborgar við ríkið samgönguframkvæmdastopp. Slíkur samningur er ekki til og væri einfaldlega hægt að enda umræðuna hér því að hér er lagt upp út frá misskilningi til að búa til misskilning og rugla fólk algjörlega í rýminu. Það sem er hins vegar til er samningur ríkisins og samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu eflingu almenningssamgangna frá árinu 2012 sem að skrifa var undir með pomp og prakt í formannstíð Gunnars Einarssonar bæjarstjóra í Garðabæ. Og þá er Pálmi Másson fyrir Álftanes, Guðmundur Rúnar Árnason fyrir Hafnarfjörð, Jón Gnarr fyrir Reykjavík, Ármann Kr. Ólafsson fyrir Kópavog, Haraldur Sverrisson fyrir Mosfellsbæ og Ásgerður Halldórsdóttir fyrir Seltjarnarnes. Þessi samningur var gerður á grundvelli viljayfirlýsingar sem að gerð hafði verið árinu áður og undirrituð var 22. september 2011 af Ásgerði Halldórsdóttur, bæjarstjóri á Seltjarnarnesi fyrir hönd sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu
og þessi samningur byggði á því mati að það væri ekki mikið stórframkvæmdir í samgöngumálum á Íslandi næstu árin, en það væri mjög mikilvægt að mæta samgöngumálum og þörf fyrir auknar almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu með því að fá ríkið að því borði. Þær framkvæmdir sem nefndar voru í fylgiskjali með samkomulaginu bera það kannski með sér hvernig þetta var hugsað eða ekki hugsað. Það var sem sagt nefnt þarna Stokkalausn og Miklubraut eða frá Lönguhlíð að Stakkahlíð öllu heldur, Öskjuhlíðargöng, Ofanbyggðavegur, það er að segja Elliðavaðsvegur, Vífilsstaðavegur ofan Reykjanesbrautar, Höfðabakki, það er að segja breikkun Stekkjabrakka milli Reykjanesbrautar og Höfðabakka, Hallsvegur og Sundabraut. Það er sérstaklega tekið fram að þetta sé umræðu tillaga Vegagerðar ríkisins sem er órædd í samninganefnd, en það var mat allra sem að þessu komu, ef ég man rétt, að það væri býsna ólíklegt að þessar framkvæmdir yrðu innan 5 eða 10 ára, allavega flestar. Það er svo ekkert skrítið að borgarfulltrúinn sem hér hafði framsögu hafi ekki lesið samning sem hann getur ekki einu sinni vísað rétt til, en ef hann hefði gert það, þá hefði hann áttað sig á býsna mikilvægum atriðum sem í samningnum sjálfum, og það er ágætt að rifja þau upp vegna þess að við erum ákveðnum krossgötum varðandi nákvæmlega þennan samning. Nefnilega það að í samningnum segir í fyrsta lagi í samningsfyrirvörum 6. grein rómverskir 4, SSH, það er að segja Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, áskilur sér rétt til að taka upp viðræður einstakar framkvæmdir og fjárveitingar í tengslum við reglulega endurskoðun samkomulagsins. Þá áskilur SSH sér rétt til að taka upp viðræður breytingar á samkomulaginu gangi fjárveitingar ríkisins ekki eftir á fjárlögum hvers árs. Nú er komið að endurskoðun á þessum samningi, raunar hefur hann verið með ákveðnum endurskoðunarákvæðum á 2 ára fresti, en í grein 5 samningstími endurskoðunarákvæði og framlenging segir: við endurskoðun samningsins 1. apríl 2018, 1. apríl næstkomandi, munu samningsaðilar leggja sérstakt og ítarlegt mat á árangur verkefnisins með tillit til áframhalds að samningstíma loknum og hvaða breytingar nauðsynlegt að gera á samkomulaginu í ljósi niðurstöðu matsins. Þetta mat hefur staðið yfir og gríðarlega mikil samvinna sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og Vegagerðarinnar, raunar meiri og nánari samvinna heldur en nokkuð sinni áður, og allir sveitarstjórnarmenn á höfuðborgarsvæðinu sem mættu á aðalfund Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og hafa áhuga á samgöngumálum og hlustuðu sem sagt, þekkja það vegna þess að sérfræðingur sem hefur verið í þessari vinnu fyrir aðilana saman, aðila samkomulagsins saman á grundvelli svæðisskipulags höfuðborgarsvæðið, fór þar ítarlega yfir það og þann samráðshóp sem unnið hefur að undanförnu milli SSH og samgönguráðuneytisins að hverju? Jú, í fyrsta lagi að horfa heildstætt til þróunar samgöngumála á höfuðborgarsvæðinu ásamt fjármögnun fyrirhugaðrar borgarlínu. Í umræðunni hingað til hef ég og aðrir forsvarsmenn höfuðborgarsvæðisins í samgöngumálum verið gagnrýndir fyrir að leggja til á margar stórframkvæmdir, þar á meðal borgarlínu, en ekki á fáar. Þannig að þetta er svona nýmæli sem við erum að brydda upp á hér, en það á sem sagt að horfa á ferðir á stofnæðum til framtíðar með heildstæðum hætti, með það markmiði að fólk og vörur komist greiðlega á milli staða, óháð vali á samgöngumáta, og samhliða útfærslu borgarlínu verði skoðaðar mögulega viðbætur og endurbætur á stofnbrautakerfinu sem eru til þess fallnar að auka umferðaröryggi, greiða fyrir umferð og leysa úr umferðarhnútum. Þetta hefur samt verið útvíkkun á fyrirliggjandi samstarfsverkefni SSH og Vegagerðarinnar. Það hafa verið skipaðir 4 sjálfstæðir verkefnahópar sem hafa kynnt niðurstöður sínar reglulega. Í fyrsta lagi þróun stofnvegakerfisins, ástandsgreining, skilgreining hugtaka og grunnforsendur og flokkun stofnvega á höfuðborgarsvæðinu. Í öðru lagi þróun stofnleiða hjólreiða,
leiðbeiningar hönnun hjólaleiða, tillögur snjómokstur, hálkuvarnir og hreinsun og uppfærsla á fyrirliggjandi áformum uppbyggingu stofnleiða hjólreiða. Í þriðja lagi þróun almenningssamgangna, greina á ákvæðilegu borgarlínu, greina kostnað, tæknilegar útfærslur og áhrif á samfélag og umhverfi og svo meta fjármögnunarleiðir og áfangaskipta uppbyggingu. Í fjórða lagi á að taka saman alla þessa þrjá þætti í sjálfbæra samgönguáætlun sem byggi á þætti 1, 2 og 3 sem miða því að auka hlutdeild vistvænna ferðamáta á höfuðborgarsvæðinu. Ástandgreining stofnvegakerfisins, af því að mér heyrist af ræðu borgarfulltrúans að áhugasvið hans liggi þar, miðar ágætlega. Á fyrri hluta síðasta árs var gerð ástandsgreining á 6 svæðum á stofnvegakerfinu og 51 gatnamót voru skoðuð sérstaklega. Niðurstöðurnar voru dregnar saman í ítarlegu máli og farið við það meðal annars á aðalfundi SSH og vísa ég til þeirra gagna sem þar liggja fyrir en verið að vinna úr þessu aðgerðaráætlun þannig að taka megi á helstu flöskuhálsunum. Það hægt að gera með bestun á ljósastýringu víða eða á 25 gatnamótum. Þar sem að bestun og ljósastýringum þrýtur hægt að skoða framkvæmdalausnir á borð við nýjar akreinar eða breyting á útfærslum gatnamóta. Og svo í þriðja lagi í einhverjum tilvikum hægt að horfa á stærri framkvæmdir. Það verið að vinna að hjólreiðamálunum líka en langstærsta verkefnið og mesta stórframkvæmdin viðamesta sem á dagskrá væntanlega borgarlínan og hún byggir meðal annars á valkostagreiningunni sem liggur svæðisskipulaginu til grundvallar en líka ástandsgreiningu á strætisvagnakerfi höfuðborgarsvæðisins sem að springa ekki í eiginlegri merkingu heldur lykilleiðirnar troðfullar af fólki á háannatíma og tímabært að auka afkastagetuna til þess að gera þetta ennþá álitlegri valkosti. Og valkostirnir hafa verið greindir og tillaga að svona grófri legu borgarlínunar þess vegna núna til auglýsingar sem hluti af svæðisskipulagi. Allir þessi þættir eiga síðan að koma saman í sjálfbærri samgönguáætlun. Ég held að það ber öllum saman það að það sé borgarlínan sem sé líklegust til þess að stuðla að því að tafatími í umferðinu aukist ekki. Hún ódýrari valkostur heldur en það að horfa fyrst og fremst á fjárfestingu í stofnvegakerfinu. Hún líka betri fyrir umhverfið, hún auðveldar þéttingu byggðar og aðrar grænar áherslur og lykil atriði því að breyta ferðavenjum. Varðandi stórframkvæmdirnar sem voru á vegagerðarlistanum sem að samninganefndirnar ræddu ekki að þá held ég að mér finnist langmest spennandi að setja núna Miklubraut í stokk í forgang. Það finnst mér mest spennandi framkvæmdin. Við höfum verið að skoða hana, öll heldur sérfræðingar fyrir okkar hönd eftir að samþykkt var tillögu það hér á síðasta ári og niðurstöður og þeirra greiningu ætti að liggja fyrir í febrúar það bil. Og þannig að ég láti það fylgja. Það gefst sem sagt færi núna á að taka upp alla þessu umræðu. Samkomulagið á krossgötum en ég legg áherslu á það og ég gat ekki skilið borgarfulltrúann öðruvísi en hann teldi að milljarðir ríkisins í strætó hefði verið vel varið og teldi jafnvel að þyrfti meiri peningu þeirra á þarinn. Ég bara tek hraustlega undir það. Ég held að þetta hafi heppnast á mörgu leyti vel, núna þegar umferðin að aukast að hluta til við erfiðar aðstæður og það þurfi áfram að hlúa að almenningssamgöngum í samstarfi ríkis og borgar, enda var það svo áður en þessi ríkispeningar komu að Reykjavík eða Ísland var eina samfélagi sem við gátum fundið heimildir þar sem ríkið kom ekkert að rekstri almenningssamgangna. Nánast ekkert. Það var einhver afsláttur af olíugjaldinu en nánast ekkert að öðru leyti.
Meirihlutinn vill gera þá tillögu, eiginlega breytingatillögu við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að henni verið breytt þannig að hún vísi til einhver sem raunverulegt. Það að segja að í stað orðsins Reykjavíkurborgar komi orðin samtök sveitafélaga á höfuðborgarsvæðinu og svo breyttri verði tillögunni vísa til borgarráðs. Þar sem við getum mótað okkar sameiginlegu samningsmarkmið fyrir endurskoðun samningsins 1. apríl næstkomandi. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarstjóra og fyrst er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú þakka bæði tillögu flytjandanum og borgarstjóra fyrir þessa yfirferð sem var hérna og einmitt hérna vegna þessa samning sem að vísa til og er búið að vera í fjölmiðlum sem að ég skal alveg viðurkenna, ég hafði bara ekki hugmynd að hefði verið gerður nema þau einmitt á einhverjum öðrum vettvangi heldur beint alveg Reykjavíkurborgar. Það sem að mér langar að fá svör við hjá borgarstjóra áður en að til hann er tekin til afgreiðslu að það er tengslum við sko þessar forgangsakreinar strætó og af hverju einhvern veginn við hefum orðið svona eftirbátur í almenningssamgöngum og eru núna farin bara að horfa á borgarlínuna finnst mér að miklu leyti og það er, ég fæ raunverulega bara að sé það í mars 2017 hafi borgarráð samþykkt að hérna gera forgangsakreinar við miklu braut, það er að segja við Klambratún sem að núna er lokið og hins vegar hérna frá Skeiðavogi og að Reykjanesbrautinni. En annars bið það borgarstjóra að upplýsa ég sé ekki að fleiri aðgangsreinar hafi verið gerðar á þessu forgangsreinar fyrir strætó hafi verið gerðar á þessu kjörtímabili og raunverulega ekki á síðasta heldur. Ég sé raunverulega bara síðast frá 2008 sem er þá þar síðasti borgarstjórnarmeirihluti. Þannig að mér finnst kannski vera mjög athyglisvert ef við höfum bara setið hjá og ekki gert neitt til þess að vinna að almennu samgöngunum í þessa veru, kannski getur borgarfulltrúinn Kristín Soffía að svara með þetta, vegna þess að við erum dálítið að alltaf að svo eftir á mörgu, ef það var sett á frest í 5 ár átt að fara að styrkja almennu samgöngunar og styrkja þessa leið í strætó, fór þetta allt þess að styrkja nágrannabæjarfélögin en ekki innan Reykjavíkur og talið þá sérstaklega fyrir eins og íbúa Breiðholts og Grafarvogs og Úlfarsárdal sem hafa mjög mikið kvartað yfir því hversu langan tíma takir hún að ferðast frá hverfunum sínum og niður í bæ. Þá er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að veita andsvöruræðu borgarstjóra og borgarstjóri svarar andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, það vill reynda þannig til að það eru 2 framkvæmdir í gangi varðandi forgangsakreinar strætó, annars vegar fram hjá Klambratúni. Hún tafðist aðeins vegna deilna útfærslu og deiliskipulag og íbúar meðan hans komu þeim eindregnu ábendingum á framfæri að þyrfti hljóðvarnir. Þær hafa reyndar reynst umdeildar en það er bara allt önnur saga en það er verið að gera forgangsrein. Og síðan meðfram Rauðagerði þar sem að Miklabraut tengist inn á Breiðholtsbraut. Þær framkvæmdir meira segja voru ekki alveg óumdeildar og síðan ef ég kann þetta rétt að þá liggur fyrir deiliskipulag fyrir forgangsrein á Kringlumýrarbraut ef ég man þetta rétt. Það er borgarstjóri lokið við að svara andsvari og andsvar veitir öðru sinni Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri komin upp og staðfestur þetta tvennt sem ég var að segja og bætti síðan við að það væri eitt á skipulagi. Ég vil nú fá það fram hvort það hafi þá ekki verið neinar forgangsakreinar settar inn fyrir þessar 2 sem eru í vinnslu og 3 sem eru á skipulagi á þessu kjörtímabili og síðasta kjörtímabili. Ekkert frá því raunverulega að hverju voru þá í meirihluta? Einhverjir aðrir heldur en núna að minnsta kosti. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvar að svara borgarstjóri.
Forseti, ágæta borgarstjórn, þess að taka saman yfirlit þetta, en ég held að það sé alveg rétt á borgarfulltrúanum að þetta eru stærstu framkvæmdirnar og Kringlumýrarbrautarskipulagið sé að er væntanlega auglýsingur núna til meðferðar og við höfum hérna engar síður á grundvelli stefnu okkar strætó og almenningssamgöngur að ein af þeim tillögum var að gera heildstæða áætlun þessar forgangsraunar og þessi verkefni eru hluti af því. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og andsvarin telst lokið þessari lotu en Kjartan Magnússon hefur einnig óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarstjóra. Þessum tilteknu andsvörum er lokið og nú hefjast önnur andsvör. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Það greinilega ekki vanþörf á það að ræða þessi mál hérna og skýra þetta út fyrir borgarfulltrúum. Nú eins og svo stundum áður í þessum samgöngumálum þá þykist borgarstjóri ekki skilja, ég held að hann skilji þetta nú samt og hann heldur til að samningurinn sem við ræddum hann sé ekki til. En auðvitað sko, það eru ýmsir aðilar að þessum samningi. Við vitum alveg að nágrannasveitarfélögin eru aðilar að þessum samningi og það var alveg óþarfi hjá borgarstjóra að telja hér upp og leggja mikla áherslu á nágrannasveitarfélögin. Auðvitað vitum við það, en það var þá sem sá aðili kannski sem dró vagnin í þessu samstarfi var Reykjavíkurborg. Það var Reykjavíkurborg eða síðasti meirihluti Samfylkingar og Bestaflokksins, Bjartar framtíðar, sem var að afþakka eða hafna stórframkvæmdum í samgöngumálum í Reykjavík og það er kjarni málsins. Auðvitað stukku síðan hins sveitarfélögin á vagnin þegar þau sáu þetta meiri von að þau gætu fengið samgönguframkvæmdir vegna þess að Reykjavíkurborg ætlaði að vera stikkfrí kannski heil 10 ár. Það hefði ekki verið neitt mál að fá örugglega miklu fleiri sveitarfélög með þessar vagnir. Ég vissum að mörg landsbyggðarsveitarfélög sem óska eftir fjármagni ár eftir ár en fá ekki. Þau hefðu alveg verið til að vera aðilar þessum samningi og styðja það að engir fjármunir renni til samgönguframkvæmda í Reykjavík. Nei, borgarfulltrúar góðir, þetta er ekki svona eins og þetta sé eitthvað illskiljanlegt. Þessi samningur er til og hann hefur haft óheillavanleg áhrif hér á samgöngumáli í borginni. Þess vegna er bara tími til komin að endurskoða hann og reyna að breyta honum til þess betra að fá einhver samgönguframkvæmdir. Og ég sé ekki tilgang á því að við höfum flutt sambærilega tillögu áður, þá var henni vísað til borgar og svo var svæft þar. Mér heyrist að það eigi að vera nákvæmlega sama afgreiðslan á þessari tillögu núna, breyta einu orði í tillögunni sem ég sjálfur sér alveg að fallast á, en vísa henni síðan til borgarráðs þar sem væntanlega meirihlutinn ætlar að svæfa þá tillögu svefninum langa. Nú hefur Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar við ræðu borgarstjóra og borgarstjóri svarar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég skildi þá þannig að borgarfulltrúinn kannist núna við að það sé ekki tilnefnt samningur milli Reykjavíkurborgar og ríkisins stöðvun samgönguframkvæmda og við séum að ræða samningin eflingu almenningssamgangna. Eða hvað? Það er nú númer 1 og númer 2 að þá tala ég alls ekki að svæfa tillöguna svefninu langa, heldur benti mitt á það og það geta allir glöggvað svo því í samningi SSH og ríkisins að það er endurskoðun á honum núna 1. apríl næstkomandi og aðilar hafa verið á fullu að undirbúa samkomulag borgarlínu, samkomulag næstu áfanga og ég lýsti það sem minni skoðun. Mér finnst mjög spennandi ef það verður hægt að ná samstöðum það að Miklabraut í Stokk væri það stórverkefni sem að borgarstjórn setti mestan forgang. Að öðru leyti. Já, borgarstjóri lokið við að svara andsvari og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi veitir andsvar öðru sinni við ræðu borgarstjóra. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er athyglisvert hvernig borgarstjóri til þess að drepa málun á dreif gerir algjört auka atriði í þessu máli, reynir að gera það að spila það upp sem eitthvað aðalatriði. Tillaga okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins er alveg rétt orðuð. Þessi samgöngusamningur, hann er á milli ríkisins og Reykjavíkurborgar en það eru vissulega fleiri aðilar að þessum samningi.
þar sem við höfum hins að mestan áhuga á því að fá meira fé frá ríkinu til samgönguframkvæmda í Reykjavík. Sjálfur sem skiptir það engu máli þó að Reykjavíkurborg sé tekin út og SSH sett í staðinn. Ég held að það er alveg að fallast á að það er algjört aukaatriði. Aðalatriði það að þessi samningur hefur haft slæm áhrif. Hann hefur gert það að verkum að ríkið hefur verið stikkfrí í uppbyggingu samgönguframkvæmda hér í Reykjavík í nokkur ár. Og því miður þá hræða sporin í þeim efnum. Það er gott að heyra borgarstjóra að segja að hann langi ekki til að svæfa tillögunarsvefninu langa, en sporin hræða vegna þess að svona tillaga hefur verið flutt hérna áður og þá var henni vísað til borgarráðs og það gerðist ekki neitt. Eins og svo oft áður þegar við hér í minnihlutanum flytjum tillögur hér í sölum borgarstjórnar, þá hér á opnum fundum, þá bara flýti meirihlutin sér að vísa tillögunni inn í rangala borgarkerfisins til borgarráðs og svo fréttist ekki þessum tillögum meira eða ekki fyrir seint og síður og eru það þá útþynntar. Nú Miklabrautir stokki, ég tek alveg undir það að það er spennandi verkefni. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum nú flutt tillögum það fyrir á kjörtímabilinu, þannig að sjálfsögðu getum við tekið undir það en við þurfum bara að taka umræðan forgangsröðuna, hvaða samgönguframkvæmdir eru brýnastar og ég myndi algjörlega tekið undir það að Miklabrautir stokk væri spennandi verkefni en samt þetta skiptir nú máli að velja ekki síður verkefni og jafnvel forgangsraða þeim sem framkvæmdir sem ljóst að muni fækka slysum. Það á að vera númer 1, 2 og 3 hjá okkur. Það er Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvari svara borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er alveg skýrt í samningnum hverjir eru aðilar hans. Það er Vegagerðin, segir í 1. grein, Vegagerðin fyrir hönd innanríkisráðuneytisins og fjármálaráðuneytisins og samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu fyrir hönd sveitarfélaginu Álftanes, Garðabæjar, Hafnarfjarðar, Kópavogs, Mosfellsbæjar, Reykjavíkur og Seltjarnarness sem öll eru eigendur Strætó BS. Það á því ekkert að þurfa að deilum þetta og ég skil ekki að nokkur nenni því. Skiptir þetta máli? Að sjálfsögðu skiptir þetta máli vegna þess að við endurskoðun þessa samnings er þá verið að endurskoða samning milli sömu aðila. Þannig að við þurfum að vinna það bæði út frá okkur og hagsmunir Reykjavíkur en líka út frá höfuðborgarsvæðinu í heild og ræða það við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu. Það er borgarstjóri lokið við að svara andsvar öðru sinni og andsvörum er lokið og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Samgöngusamningurinn sem að Dagur Bjargeirsson og Jón Gnarr gerðu við ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur gerði ráð fyrir að öllum stórframkvæmdum í Reykjavík yrði slegið á fresti í 10 ár. Og þessi samningur hefur gert það að verkum að umferðarteppunar aukast, það hefur verið þrengt verulega að umferðinni og þetta hefur lagt óheyrilegan tímaskatt á einstaklinga og fyrirtæki. Ferðatími fólks til og frá vinnustað hefur stöðugt verið að lengjast og í sumum tilfellum svo mikið að lenging ferðatímans nemur nær öllu sumarfríi fólks á ársgrundvelli. Sami tímaskattur hefur verið lagður á atvinnulífið með tilheyrandi dreifingarkostnaði á alla vöru og þjónustu sem á endanum lendir á almenningi. Þá hefur umferðarmengun aukist í réttu hlutfalli við umferðarteppurnar og er umferðarmengunin orðin það mikil og loftmengunin í Reykjavík að hún fer oftari viðmiðunarmörk heldur en í stórborgum í Bandaríkjunum, iðnaðarborgum þar, eins og við ræddum hér á síðasta fundi í borgarstjórn. Umferðarþunginn hefur í síauknum mæli færst inn í íbúðarhverfi vegna þrenginga. Nýjasta dæmið og það sem er kannski skýrast og borgarbúar muna mest eftir er þrengingin á Hofsvallagötu. Þar fer umferðin inn í íbúðarhverfið fram hjá skólum þar sem börn eru að leik og eru að koma sér í tómstundir og í skóla. Þetta sýna tölur úr umferðarmælingum. Lengri ferðatími kemur auk þess niður á öryggi borgarbúa. Með mun lengri viðbragðstíma slökkviliðs, sjúkrabíla og lögreglu
og getur sett almannavarnaáætlanir fjöldaflutninga og rýmingu íbúðarhverfa í fullkomið uppnám. Markmið samgöngusamningsins var að auka hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum sem farnar á höfuðborgarsvæðinu úr 4% í 6%, en það hefur ekki gengið eftir. Því hlutfallið stendur enn í 4%. Í stað þess að viðurkenna að þessi tilraun tókst ekki og segja upp samningnum tafarlaust, ætlar meirihlutinn sér að framlengja þennan samning til ársins 2040. En nú í nýjum umbúðum og dulargerði sem hann kallar borgarlínu. Því á framkvæmdatíma borgarlínunar verður öllum stórframkvæmdum og nauðsynlegum samgöngubótum við helstu umferðaræðar frestað. Það segir sig sjálft að það fjármagn sem á að setja í borgarlínuna er það mikið og það er það ábyrgðarlaust af borgaryfirvöldum að ætla sér að taka þátt í að setja svona mikla fjármuni í framkvæmd sem að hugsanlega verður úrelt þegar loksins verður hægt að fara að nota hana. Og það verður ekkert afgangsvegafé til stórframkvæmda og annarra nauðsynlegra samgöngubóta. Það er alveg ljóst. Þetta var dálítið sniðug kosningabrella hjá borgarstjóranum að koma með þessa borgarlínu og láta fólk halda það að hér yrðu umferðarbætur samhliða gerð borgarlínuna. En fólk er ekki fávita. Það sér í gegnum þetta. Það gerir sér grein fyrir því að hér verður stopp á öllum umferðarbótum til ársins 2040 og þetta er ekkert annað en framlenging á þessum samgöngusamningi til ársins 2040. Marta Guðjónsdóttir loki ræðu sinni, borgarfulltrúi og einn borgarfulltrúi var óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, af því að borgarfulltrúar Marta Guðjónsdóttir var tíðrætt ferðatíma í borginni, þá finnst mér tilvalið að vitna í tiltölulega nýja könnun Landráðs sem tekur saman ferðatíma borgarbúa á hverju einasta ári. Þá má sjá á milli áranna 2014-2016 þá jókst meðal ferðatími borgarbúa 1 mínútu og 15 sekúndur. Meðal ferðatími í bíl í heildina er að meðaltali 41 mínúta sem er 4 mínútum minni en það var árið 2008. Þegar við skoðum breytingarnar á samgöngum sem hafa orðið þá er stærsta breytingi svo að fleiri eru einir í bíl, færri fá far, það er að segja fleiri fjölskyldur eru með 2 bíla en fótgangandi og strætónotendum fjölgar á tímabilinu sem og hjólandi. Þannig að bara til að halda þessu til haga, það mátti lesa það á máli borgarfulltrúans að hér væru allt undir töfum, ferðatími fólks í bíl væri að lengjast verulega og það er tæpast satt. Takk. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og andsvari svara Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Ég tek alveg eftir ykkur, þið megið alveg vera tilbúin og koma upp. Þétt dagskrá. Forseti, góðu borgarfulltrúar, það getur vel verið að einhver könnun sýni þetta, borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Aðrar kannanir sýna annað og fólk, það finnur það á eigin skinni sem að ferðast úr efri hverfum borgarinnar á morgnana, á leið í vinnu og seinnipartinn leið heim úr vinnu. Og við hinn líka sem að erum að ferðast hér á milli staða í borginni. Upp úr klukkan 3 á daginn tekur það svona það bil rúman hálftíma að komast frá Njarðargötunni og upp á Höfða. Ég veit ekki hverjir voru spurðir í þessari ferðakönnun eða ferðavenjukönnun sem að borgarfulltrúin vísar í. Það var fróðlegt að vita það. Því ég held að velflestir borgarbúar geti tekið undir það að ferðatíminn hefur lengst töluvert og á bara eftir að lengjast ef að heldur fram sem horfir og að þessari samgöngustefnu meirihlutans hér í borginni verði haldið áfram.
Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og andsvar öðru sinni veiti Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, kannanir ferðavenjur eru þessi er gerð af landráði, þetta er sem ekki könnun sem við framkvæmum, heldur hún gerð af ríkinu og fyrir landið í heild sinni og síðan höfuðborgarsvæðið tekið út fyrir sérstaklega, þannig að þessi könnun er ekki á vegum borgarinnar né höfuðborgarsvæðisins heldur fyrir landið í heild sinni. Það borginni höfuðborgarsvæðinu líka skipt upp í 4 hluta til að skoða nákvæmlega hvernig ferðatími er að þróast. Ég ólíkt borgarfulltrúanum treysti því betur að sjá hvernig stór könnun varpar ljósi á ferðatíma heldur en mínu eigin tilfinningar, en ég er líka mest auðvitað bíllaus þannig að það er kannski ekki alveg að marka. En líkt og ég sagði áðan, ferðatími hefur vissulega lengst, hann hefur lengst að meðaltali 1 mínútu og 15 sekúndur. Þannig að það er raunveruleg lenging. Takk. Nú hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og ansvörin telst lokið og næst tekur til máls Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarfulltrúar, mér langar svona aðeins að koma inn í þessa umræðu því ég held að það sem okkur vantar verulega núna er einhvers konar uppgjör á þeim samningi sem er að ljúka. Maður gerir sér ekki fulla grein fyrir því hvað hefur verið gert á þessu tímabili og í raun og veru hvernig það hefur skipst á milli sveitarfélagana sem eru aðilar að samningnum. Þannig ég held að sé mjög mikilvægt að við fáum þessar upplýsingar klárar og skýrar sem fyrst. Og þá auðvitað þarf að liggja fyrir umræða, við höfum tekið umræðu hérna innan Reykjavíkurborgar hvernig við viljum haga framhaldinu. Mér líst alveg vel að það að verkefni eins og Miklabrautar í Stokk séu hugsanlega það verkefni sem við munum taka inn á næsta tímabili. En mér finnst að það vanti svona heildstæð umræðu hvernig gekk. Það er alveg svo umræðu út í samfélaginu að ekki hafi tekist að koma nógu mörgum í strætó, að ekki hafi tekist að fækka ferðum nógu mikið. Þannig að þetta þarf að liggja algjörlega kýrskýrt fyrir áður en haldið er áfram. Mér langar að líka bara fara aðeins yfir það að við höfum auðvitað staðið hér áður og viljað fá upplýsingar svona hvernig að borgarlínuverkefninu hefur verið unnið. Okkur hefur ekkert fundist alveg skýrt hvernig kostnaðarskiptingin milli sveitarfélaganna ætti að vera. Við allavega í Sjálfstæðisflokknum erum svona, við hræðumst það að Reykvíkingar fara að borga brúsann einhvern veginn vegna þess að kílómetraflæmið innan sveitarfélagsins verði meira en annars staðar ef það á að fara eftir því og maður hefur svona alls konar spurningar sem að auðvitað þarf að fara betur í gegnum. Ég hins vegar vil bara segja það að mér finnst borgarlínan glatað heiti, svolítið glatað heiti þessa dagana vegna þess að þetta er svo miklu meira en einhver lína. Þetta er skipulagsverkefni, þetta er samstarfsverkefni sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og það er gríðarlega mikilvægt að þetta samstarf verði sem best. Við getum alveg horft á húsnæðiskortinn núna og pælt aðeins í því af hverju hann er tilkominn. Á sínum tíma var það þannig að það var offramboð á húsnæði. Á þeim tíma held ég að borgar og bæjaryfirvöld hafi gert mistök að fara ekki meira grúndið ofan í það hvernig er alltaf að safna upplýsingum fjölgun íbúða í takt við mannfjölda. Þannig að stóðu við og sérstaklega hér í Reykjavík vegna þess að mér hefur fundist meirihlutin ekki viljað horfa upp úr aðalskipulaginu þó að þess væri greinilega þörf.
og ekki einhvern veginn hvorki haft nógu góðar upplýsingar en ég vilja til þess að vera með puttan á púlsinum og vera sveigjanleg og taka á móti og vera með nauðsynleg viðbrögð við aðstæðum sem getur auðvitað alltaf breyst. Ef að, og nú ég svona að byrja þetta aðeins saman, segjum, ef að sveitarfélaginu höfuðborgarsvæðinu og sko við hefum verið komin í betra samstarf með slíka uppbyggingu, þá held ég að það hefði verið hægt að sjá hvernig mætti bregðast við skortinum, húsnæðisskortinum fyrr. Þannig að ég held að samstarfsverkefni eins og þetta, hvað varðar uppbyggingu og þéttingareiti og samgöngumál, eigi að vera nákvæmlega gerð með þessum hætti. Ég held að þannig getum við komið í veg fyrir að eftir nokkur ár, þegar mannfjöldinn bara orðinn meiri, að við sitjum uppi með algjört umferðarkaos. Við verðum að bara sitja með puttan á púlsinum, fá upplýsingar til okkar, eins nákvæmlega við getum, til þess að geta metið hvert skref í einu. Hvaða skref við að taka og hvenær. Það þess vegna sem ég til dæmis mjög jákvæð í garð samstarfsverkefnisins sem ég tel vera mikilvægt þróunarverkefni og vil halda því áfram. En ég eiginlega bara vil aftur bara ítreka það sem ég finnst vanta hér og nú og bara strax einmitt rýning á samningnum. Hvernig finnst okkur í Reykjavíkurborg að hann hefur nýst okkur? Höfum við mistað af einhverjum tækifærum? Höfum við verið að einhvern veginn hefðu við átt að sinna uppbyggingu umferðarmannvirkja betur þrátt fyrir samninginn? Eða hvað? Mér finnst svolítið, mér skorta á að við förum í þessa rýnivinnu. Og ég bara hvet borgarstjóra til þess að leiða það við fáum þessar upplýsingar og getum rætt þær einhvern veginn út frá einhverju samantekt. Það borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson næstur á mælendaskrá. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja því að þakka borgarfulltrúanum Áslaugu Maríu Friðriksdóttur fyrir ágæta ræðu og fyrir að vera sammála samflokksfólki sínu í öðrum sveitarfélögum. Það vil svo til að ég í svæðisskipulagsnefnd, formaður svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins, þar sem eru fulltrúar úr öllum skipulagsnefndum í sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu og þar ótt að segja að þar sé mikill samhljómur meðal þeirra sem að þar eru og þar eru líka fólk sem að síðan hefur farið inn á þing einmitt úr þeim ágætaflokki, sjálfstæðisflokki og talað á þingi mjög fyrir hágæða almenningssamgöngum sem hafa fengið vinnutitilinn borgarlína. Og að því leyti geti líka tekið undir þessa tillögu sem að svo lengi sem hún rétt orðuð og með undir réttu forsendum sem að kemur frá sjálfstæðismönnum stór framkvæmdir í samgöngumálum á Reykjavíkursvæðinu með umferðaröryggi og arðbærni að leiðarljósi. Við getum hins vegar síðan deilt það og mér heyrist það að þessi skiptar skoðanir í sjálfstæðisflokkum, það alveg örugglega skiptar skoðanir í fleiri flokkum, ég ætla ekki að fara halda því fram að þetta sé bara í sjálfstæðisflokknum sem eru skiptar skoðanir þessi mál. En svona í grunninn snýst þetta samskipti. Borgir eru til orðnar vegna þarfar fólks á samskiptum hvert við annað og samskipti og viðskipti og samgöngur. Og auðvitað það grunnatriði og borgarstjóri kom að sinna það áðan að samgöngur
snúast það að sem flest fólk og sem flestar vörur komist á milli staða í borgunum á sem greiðastan hátt áður en að valda umhverfinu miklu tjóni eða miklu áreiti, sem sagt að fólk og vörur komist á milli staða. Og það er kunnarinn frá að segja að einkabíllinn hefur reynst gríðarlega öflugt tæki til þess að koma fólki á milli staða og gríðarlega vinsælt tæki. Þetta er orðið mjög mikið svona lífstíls tæki á 20. öldin og fram á 21. En við sjáum það þegar umferðin er mest á morgnana í Ártúnsbrekkunni og víðar að hún er ekki sérlega einkabíllinn er ekki sérlega skilvirkt tæki. Allavega ekki miðað við til að mynda lestar eða strætisvagna sem að taka ekkert mjög mikið meira pláss á götunum en rúma miklu fleira fólk. Og það nú til við það ekki að, svo sem kannski að reyfi þau upp að það til fræg mynd af því sem að sína þrjá eða fjóra fararmáta á einni borgargötu. Sú mynd var fyrst tekin í borginni Münster í Þýskalandi og sem að sína sem sagt hvað 70 manns minni mig hafi verið sem eru einkabílum, hvað þeir allir bílarnir taka gríðarlega mikið pláss í götunni. Allir þessir farþegar eða allt þetta fólk, 70 manns, kæmist fyrir einum stórum strætisvagni og fer þá mjög lítið fyrir honum og ennþá minna fyrir því ef fólki eru á hjóli eða gangandi. Og ég nefni þetta því að það er eitt sem að gleymist í allri umræðinni, finnst mér oft á tíðum og það er það að bæði borgarlandi sjálft og innviðir borgarna eru takmarkar auðlindir, takmörkuð verðmæti. Það er ekki til endalaust af innviðum og við getum ekki byggt endalaust af innviðum. Og þess vegna er það að víða heim og allstaðir í borgum þar sem að fólk hefur og menn hafa áhuga á skilvirkum og vistvænum samgöngum lögð áhersla á almenningssamgöngur, það sem kallað virkar samgöngur. Virkar samgöngur í þessu tilviki þýðir það að þú þarft að ganga, þú þarft að hjóla eða taka almenningssamgöngur af því að þá þarft alltaf að ganga pínlítinn spöl í strætóinn og síðan á vinnustæðinu eða hvert sem þú ert að fara. Og nákvæmlega í þessum dúr aðalskipulag Reykjavíkur. Þó að við séum stolt af því sem unnum að því, þá það þó ekki frumlegur en það að þar verið að vinna í nákvæmlega sama dúr eflingu vistvænna samgangna, eflingu skilvirkra samgangna, eflingu örugra samgangna eða örugari samgangna og eflingu hagkvæmra samgangna. Og ég nefni þetta vegna þess að þetta kemur fram þessu orð, bæði öryggi og skilvirkni kemur fram í tillögunni. Ég rakst daginn á viðtöl í einhverju merkilegu tímariti sem má finna á netinu, bæði við forstjóra Ford bílaverksmiðjunnar í Bandaríkjunum sem man ekkert hvað heitir og þaðan síður man ég hvað forstjóri aðalframkvæmdastjóri BMW bifreiðaverksmiðjanna í Þýskalandi heitir. En þeir voru báðir sammála það og þessir menn sem eiga allt sitt undir því að framleiða bíla, þau sögðu báðir, það þannig í borgunum í dag, vel flestum, að það komast ekki fleiri bílar fyrir í þeim. Borgirnar eru farnir að setja skatta á þá sem að keyra inn í borgirnar, þannig það í Stokkólmi, þannig það í London og í fleiri bókum. Það komast ekki fleiri bílar fyrir inn í borgunum. Við þurfum að finna einhverja aðra leiðir svo fólk komist á milli staða. Það þýðir það ekki að fólk muni hætta að fara á bílum milli staða, heldur það bara ekki hægt að auka það. Og það er nefnilega þannig að það hafa fjölmargar, af því að það svona eitthvað svona nærtækt að segja, það eina sem við þurfum að gera að fjölga akreinum og gera fleiri gatnamót. Þannig hefur þetta verið síðastliðin 50 ár, en nú virðist við einhverju leyti verið komin að endamörkum
og það sýna raunar fjölmargar nýlegar rannsóknir sem að hafa sýnað það að eknir kílómetrar að þeir haldast í hendur við aukið umferðarrými. Það er að segja eftir því sem að umferðarrýmið verður meira því fleiri verða eknir kílómetrar. Því lengri verða vegalengdir í borginni því meira keyrt á einkabílunum. Þannig að það ekki verið þá samkvæmt þessu ekki vera leið til þess að minnka umferðarteppur með umferðaröngvitið heldur eiginlega þvert á móti. Og mig langar að fá að nefna hér rannsókn sem var gerð í 30 sýslum í Kaliforníu á árabilinu 1973 til 1990 á vegum Berkeley háskólans sem að sýndi að 10% aukning á umferðarrými stofnbrauta, þar að segja stofnbrautirnar voru í meðaltali stækkaður 10% bætt við akrein og mislægum gatnamótum. Þær sýndu að bílaumferðin jókst 9% næstu árinu eftir. Það er að segja umferðin jókst jafn mikið og umferðarrýmdin hafði aukist. Þannig að þetta ekki alveg svo einfalt að það sem við þurfum að gera ef að það var meiningin með tillögunni undir orðinu stórframkvæmdir. Ég hef það pínlítið á tilfinningunni en við getum þetta tólkað eins og við viljum að það væri fyrst og fremst mislæg gatnamót og kannski breiðari stofnbrautir, ég veit það ekki. Þá sýnir reynslan að það ekki alveg örugt að það muni gefa þá niðurstöðu sem að fólk óskar eftir, þar að segja minni umferðarteppur. Það er ömurlegt að vera umferðarteppur. Af því að það sýndi sig að 10% aukin umferðarind leiti til 10% aukinar umferðar á örfáum árum. Fjöldi rannsókna hafa sýnt þetta. Og þess vegna hafa umferðarverkfræðingar sem að eru hérna frægir grínistar sagt að líkt því við það þegar að maður telur að eina leiðin til þess að leysa umferðarteppunir í borgunum sem bara auka, breikka göturnar og fleiri mislæg gatnamót, að það sé svona, og þetta brandari sem ég bjó ekki til, heldur að það sé svona álíka og maður sem á við offitu að stríða og það eina sem hann gerir er að leysa vandamálið með því að bæta við einu gati á beltinu sem að halda upp í buxunum. Það leysir engan vanda, það kemur ekki að forsendu umferðarinnar, umferðarsköpunarinnar. Eina leiðin til þess að halda í þessa þróun til þess að hún fari ekki algjörlega úr böndunum að efla almenningssamgöngur. Ég held að borgarlínan sem búið að þróa sem sagt í mjög mikilli vinnu og í mikilli samvinnu sveitarfélaga sé í rauninni eina leiðin til þess að koma í veg fyrir að hér verði algjört umferðarkaos eftir 10 ár, 20 ár, 30 ár. Það sýna það raunar sviðsmyndagreiningar sem að liggja að baki bæði svæðisskipulaginu og aðalskipulagi Reykjavíkur. Þar var stuðst við svokallaða sviðsmyndagreiningu og þar var niðurstaðan alveg ótvírætt sú að eina leiðin til að koma í veg fyrir miklar umferðarteppur á tímabilinu, þar að segja á aðalskipulagstímabilinu í Reykjavík frá 2010 til 2030 eða á svæðisskipulaginu frá 2015 til 2040. Það að efla eða auka hlutfall ferðamáta þannig að hlutfallslega fleiri í framtíðinni muni fara með strætó, gangandi eða hjólandi. Og þetta var reiknað út í allt saman og þá má sem sagt setja þetta upp í svolítið reikningsdæmi og kostnaðurinn varðandi svæðisskipulagið ef að yrði farið í allar það framkvæmdir við mislæg gatnamót sem einu sinni stóð til og var í svæðisskipulaginu sem gilti frá 2001 til 2020 cirka bát, ég man ekki þessar tölur. Uppreiknað þýðir það að það færi þá 150 milljarðar krónur í stofnvegakerfið á höfuðborgarsvæðinu
Í innri götur og ræsi færi 1,12 milljarðar, þetta eru samtals 260 milljarðar og þá ekki reikna með neinum fjárfestingum í almenningssamgöngur, hjólaleiðum eða betri og öruggari leiðir fyrir gangandi vegfarendur og það heldur ekki reikna með því í þessari sviðsmynd að ef að ferðavenjur breytast ekki neitt og það fer jafn stórt hlutfall eða 75–80% þeirra sem að fara ferða sinna á höfuðborgarsvæðinu að þá mun bílum fjölga 40.000 á árunum til 2040 og þá hægt að finna eitthvað út hvað bíl kostar að meðaltali og reikna það áfram en allavega endanlega talan sú að óbreytt ástand að halda áfram sem sagt því að auka sífellt við stofnvegakerfið, mislægum gatnamótum og svo framvegis margfalt dýrari heldur en svo leið að búa til hágæða almenningssamgöngur sem heitir borgarlínur. Þar hefur verið að tala að það getur kostað 40–90 milljarða. Það ekki nema brot af því sem óbreytt ástand mun kosta. Og það alveg örugglega miklu vistvænni kostur ef við höfum áhyggjur og áhuga á umhverfismálum, loftslagsmálum. Það sennilega miklu öruggari kostur fyrir höfuðborgarbúa vegna minnkunar á slysahættu og það miklu hagkvæmari kostur eins og hef þegar rækið. Þannig að mér finnst allt benda til þess að við séum að hárréttri leið og þegar séu við þá ég ekki bara að tala okkur sem hér en heldur að tala þessi 7 sveitarfélög hér á höfuðborgarsvæðinu. Við erum á réttri leið, það borgarlínu leiðin og það svolítið dapurt að sjá til þess núna í aðdraganda kosninga að þá sjá sumir eitthvað svona pólitískt færi á að tala niður þetta hágæða almenningssamgöngukerfi sem verið að koma hér á laggirnar. Furðulegt, jafnvel smá dapurlegt. Það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, ágætu borgarbúar, ég bara stóðst ekki í máti, það svo gaman að fá að tala þetta. Mér langar að tala samninginn til þess að byrja með. Þessi samningu fer náttúrulega mjög í taugarnar á mér af því að hann rýrnaði frá fyrstu tíð. Þannig að ef eitthvað þá hefði átt að fá mun meiri peninga og í mun lengri tíma. Hann byrjaði að rýrna við það að við þurftum bara olíugjald að það var ekki dregið frá og samningurinn í grunninn var gerður þannig að peningar ríkisins ætti að standa undir grunni til almenningssamgangna. Það sem gerist síðan að við förum í kjarasamninga, við förum í launahækkun og hækkar olíuverð, þannig að samningsupphæðin eins og hún berst á ríkinu í dag eftir sífellda rýrnun langt frá því að standa undir því grunneti sem samið var í byrjun. Og það rauninni bara skammarlegt. Og það þess vegna líka skrítið þegar á að fara að skamma sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu fyrir að ekki náða að standa sig í því að láta þarna aukningunum skila sér, að peningarnir hafa aldrei skilað sér að fullu og kostnaðurinn hefur aukist og samningurinn hefði því í rauninni verið að það átt að aukast samhliða. Það sem gaman ef við skoðum aftur svo könnun sem ég vitnaði hjá Landráði, árið 2007 sögðust 3% vilja hraðvagnakerfi og 6% betri strætó, 69% bæta stofnbrautir. Þarna þarf að hlusta á borgarbúa. Árið 2016 staðan þannig að 18% vilja hraðvagnakerfi, 22% nefna strætó og 38% stofnbrautakerfið. Það algjör viðsnúningur. Áherslur borgarbúa í átt að betri almenningssamgöngum svo augljós og hann svo merkjalegur og hann eykst ár frá ári. Það líka áhugavert þegar samningur var gerður, það voru engar áætlanir neina stórframkvæmdir innan Reykjavíkur. Raunin hefði ekki verið neina stórar vegaframkvæmdir innan Reykjavíkur 10 árinu undan heldur. Þannig að láta þess að við hefum verið að semja eitthvað af okkur í rauninni bara rugl. Svo framkvæmd sem núna held ég ætti að vera eitthvað sem við ættum að skoða og taka upp með samningin að Miklabrautin á að sjálfsögða fyrir stokk. Ekki bara fyrir íbúana, heldur fyrir líka alltaf land sem getur losnast ef við tækjum stokk alla leiðina Kringlumýrarbrautinni. Þegar okkur talum eitthvað vanti lóðir, það má alveg skoða það að hellingur af borgarlandi og bestasvæði fer undir veghelgunar svæði. Hér rætt 19. aldar lausnir eins og lesti, það rætt gamaldags pólitík, við liggur við gagnrýnd fyrir það að vera ekki nóg trú á
fljúandi bílum, nei fyrir ekki sjálfkeyrandi bílum, en staðan bara svo að við byggjum okkur ekki frá umferðarteppum. Ef það til einhver gamaldags hugsun, þá það svo hugsun að við getum byggt okkur frá umferðarteppum. Það hefur verið reynt í Houston, það hefur verið reynt í Los Angeles, þar sem ég bjó nú tíma. Og það núna fyrst, rauninni, þar sem þessar borgir, mestu bílaborgir í heiminum búin að gefast upp, það orðin sérstök skipulagsfræði sem fjalla deconstructing highways eða niðurrif hraðbrauta í borgum. Til þess að endurheimta borgarrými, til þess að endurheimta borgarland. Að það sem hefur gerst það að 5 akreina troðfull hraðbraut með töfum breyttist á 20 árum í 10 akreina troðfulla hraðbraut með töfum. Samhliða því rýrnaði gæði borgarinnar, landfyrirandi vegi, tafið nákvæmlega sama og möguleika fólk sem ferðast á annan máta horfnir. Við vorum seinast, á seinasta borgarstjórnarfundi vorum við að tala svifryksmengun, við vorum að tala loftgæði í borginni. Mér finnst alltaf jafn einkennilegt þegar við tölum loftmengun og kolefnisjafnað Ísland eitthvað árið og ábyrgð okkar í hlýnun jarðar og etc. Og sem mætum við hérna og tölum fyrir aukinni bílaumferð. Það eitthvað sem ég get bara ekki staðið í. Mér finnst það vera rugl. Allavega, ef ég mætti ráða öllu, þá væri þessi borg náttúrulega betur og landið í heild sinni, jafnvel heimurinn eins og hann leggur sig. Við þurfum að berjast fyrir auknum peningum í almenningssamgöngur áfram. Við þurfum að fá hana pening, við þurfum að byggja þessa borgarlínu, við þurfum að minnka tafir, við þurfum að auka ferðatíma í Reykjavík og gera öllum kleift að búa betur og bæta borginni leiðinni. Takk fyrir. Það borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst á mælendaskrá. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Það náttúrulega svo spennandi að koma upp í þessa umræðu að ég get ekki látið mitt eftir liggja. Því að flestu leyti held ég að við séum öll sammála hérna inni það að við þurfum að auka hlut almenningssamgangna og við þurfum að bæta samgöngukerfi í borginni þannig að íbúar allra hverfa eigi auðveldara með að komast til og frá þeim stöðum sem þeir vilja fara á. Það nú þannig að ég hérna uppalinn í Safamýrinni og flutti þangað held í 1982 þegar mér varst mjög merkilegt að koma að vestan af fjörðum þar sem var nú ekki frá Ísafirði, þar sem var nú ekki svona allar götur malbikaðar í að búa við Miklubrautina þar sem að voru 2 akreinar í hvora átt, þess að 4. Það var náttúrulega bara risastór gata sem ég bjó við. Með auðvitað þeim umferðarþunga og því að þurfa að þrífalda gluggana svona sérstaklega vel af því það kom náttúrulega mikið af svifryki líka þá innum gluggana. Það hefur ekkert breyst. Núna í dag þegar ég keyri þessa götu mjög oft, Miklubrautina, að þá náttúrulega þetta orðnar 5, held ég, 6 akreinar í 4 og 5 akreinar í sikkur áttina. Og fyrir löngu síðan, bara þegar var uppbyggingin á framheimilinu, þú veist, í Mýrinni, sem að Safamýrinni, sem ég var nú ekkert eitthvað voðalega hlynnt að vera að tróða þarna niður á þetta græna svæði. Þá horfði ég einmitt á það alltaf, af hverju væri þessi hlutur ekki stað fyrir að vera auka endalaust akreinar, lagður í stokk, bara þá, strax, upp úr 1990. Einmitt, þegar ég byrjaði í Verslunarskólanum og fór yfir götuna. Velti svo oft fyrir mér og sá einmitt fyrir mér byggingalandi sem hægt var að nýta. Þarna uppbygging á Kringlusvæði, þéttingu byggðar raunverulega. Þarna getur risið íbúðarhús á milli hvassaleitis eins og Safamýrinnar sem væru bæði með fallegu útsýni og vel staðsett og það alveg ljóst að Kringlan náttúrulega mikið verslunarsvæði. Þannig að við erum alveg í dag 2017 að tala þessar væntingar sem að ég hafði haft á sínu tíma. Núna ég aftur á móti flutt aftur í 108 í Gerðin og alveg frá því að ég raunverulega hóf setu mína hérna í borgarstjórn og þar til ég flutti síðustu páska þar sem ég bjó í Seljakverfinu. Þá
er það alveg deginu ljósara að þær, og ég er ekki að gera lítið úr þeim tölum sem borgarfulltrúinn Kristín og Soffía talaði hér, að þetta væri aukning á ferðatíma 1 mínútu eða 1,1, þá er það ekki þegar við búum í úthverfunum. Og það nú þannig að áður en að Elsa dóttir mín fekk bílpróf, að þá annarkvort þurfti hún að vakna og fara af stað með strætónum 7:20 til þess að vera búin að ná klukkan 8 niður í MR, eða þá að ég keyrði hana. Og þegar önnur var í Landakotsskóla og einn niður í Hátex, þá keyrði ég þau oft í skólan. Ekki alltaf, en oft. Og sérstaklega eftir ég var komin í fæðingaróla. Og þessi rúndur að keyra frá Seljahverfinu, Bakkasinu og niður í bæ, hann tók 40 mínútur. Við gátum náðun að styttri en voru lögð á stað svona 10 mínútur korter yfir 7, sem var bara svipaði tíma vorum að taka strætó. Og það þetta ekki nógu gott, og þess vegna kom ég upp áðan og spurði borgarstjóra varðandi þessar forgangsakstursreinar, því að mín tilfinning er svo að samgöngunar hafi verið strætósamgöngunar hafi verið miklu betur og meira bættar inn í nágrannasveitarfélögin okkar með hraðlínuna þangað heldur en innan borgarinnar sjálfur. Og mér finnst það mjög miður að það skuli ekki hafi verið gerðar fleiri forgangsakstursreinar fyrir strætó, þannig að við gætum að vera með hraðlínur inn í úthverfin. Það hefði síðan geta verið grundvöllur eða undirbúningur fyrir þá einhvers konar borgarlínu. En núna það einhvern veginn svona dregið upp úr hattinu finnst mér til þess að til þess að breiða yfir það að við höfum raunverulega ekki gert neitt á síðastliðnum 8 árum nema þessar 270 milljónir sem fóru í þessar 2 akstursreinar á Klambratúni og við Rauðagerði. Að því sögðu að þá skulum við ekki líta fram hjá áhrifum umferðinnar á þéttingu byggðar. Núna það þannig að við erum, ég bý í Hlyngerði sem sagt, og það mikil uppbygging að eiga sér stað á Rúfreitnum. Það verið að samþykkja núna að gera breytingar á húsnæði við Bústaðaveg. Bústaðavegur algjörlega stappaður frá klukkan 10-15 á morgnana og fram yfir 9. Þannig að hvað gerir fólk? Jú, það styttir sér leið í gegnum, alveg svo það styttir sér leið áður fyrir af Háaleitisbrautinni í gegnum Safamýrina, þar til að hámarkshraðinn þar var gerður 30 og það voru gerðar þrengingar á Háaleitisbrautinni. Allar þessar akreinar eru samt sem áður fullar af bílum á morgnana í áttina niður í bæ. Og það að fara fram uppbygging á, við erum að auka húsnæði á Sogaveginum, þar verið að fara að byggja fjölbýlishús og það verið að fara að byggja upp við Bústaðaveg, ennþá fleiri íbúðir og svo mætti lengi telja. Ég hef ekki sett mig á móti þéttingu byggðar, en enga síður það staðreynd að umferðin svo mikil að bara, og nú ætlum ég að vera mjög persónuleg, að bara frá því ég flutti inn í mars höfum við mist bæði hundin okkar og köttin okkar í Álmgerðinu, þar sem keyrt yfir það. Það sem 30 km hámarkshraði, það hraðhindrun, þarna fara börn yfir í skóla, í Hvataskóla hverjum einasta degi. Og jú, það auðvitað að kenna að við erum ekki búin að skoða það hvort það sé hægt að gera forgangsakstursreinar á Bústaðaveginum og það þrenging Grensásvegarins hafði auðvitað mikið að segja það líka að að fólk stytti sér leiðir í gegnum íbúðahverfi sem það sem við viljum allra síst vegna þess að við erum að passa það að innan íbúðahverfanna geta börn gangandi og hjólandi, fullorðnir gangandi og hjólandi, eldri borgarar gangandi og hjólandi. Ég tala nú ekki fólk sem býr eins og í Furugerði 1 og við Grensásdeild sem einhverjir býr nú reyndar engin þar að þeir sem eru þar í endurhæfingu eru að fara á hjólastólum með aðstoð göngugreinda, getum ekki tryggt umferðaröryggi innan hverfana.
þess vegna er þessi þessi umræða sem við erum hér að fara í, herra borgarstjóri og við borgarfulltrúar, hún er svo mikilvæg. Þess að það verður að leysa þennan umferðarþunga sem er að valda því að umferðin inn í hverfunum er að aukast. Og því miður að þá held ég að það séu ekki til nógu miklar rannsóknir á hver eru áhrif aukningar og þéttingu byggða inn á götur inn í hverfum. Erum bara búin að vera að meginstefnu til að mæla stofnbrautirnar. Og ég sá einmitt mér til ánægju yndisauka bíl frá Reykjavíkurborg vera að mæla umferðina sem var á horni Stóragerðis og Hálisbrautar. En hann var líklegast bara að mæla það sem er að fara í gegnum Hálisbrautina sem er nú held ég skilgreind sem stofnbraut og inn í ofanleitið. Þannig að betur má duga skal og það er alveg svo borgarfulltrúinn Kristín Soffía komin inn á sem var alveg rétt. Við þurfum að krefjast meiri peninga inn í þetta verkefni frá ríkinu. Það er líka mjög miður eins og borgarstjóri sagði að Reykjavíkurborg er eina borgin af þeim höfuðborgum sem við berum okkur saman við, það sem er ekki styrkt af ríkinu með einhverjum hætti, eða með meira afgerandi hætti samgöngumál. Og þá er ég ekki að gera endilega lítið úr gangnagerð og bættum umferðaröryggis þáttum á landsbyggðinni, en þetta svíður samt sem áður. Þannig að allar hugmyndir sem koma fram eru raunverulega góðar því þau eru til þess að breyta núverandi ástandi. Því núverandi ástand er algjörlega ófullnægjandi. Og þau lífsgæði sem felast í því að búa í höfuðborginni hverfa þegar maður hugsa til þess í lok dagsins að maður hafi eytt rúmlega 2 tímum að keyra til og frá vinnu ef maður velur ekki að leggja af stað fyrir allar aldir og vinna fram eftir eða gera samning við vinnuveitanda að fá að mæta klukkan 6 og fara fyrir klukkan 3. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu. Þá hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur í þeirri röð er borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það mátti skilja það þannig á borgarfulltrúana Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur að ég hafi verið að tala ferðatíma sem tæki ekki til úthverfanna. Rétt er þessi aukning á við meðal ferðatíma á höfuðborgarsvæðinu í heild sinni. Ferðatími er að sjálfsögðu mismunandi eftir borgarhlutum. Lengstur er ferðatíminn í Reykjavík austan Elliðaáa 15 mínútur og 50 sekúndur. Á meðaltali í höfuðborgarsvæðinu í heild sinni 14 mínútur. Reykjavík vestan Kringlumýrarbrautar 13 mínútur og 20 sekúndur og í Reykjavík milli Elliðavogs og Kringlumýrarbrautar 12 mínútur og 40 sekúndur. Og þetta er mikið umhugsunarefni af því þannig erum við aftur komin að kjarnanum í þéttingu byggðar. Við sjáum það að það er verulegur munur á ferðatíma eftir því hvar við búum. Þess vegna viljum við gera fleirum kleift að búa þar sem ferðatími er lægri. Það sem ég finnst líka áhugavert að sjá er að meðal ferðatími þeirra sem hafa ekki bíl til umráða er ekki nema 20 mínútur. Og það kom mér enda bara pínlítið óvart. Ég er sjálf bíllaus og ég taldi mig bara vera heppna en það bý ég vel þegar kemur að nála við dagvistum, tengdaforeldra mína og vinnuna og leiði 12 stoppar heima hjá mér. En þetta verðum við að hugsa. Hvernig erum við að bjóða fólk að verja tímanum sínum? Ef við erum að berjast fyrir 20.000 manna byggð í Úlfarsárdal, þá erum við að berjast fyrir því að 20.000 fleiri fái að vera í þennan aukna ferðatíma á hverjum degi. Þá erum við líka að tala að munurinn og eknum kílómetrum til og frá vinnu milli þess að byggja til í Vatnsmýrinni eða byggja í Úlfarsárdal með 31 milljón kílómetra á ári. Bara svona að henda þessi inn í umræðu tíma, borgarbúa og loftgæði. Takk. Þá er borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú
Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúnum Kristínu Soffíu fyrir að koma hér upp með nákvæmlega tölur varðandi út úr þessari könnun. Það sem ég langar kannski að spurja hann að því að mér sýnist hún vera ansi vel að sér í þessum málaflokki, þá hvort að þessar mínútutölur sem að þú nefndir séu þá teknar frá úthverfinu og niður í bæ, eða þetta frá úthverfinu niður í bæ og heim aftur og tekið meðaltal þar af, ef hún skilji hvað að fara, og einmitt líka þegar að vera að tala meðalferðatíma frá þeim sem að búa þá í 107 og 101, hann þá meðalferðatími, bara verið að tala bara í vinnuna eða þá staðan sem þú ert að fara í hver skipti. Vegna þess að það var alveg mikill munur og ég saknaði stundum frá þegar ég var að vinna með lögmannsstofunni í Hamraborginni í Kópavogi, því ég var alltaf á móti umferðarflæðinu þegar ég bjó í Bólstaðarhlíðinni og var alltaf á móti umferðarflæðinu í áttina til og frá vinnu. Það enga stund í vinnuna. Takk fyrir. Það borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við það að svara andsvari. Þá veitir borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég kannski ekki beint í andsvari, meira svona svara fyrirspurninni. Þetta ferðatími sem mældur þröskuld í þröskuld, það að segja frá því ferð að heiman þangað þú komin á áfangastað og því hvar hann og þetta önnur leiðin og það á jafnt við þær mælingar sem gerðar á úthverfum og inn í Reykjavík. Þetta bara svo aðferðisfræði sem mælt til að mæla ferðatíma. Þetta tekur líka þá til í meðal fjarlægð að atvinnusvæðum, umferðarteppur, ferðavegalengd, meðal ferðavegalengdin til að mynda í Austurbyggðum að vinnustað tæpir 8 km, meðal tæpir 5 km í Reykjavík vestan Elliðaáa. Þannig við sjáum það að það mjög mikilvægt að byggja þéttar vestar í borginni þar sem að vegalengdin til vinnu styttri og ferðatími töluvert styttri einnig. Bara til að bæta við þá hefur líka ferðatími í strætó gríðarleg áhrif og eins og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi kom inn á áðan, þá forgangsreyna mjög mikilvægar. Við sjáum það að Grafarvogur eitt öflugasta hverfið okkar í strætó enda það hafa forgangsreyna að skila fólki hratt og vel fram hjá umferðarteppum þar bæði mótna miðjan dag. Takk. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið við það að veita andsvar öðru sinni og þá kemur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúan Sveinbjörgar Birnu Sveinbjörnsdóttir. Já, borgarstjórn og ágæti forseti, mér langar aðeins að koma inn á 2-3 atriði sem að borgarfulltrúin Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir nefndi og í fyrsta lagi samt forgangsreinar og borgarlínu. Þetta ekki andstæður, heldur forgangsreinarnar gætu einmitt verið og í rauninni eins og ég sé þetta upphaf af öflugum hágæða almenningssamgöngum þar sem að strætisvagnarnir alltaf í algjörum forgangi og þess vegna held ég að sé mjög mikil búbót að þessari forgangsraun á Miklubraut í austurátt. Það löng forgangsraun í vesturátt austan Lönguhlíðar og ég sjálfur fór ekki alls fyrir löngu í strætóinu Breiðholti, mér minnir tekið 17 og þá var það á örstuttum gatnastubbi þar sem að strætón fór inn á forgangsraun og þá komur sett sér mjög óvart hvað þessi litli stubbur gerði mikið gagn því að strætónu tókst og þessum stuttarstubbi að fara fram úr allri umferðinni. Þannig að ég líti ekki á þetta sem einhverja andstæður, heldur munið þetta vinna saman. Í sambandi við þéttingu byggðar þá það rétt að þétting byggðar hún mun náttúrulega auka umferð þar sem að engin byggð og engin umferð var og nú ég ekki að snúa út úr heldur, það augljóslega þannig en auðvitað mun hún leiða til þess á endanum, ég tala nú ekki ef að flugvallarsvæði fyrir uppbyggingu, það nú aðeins byrjað, að þá búa miklu fleiri borgarbúar tiltölulega nálægt langstærstu vinnustöðum landsins, þannig að heildarumferðin ætti þá að minnka. Eflaust mun fólk fara út úr bænum helgar og þannig, en þessi heildarumferðar þörf í borginni, eknir kílómetrar munu örugglega minnka eða þeim mun ekki fjölga öfugt að þessu myndi gerast ef við byggðum alltaf ný og ný úthverfi.
Og svo þetta spurningum talandi umferðaröryggi, þá vil ég geta þess sem ég hefur enda getið áður sem betur fer með því að hægja á umferðinni 30 km hverfi í borginni, það hefur leitt til þess að banaslysum og gangandi vegfarendum hefur fækkað mjög mikið síðastliðin 20 ár. Þannig að það allavega ein mjög skilvirk leið til þess að auka umferðaröryggi. Það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssoni fyrir að hafa tekið tíma og komið inn upp og leiðrétt þetta. Ég sé að við erum sammála það sem hann var nefnilega að nefna að forgangsreinar strætó eru raunverulega grundvöllur fyrir borgarlínu, hvernig svo sem hún útfærð. Það sem ég finnst svo miður það hafi raunverulega svo lítið verið gert í þessu núna síðastliðin 7,5 ár. Og þar erum við örugglega sammála. Þess vegna ég á því að þetta sé ákveðin bara brella að vera að fara að tala að við ætlum að fara að setja allar þessa peninga og fjármuni í borgarlínuna sem að borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins hafa nú velt upp það hvernig kostnaðarskiptingum verður háttað og annað slíkt. Annars dag ég tók ekki þannig fram að þú verður að snúa út úr endilega með uppbyggingu nýrra hverfa. Ég var aftur á móti bara að benda á það þegar við erum í þessum þéttingarfasa þá verða þær götur sem fyrir sem voru litlar umferðargötur mögulega að því að fólk finnur sér alltaf leiðir, líka á bílum, hjólandi og gangandi, til þess að stytta leið sína, stytta tíman, koma sem hraðar á milli og þetta veldur bara aukinni áhættu og óánægju þeirra sem fyrir búa. Þannig að við þurfum að huga því í þéttingu byggða, þá svo að hugmyndin sé alltaf að sé allir gangandi og hjólandi þessu stutt að fara, verður það aldrei alveg raunin. Þannig að hugmynd tillaga þær tillögur sem koma upp að auka stofnbrautirnar eða auka forgangsröðina strætó og keyra undir seinna meiri fjármuni í almenningssamgöngur, hvað þetta innan skynsamlegra marka nota bene hljóta að vera vel til fundnar. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við það að svara ansvari, þá veitir borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson ansvar öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, við höfum verið hérna megin borðsins aðeins hikandi við að koma til þess að telja upp þær forgangsreinar sem hafa verið framkvæmdar undanfarin 7-8 ár og það það allavega hvað mig viðvíkur, ég man það ekki nákvæmlega. En sem betur fer þá hefur forgangsröðum fjölgað bara mjög mikið í borginni. Ég þarf ekki að fara að segja nákvæmlega hvaða árabili það er. Ég sammála því og það liggur fyrir mjög góð áætlun það að fjölga þeim og það búið að taka út hvar árangusríkast að fjölga þeim. Það getur oft eins og ég nefndi áðan verið stuttir kaflar, einkum það sem að strætó þarf að komast í forgang það sem eru gatnamót og við höfum fengið kynningu á þessu í umhverfis- og skipulagsráði og ég sammála því sem að borgarfulltrúin segir þetta mikilvægt og það þarf að setja kraft í gerð forgangsreina í borginni Reykjavík. Þá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við það að veita ansvar öðru sinni. Þá telst ansvörum lokið. Nei, víst telst ansvörum lokið. Hafa einhverjir óskað eftir því að komast á mælendaskrá? Þá það borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hefur verið athyglisvert að fylgjast með þessari umræðu hér í dag. Ég held að það sé tel tímabært að borgarstjórn taki afstöðu til tillögunnar. Mér finnst engin bragur á því að borgarstjórn, næsta valdastofnun borgarinnar, hún vísi hvað eftir annað tillögum sem þessari, sem fjallum mál sem hefur verið margrætt hérna. Mér finnst ekkert að borgarstjórn taki afstöðu til þess og skil ekki þessa áráttu, jafnvel þráhyggjur í meirihlutanum að
vísa tillögum okkar svona bara endalaust inn í borgarráð. Og þessi tillaga svipuð þessari var flutt hérna fyrir nokkrum árum. Henni að vísa inn í borgarráð, það er bara að sofna á hann. Og borgarstjóri reyndar mótmælti því að hún hefði sofnað svefninum langa en minnstu kosti sofnað á einhvernum svefni. Meiri hluti notar þetta eins og í þessum málum, þá notar þessi aðferð að vísa tillögum okkar inn í borgarráð af opnum fundi í æðstu valdastofnun borgarinnar eins og þessari inn á lokaðan fundi í borgarráði. Og það sem þær eru síðan bara tekna fyrir eftir dúk og disk eða bara sæðar. Þannig að mér finnst við erum einskust búin að ræða þetta og borgarstjóri varði nokkrum tími að fara yfir samningin í sjálfum sér, hverju verið aðalar á honum og svona. Mér fannst að fjalla einhver aukaatriði þar. Aðalatriði er náttúrulega það að það er þörf á samgönguframkvæmdum í Reykjavík, en vegna þessa arfaslaka samnings sem við Reykvíkingar gerðumst aðilar að, helstu aðilar að, þá hefur samgönguframkvæmdum verið stýrt fram hjá borginni í önnur sveitarfélög og það hefur leitt til versnandi ástands hérna í umferðinni. Auðvitað hefur ýmislegt verið gert varðandi almenningssamgöngur gott eins og þessi lenging forgangsakreina. Ég held að séum öll sammála það að þær hafa fyrir löngu sanna gildi sitt í þá almenningssamgangna og við erum að sjálfsögðu bara mjög áfram það að lengja þær. Síðan, ég ætla kannski ekki að fjalla það löngumál en að blanda borgarlínunni í þetta. Það finnst mér skrítið. Vissulega er borgarlínan stórframkvæmd í þeim skilningi að ef það verður farið eftir upphaflegum hugmyndum lestarsamgöngur í Reykjavík þá var þetta fyrirbæri upp á marga tugi, jafnvel 100 milljarða króna, en okkur hefur gengið mjög illa einhvern veginn átt okkur á því hvað meirihlutin er að fara þegar talað um borgarlínu. Það hefur ýmist verið talað lestarsamgöngur eða sporvagna, hvað þetta er, eða sérstakar strætóa. Svo hefur jafnvel verið sagt að kannski sé borgarlínan sem bara forgangsakrein strætó. Og þá spyrir maður af hverju kölluðu ekki bara hlutin sinni réttum nöfnum. Það var farið að leggja forgangsakreina fyrir strætó fyrir svona 15 árum. Það var sátt um það. Forgangsakreina strætó eru fínt orð yfir það og ég skil ekki af hverju menn þurfa alltaf að finna ný orð yfir þessa hluti. Og svo var þetta miklu betri stokk í forgang eins og ég kom aðeins inn á áðan. Það er bara sjálfstætt að skoða það. Við sjálfstæðismenn höfum fluttu tillögur að miklu betri verði sett í stokk. En það kostar þá auðvitað við þurfum að fá fé frá ríkinu, en svo þarf auðvitað bara líka að líta til þess forgangsaða hlutunum og kannski ef það kemur í ljós að aðra framkvæmdir myndu fækka slysum meira, þá held ég að það væri einsýnt að við ættum að leggja áherslu á þær aðgerðir sem beinlínis fækka slysum. En þegar við sjálfstæðismenn fluttum þessa tillögu að leggja miklu betri stokk, ég held að mér minnir að það hafi verið fyrir 2 árum, þá sýndi borgarstjóri því máli ekki mikinn áhuga. Hann sýnir því allt í einu áhuga núna og það er sjálfur sér gott. En þá veltir maður fyrir sér, er það í samræmi við þennan áhuga að varðandi þennan stokk sem mun þá vantilega liggja fram hjá Klambratúni, að vera með þessa framkvæmdi núna kannski fyrir 100 milljóna við Klambratún. Fer þetta saman ef það sé ætlunin að gera þarna stokk eftir stuttan tíma? Kannski er þetta bara kosningabrella, láta í það skína núna fyrir kosningar meðan við tilbúinir í stokk, en gera kannski ekki tvekka ráð fyrir því. Hjálmar Sveinsson fór yfir sviðið og það var alveg hægt að taka undir sumt í hans máli. Hann talaði mikið hágjaða almenningssamgöngukerfi. Þetta finnst mér eitt af þessum orðum sem er oft algengt í pólitíkinni þegar að menn er að tjá hugsun sína, að þeir með því að bæta einu lýsingar, þeir eru að gera það sem þeir berast fyrir eitthvað eins merkilegra, með því að bæta við einu lýsingarorði eða reyna að hækka viðkomandi lýsingarorð upp stig. Ef við segjum að borgarlínan
sé hágæða almenningssamgöngukerfi, erum við þá að gefa í skyn að þeir strætisvagnar sem við rekum nú þegar, núverandi almenningssamgöngur, séu það ekki. Það séu eitthvað púkó eða gammaldags, ég held ekki. Ég held að ef að það verður farið út í þetta hágæða almenningssamgöngukerfi eins og menn kalla borgarlínu, eins og þetta var tilkynnt upphaflega, þetta eru sportbundnar samgöngur, sporvagnar, eitthvað slíkt. Ég ekkert viss að það eru meiri gæði í þeim heldur til dæmis strætisvögnum sem kemist eftir forgangsakreinum og myndur stoppa, væri með fleiri biðstöðar heldur en slíkar lestir eða sporvagnar yfirleitt eru. Og borgarfulltrúar fjalla einnig það að það yrði að bregðast við með einhverjum hætti vegna þess að bílar það kæmist bara ekki lengur fyrir í borgum og svo nefnda nokkrar stórborgir erlendis í þessu sambandi, London, Paris, Róm, New York, eitthvað slíkt. Og það alveg, þetta eru góð dæmi sem borgarfulltrúin tekur. Hann tekur stórborgir, milljónaborgir og bendir alveg réttilega á það að þar eru aðstæðar þannig að það komast bílar ekki lengur fyrir og menn þurfa að bregðast við því. En við þurfum bara að hafa í huga að við búum ekki alveg í sama veruleika. Ég hef stundum bent á það hér í borgarstjórn að mér finnst skrítið hvað við Reykvíkingar sem búum í 120.000 manna borg og ef við tökum höfuðborgarsvæði allt með þá er þetta 210.000 manns. Er ekki eðlilegra þegar við leitum fordæma í okkar samgöngumálum að við kynnum okkur borgir af sambærilegri stærð og reynum að læra af þeim. Það eru auðvitað fjölmargar borgir af sömu stærð og Reykjavík til í heiminum sem eru með mjög gott samgöngukerfi og meiri sem með lestarkerfi líka og allt þetta. Og mér finnst svolítið skort á það þegar maður er á fundum hér í borgarkerfinu að menn leiti fordæma frá borgum sem eru raunverulega saumaðastóðu við. Það er kannski vegna þess að þeir sem móta stefnuna hér í samgöngumálum, hvort sem það eru forkólfar meirihlutans eða embættismenn, að þeim finnst miklu skemmtilegra held ég að heimsækja stórborgir heldur en borgir á sömu stærð og Reykjavík. Þeir finnst kannski 200.000 manna borgir, hvort sem í Þýskalandi eða Bretlandi, þeim finnst þetta kannski bara að vera hálfgerðar sveitaborgir sem ekkert gaman að heimsækja. Miklu skemmtilegra að sækja ráðstefnur í borgum eins og London, Paris, Róm og New York. En þá eru þessir ágættu aðilar kannski að sækja sér hugmyndir til miklu stærri borga sem búi ekki til sömu aðstæður við. Enda heyrir maður eins og í máli þess ágæta borgarfulltrúa, þá heyrir maður, það hefur verið að vitna til stórborgarna hvað eftir annað. Þegar við getum kannski miklu meira lært af borgum sem eru af sömu stærð og Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mér finnst við einhver svona mótsögn í málflutningi borgarfulltrúans en ætla að byrja að segja það að þetta er svona hártogun sem hann kýs að nota hér því að mér var það á að nefna einhverja stórborgir. Nefnum bara borgina Þrándheim ef að borgarfulltrúan hefur lesið aðalskipulag Reykjavíkur sem er svolítið okkar stefnuskrá og biblíu þessum fræðum að þá myndi hann vita það að þar er einmitt talað borgina Þrándheim og miðað við borgina Þrándheim. Það verður oft komið upp á ræðum sem hefur verið haldnar hér og þar meðal annars í borgarstjórn að borgin Þrándheimur er einmitt talið frábær fyrirmynd fyrir það sem er að gerast í Reykjavík. Þar taka menn samgöngumálin mjög alvarlega og þeir eru raunar þegar komnir á þann stað þar í borg, þar hvað varðar hlutfall ýmsu ferðamáta sem við ætlum að reyna að vera komin á samkvæmt aðalskipulag árið 2030. Þannig að þeir eru cirka 20 árum undan okkur. Og þannig að þetta er í rauninni svona einhvers konar, ég veit ekki hvað að kalla, en sem sagt, ég vísa bara á það sem að stendur í aðalskipulaginu og það sem hefur margoft verið sagt. En ég veit ekki, mér fannst eins og það mætti skilja það að við byggjum í svo lítilli borg að hér væru engin vandamál. Það væri vandamál í stórborgunum en hér væri ekki vandamál. Ég er ósamlega því. Hér er allt og mikið langar tafir á annatímum. Það er allt og mikið af bílum, einkabílum í einu á nokkrum stöðum á Bústaðavegi og á Miklubraut og í Ártúnsbrekku, snemma á morgnana og síðdegis. Og það þarf að finna eitthvað ráð við því. Og ég held, og þar er líka stefna í svæðisskipulagi að besta ráði við því
sé að efla almenningssamgöngur og aðra fararmáta, það sé besta ráðið og þar með erum við í samlið með eiginlega öllum öðrum borgum nálægt okkur. Það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, lokið við það að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég get tekið undir það með borgarfulltrúa Hjálmari Sveinsinni að auðvitað við vanda að etja í samgöngumálum í Reykjavík eins og linda bara flestum borgum á Vesturlöndum og það þarf að grípa til margvíslegra úrræða til þess að bæta úr því. Ein leiðin auðvitað að styrkja almenningssamgöngur, ég held að það séu flestir eða allir flokkar sammála, en ein lausnin, hún útilokkar ekki aðra. Við teljum gagnrýnt meirihlutann fyrir það að það eins og hann vilji þrengja að umferð í borginni og telji það leysa eitthvað vanda sem það gerir ekki. Það verður auðvitað að bregðast við því eins og öðru og það eru ýmsar leiðir til þess. Ég hef lesið aðalskipulagið og man alveg eftir vísunum þar í borgina Niðarós sem sumir kalla Þrándheim en hins vegar þannig að það manni bara mjög vel líka að þegar að menn tala hér oft skipulagsmál í borgarstjórn og fundum í borgarkerfinu þá eins og mönnum sé tamara að vísa til milljónaborga heldur en borgir sem eru á sömu stærð Reykjavík og auðvitað það til lagi, við getum tileinka okkur ýmislegt gott úr milljónaborgum en í umferðarmálunum held ég að við eigum líka að líta til borgar á sömu stærð og við erum og minnst og lítið hafi verið gert af því. Þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, lokið við það að svara ansvari, þá telst ansvari lokið og þá hafi ekki fleiri hvatt sér hljós undir þessum dagskrárlið og telst umræðu lokið. Hér komið fram breytingartillaga á þessum fundi, óskar borgarstjórn eftir því að forseti lesi breytta tillögu upp. Þá hún lögð fram svohljóðandi breytingartillaga borgarstjórnar. Borgarstjórn Reykjavíkur felur borgarstjóra að óska eftir endurskoðun á samgöngusamning ríkisins og það gefi vel eftir samtaka sveitarfélags á höfuðborgarsvæðinu í stað Reykjavíkurborgar með það markmiði að á samningstímabilinu verði ráðist í stórframkvæmdir í samgöngumálum í Reykjavík með umferðaröryggi og arðbærni að leiðarljósi. Þá ber forseti upp þá breytta tillögu þeirra borgarfulltrúa sem samþykkja hana gefi merki. Hún telst samþykkt samhljóma. Þá lagt til að þeirri breyttri tillögu verði vísað til meðferðar til borgarráðs. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Einhver á móti? Það telst samþykkt með 9 hjásetum. Nei, ekki 9. 6 hjásetum. Fyrirgeðu, er ég að rugla? 2, 4, 6. Já, þeir sem samþykkja það vísa tillögu breyttri til meðferðar til borgarráðs gefi merki. Þarna var það. Það samþykkt með 10 atkvæðum og hann sittur hana. Þá telst þessum dagskrárlið lokið og við göngum til þriðja dagskrárliðar sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sveigjanleika í skólastarfi. Þá tekur fyrstu til máls tillögu flytjandi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, maður svona velti fyrir sér þegar maður flytur tillögu hér í borgarstjórn. Hvað verður þær? Þeim hefur verið svo gjarnan vísað út og suður og þær svæfðar. En ég ætla ekki að láta deyðan siga. Ég ætla að halda áfram að flytja tillögur í borgarstjórn og láta það reyna að þær fái hljómgrunn. Hér til umræðu tillaga aukinn sveigjanleika í námi grunnskólanemenda og unglingastigi. Tillagan felur í sér að nemendum gefist kostur á að taka 8. til 10. bekk á 2 árum kjósi þeir það. Með sveigjanlegum námsraða verður hægt að koma betur til móts við þarfir nemenda og einstaklingsmiðað nám. Sá valkostur að geta tekið 8. til 10. bekk á 2 árum yrði liður í því að taka fyrsta skrefið að aukinni samfellu í námi nemenda og sveigjanleika milli skólastiga. Að sjálfsögðu hægt að þróa fleiri námsleiðir til að auka sveigjanleika og samfellu í námi
og má í því sambandi nefna að auk þeirra tillögu sem hér til umræðu mætti bjóða upp á fleiri valkosti og samsetningu náms, eins og til að mynda að nemendur gæti valið að taka 10. bekk og 1. bekk framhaldsskóla saman. Sú útfærsla krefst reyndar að vísu lengri undirbúnings fyrir bæði skólastigið og því rétt að byrja á að auka sveigjanleikann með vali námshraða í efstu bekkjum grunnskólans meðan fleiri valkostir eru þróaðir. Í rannsókn Gerðar G. Óskarsdóttur skil skólastiga frá leikskóla til grunnskóla og grunnskóla til framhaldsskóla kemur fram að í sumum tilfellum eru nemendur að fást við sama efni og áður á nýju skólastigi. Alltaf helmingur þeirra nemenda sem spurðir voru í rannsókninni töldu að allt og mikla endurtekningu væri að ræða. Með þær staðreyndir í huga ljóst að bregðast þar við með nýjum úrræðum og nýjum námstilboðum. Við eigum ekki að eyða dýrmætum tíma nemenda í endurtekningar, frekar að nýta tímann í að bæta þekkingu þeirra. Og við eigum ekki bara að láta fæðingarár barna stýra námi þeirra og ferðinni í gegnum grunnskólanámið. Við eigum að koma til móts við þarfir þeirra, hvers og eins, og láta áhuga nemenda og styrkleika þeirra ráða ferðinni. Þannig komum við best til móts við einstaklingsmiðað nám. Ég vona að þessi tillaga hljóti góðan hljómgrunn og góðar umræður hér í borgarstjórn. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur hún lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Fyrirgefðu borgarstjóri, næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka frummælanda fyrir að taka upp þessi mál sem að hafa verið nokkuð til umfjöllunar fyrr á þessu kjörtímabili. Þannig sendu við eða ég sem borgarstjóri fyrir hönd borgarinnar bréf til þáverandi menntamálaráðherra Illuga Gunnarssonar 19. júní 2015 beiðnum viðræður hugmyndir sem tengjast auknum sveigjanleika á milli skólastiga. Þær voru víðtækari heldur en það sem hér verið að tala en fólst í 3 atriðum. Í fyrsta lagi, með leyfi forseta, að kanna kosti þess og galla að flytja samræmd próf 10. bekkjar til vors í 9. bekk og gefa þeim nemendum sem það kjósa val að hefja fyrrnám í framhaldsskóla að skilgreindum skilyrðum uppfylltum. Útskrift úr grunnskóla geti verið að vori í 9. bekk eða áramóti í 10. bekk auk hefðbundinnar útskriftar að vori 10. bekkjar. Gerð verið könnu áhuga nemenda og viðhorfi kennara og skólastjórnenda í grunn- og framhaldsskólanum til hugmyndarinnar sem hlut af þessari skoðun, tilvitnun lýkur. Fyrir hlutin af þessu féll í kramið og prófin voru flutt, þannig að núna eru þau að vori 9. bekkjar, en lítið gerðist hins vegar því miður varðandi afganginn og ýmislegt af því sem að líka vísað til í máli borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Erindið var hins vegar víðtækara vegna þess í öðru lagi að þá var lagt til að hleypt yrði að stokkunum verkefni í borginni heild eða einstökum hverfum þar sem nemendum á efstu árum grunnskóla verið gert ennþá auðveldara að ljúka skilgreindum áfangum fyrsta árs í framhaldsskólanámi samhliða námi í 9. og 10. bekk. Það var tilgreint í erindinu að möguleikarnir á þessu væri fyrir hendi en hins vegar eftir hrun þá hefur ríkið ekki verið að borga skólunum fyrir að bjóða upp á þessa áfanga og nemendur hafa heldur ekki getað gengið út frá því algjörlega sem gefnaðir væru metnir þegar færu yfir á framhaldsskólastig. Þetta gæti eins og að verið mikill hvati fyrir skólana, ýmist eina eða sér eða sameinast svona valáfanga í heilum hverfum. Í þriðja lagi var síðan bryddað upp á því að borgin væri tilbúin til að reka einn eða fleiri framhaldsskóla í tilraunaskyni til þess að auka samfellu í námi og vinna að ofangreindum áherslum.
Eins og þessi upprifun ber með sér, og þetta var nú svolítið í fréttum á sínum tíma, að þá var meðal annars verið að vísa til reynslu frá Danmörku varðandi það að flýta för upp á framhaldsskólastigið, en áherslan var lögð á það að nálgast þetta eiginlega úr báðum áttum, þannig að þetta væri raunverulegur sveigjanleiki. Þetta væri ekki bara það að hægt væri að flýta för, heldur væri líka hægt að læra námsefni á framhaldsskólastigi í grunnskóla ef að það hentaði viðkomandi betur. Og ég held að þetta sé framtíðin í skólakerfinu, að það sé svona sveigjanleiki vegna þess að félagslegi þátturinn að vera samferða vinum sínum eða í einhverjum hópi, það getur verið líka mikilvægt veganesti til framtíðar fyrir hvern sem er. Þáverandi ráðherra og eftirmaður hans, Kristján Þór Júlíusson, komu því ekki í verk að klára þetta með okkur. Ég bind mikla vonir við að nýr menntamálaráðherra, Lilja Alfreðsdóttir, verði á öðrum nótum, taki þetta föstum tökum á vinnufund með ráðherra síðar í þessu mánuði, þar sem að þetta mál og önnur verða á dagskrá. Þannig ég legg til að tillögunni verði vísað til borgarráðs til frekari skoðunar og úrvinnslu, enda málið raun komið af stað fyrir löngu síðan. Borgarstjóri loki máli sínu og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir óska eftir því að veita andsvari við ræðu borgarstjóra. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn. Ég vil þakka fyrir þessa framkomnu tillögu og ræðu borgarstjóra hér yfir þessa yfirferð og gerir ráð fyrir að einhverju af þessum þáttum sem væntanlega sem verið að taka fyrir í endurskoðun menntastefnu Reykjavíkurborgar líka. En það kannski 2 punktar sem ég myndi vilja vekja máls á. Og það annars vegar að þegar þessi hugmynd það að nemendur geti verið að taka þess að menntaskóla áfanga inn í grunnskólanum en ekki raunverulega samþykkis að til þessum kemur frá varandi raunverulega styttingu, að þá hefur mér skilst að til dæmis eins og Vestmannaskólinn og MR, þessi skóla sem að einhverju leyti að styðjast enn við svona gamaldags bekkjakerfi, séu ekki að sleppa nemendum í gegnum þá sleppa við þá áfanga sem þeir eru búin með. Og þannig að það á okkur leyti þá vera að mismuna þeir nemendur sem eru að sækjast inn í þessa skóla. Og ég tek bara eins og í Landakotsskóla sem dóttir mín var búin með einhverja menntaskóla áfanga þar inni, auðvitað kemur nú betur undirbúin inn í MR, en það ekki þannig að hún geti sleppt áfangunum eða einhverju hluta kennslunni þó hún sé sannarlega búin með það. Og í annan stað sem þá vinkill á þessari sömu tillögu væri einhver flötur fyrir að leyfa þá öðrum að vera bara aðeins lengur og vera þá 4 ára að taka þetta til þess að geti komið þá betur undirbúin inn í menntaskólan og þá með þau formerki mögulega að minnka brottfall nemenda þaðan. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að veita ansvar, þá svarar borgarstjóri andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn. Varðandi fyrra atriði að þá var það einmitt eitt af því sem að nefnt var í þessu sambandi, en þess ber að geta að eitt af tilefnum þessara bréfaskrifta var áhugi í Menntaskólans í Reykjavík á að í raun vera með 10. bekk, eða þar að taka við krökkum sem væri ekki búin að útskrifast úr grunnskóla og vera þannig með 4 ára prógram, jafnvel þó að framhaldsskólinn hefði verið styttur í 3 ár, nýta þannig húsakost og svo framvegis. En það reyndist ekki mikið hljómgrunni fyrir neinum svona öðrum leiðum en því í raun að taka einhliða ákvörðun styttingu, en þetta atriði sem nefnt að þessir þreyttu áfangar, þar að segja sem höfðu verið þreyttir innan grunnskólana, væri ekki metnir í öðrum skólum, það væri með eitt af því sem að bent hafði verið á og var mikilvægt að koma í veg fyrir, þannig að væri þarna jafnræði á, þannig að ég bara tek alveg undir það. Það greiningar sem ég hef séð varðandi hinpunktinn að fólk geti verið 3 ára eða 4 ára gagnfræðast í grunnskóla, að þá ekki alveg vissum að það sé rétta leiðin, einfallega vegna þess að þær greiningar sem ég hef séð benda frekar til þess að það sé mikið með endatekningu á gagnfræðastiginu, frekar en hitt,
og að skólaleiði geri vart við sig. Auðvitað getur verið hægt að meta þetta á einstaklingsgrundvelli en ég held að ég bara ákveðum fyrirvara á þess að skoða málið alveg á dýptinu varðandi þá leið. Og borgarstjóri lokið við það að svara andsvari. Átelsandsvörum lokið og borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason næstur á mælendaskrá. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar. Hér til umræðu tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem kölluð sveigjanleika í skólastarfi. Og fyrst vil ég segja að ég held að grunntónninn í tillögunni sé góður og ég get tekið undir það. Ég held að sé mjög mikilvægt að við séum með kerfið sem býður upp á sveigjanleika, að nemendur geti svolítið ráðið því á hvaða hraða þeir fari í gegnum okkar kerfi. Við erum með 10 ára skólaskyldu en staðreyndin sú að slíkur sveigjanleiki í skólamálum sem að hér ávarpaður þegar heimilaður í gildandi lögum grunnskóla. Og þó að það liggi ekki fyrir einhver svona endanleg tölfræði tíðnina þá samkvæmt mínum upplýsingum þá þessi heimild nýtt nú þegar í einhverju mæli þar með tali á þessu skólaári, þannig að það eru nemendur sem eru að nýta sér þá heimild sem í 30. grein laga grunnskóla og ég ætla að lesa upp með leyfi forseta en þetta sé alveg skýrt. En þar segir beinlínis heimild að útskrifa nemenda úr grunnskóla áður en 10 ára skyldunámi lokið enda uppfyllir nemandi námskröfur grunnskóla í samræmi við lokamarkmið aðalnámskrár. Og það skólastjórinn sem metur þetta hvort að nemandinn að uppfylla þessi skilyrði. Ákvörðun hans lýtur auðvitað ákvæðum stjórnsýslulaga og kæranleg og svo framvegis en meginmáli þetta að þessi lagaheimild, hún algjörlega skýr, hún til staðar og það sem við erum að tala um framkvæmt í kerfinu okkar í dag. Við erum með ágætt grunnskólalög, þau eru frá 2008, þau voru unnin í þéttu og góðu samstarfi við vettvanginn, við fagfólkið okkar í skólaumhverfinu og þar gert ráð fyrir ákveðnum sveigjanleika. Það líka klappað í stein þetta mikilvæga ákvæði sem gengur út á allir nemendur grunnskóla eigi rétt á kennslu við sitt hæfi í hvetjandi námsumhverfi og svo framvegis. En það sem kannski ástæða til þess að vera hugsi yfir samhengið á milli orða og gjörða, pólitíkusa, þeirra sem hafa farið með yfirstjórn menntamála í landinu undanfarin ár og samhengið milli stefnu og framkvæmdar. Því löggjöfin að hún að boða þennan sveigjanleika í kerfinu sem við heyrist mér flest sammálum í þessum sal að sé mikilvæg og það í góðu samræmi við áhersluna á einstaklingsmiðað nám sem hefur verið kjölfesta í menntastefnu borgarinnar lengi og líka andinn í grunnskólalögunum. En þá svo merkilegt að stærsta og afdrifaríkasta máli sem komið hefur frá menntamálaráðuneytinu síðustu árin gengur þvert á þessi markmið aukins sveigjanleika. Það nefnilega þessi ákvörðun sem borgarstjóri kom inn á hér á sínum tíma, ákvörðun menntamálaráðherra Sjálfstæðisflokksins frá 2013 að stytta framhaldsskólanum 1 ár úr 4 árum í 3. Og við höfum heyrt síðan frásagnir nemenda sem hafa kvartað undan því að námsálagi í framhaldsskólanum sé gríðarlegt, það hafi aukist verulega með styttingunni sem kemur auðvitað ekki óvart og mjög skipta skoðanir ágæti þessa gjörnings sem kemur auðvitað niður á möguleikum nemenda á að nýta þessi mikilvægu ár þroskaferilsins í fleira heldur en bara bóklesturinn og námið í félagslífið, í að spreyta sig í fjölbreyttum viðfangsefnum á námstímanum og átta sig á því hvert menn vilja stefna í framtíðinni. Og við þurfum aðeins að skoða þessi mál, þessa tillögu, þó hún sé sett fram á góðum hug í samhengi við styttinguna. Hugsanlegt að aukin ásókn í það að klára grunnskólan á 9 árum gæti verið bjarnagreiði fyrir nemendur sem síðan fara inn í framhaldsskóla sem hefur verið styttur og með auknu námsálagi. Nú ég ekki að gefa mér neitt í því samhengi en þetta svona eitt af þeim sjónarmiðum sem við þurfum að velta fyrir okkur. Annað atriði sem hefur vakið athygli mína og gengur gegn anda þessara tillögum sveigjanleika í skólakerfinu síðan þetta sem borgarstjóri vísaði til og tregða menntamálaráðherra fyrrverandi Sjálfstæðisflokksins til þess að heimila að sveitarfélög sem þess kjósi geti tekið að sér rekstur einstakara framhaldsskóla í tilraunaskyni og það mikilvægt mál því það
teljum við hjá borginni og það telja bæjaryfirvöld í Garðabæ, bæjaryfirvöld í Hafnarfirði og fleiri aðilar að sé mikilvægt til þess að tryggja einmitt samfellu í námi. Og ég hefði haldið fyrirfram að þetta hljómaði eins og fagur fuglasöngur í eyrum menntamálaráðherra Sjálfstæðisflokksins sem hefur talað mikilvægi sveigjanlegra skólaskila, þar að segja flokkurinn lengi og gerir reglulega hér í borgarstjórn. En nei, ekki aldeilis, þetta var bara alls ekki til umræðu, kom bara alls ekki til greina og skipti þá engu máli hvort að óskin kom frá okkur hér í borginni eða frá sjálfstæðismönnum í Garðabæ. En mætti nefna fleiri atriði eins og MR-málið, okkur í ósköpunum var ekki hægt að hlusta á sjónarmið Menntaskólans í Reykjavík að þar mætti heimila þeim skóla að taka inn nemendur sem að vildu væru þess umkomnir að þeir voru taka 10. bekkin innan veggja MR, aftur dæmi svona útfærslu á sveigjanleika sem að hefur verið sjálfsagt og eðlilegt að minnsta kosti setjast niður og ræða. En ég þrátt fyrir þessi svona sjónarmið sem ég hef hér reifað, tek undir það, þetta mál sem á klárlega erindi inn í samtal borgarinnar við nýja menntamálaráðherra og vonandi svona betra talsamband þangað yfir þessi sveigjanlegu skólaskil og sveigjanlegt skólastarf. Það mjög mikilvægt af því að við erum á réttum stað þegar við viljum hafa kerfi sem að að þjóna nemendunum og þeim stað sem að nemandinn á. En ríkbindur sig ekki í það að allir þurfi einhvern veginn að fylgja einhverju einni ríkisleið í þeim efnum. Það borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir næst og síðast á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir nokkuð góðar umræður þessi mál. Mér sýnist skilningurinn verið farin að aukast hérna á þessum málum, þó að menn kannski vil ekki alveg taka þau skref sem ég að leggja hér til. Hvað varðar það sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason sagði að það væri heimild fyrir því í lögum að nemendur geti gert þetta, það alveg rétt. En það vantar engu að síður stefnumótun frá skólayfirvöldum í borginni að þessi valmöguleiki sé til staðar. Og það þarf að móta þetta nám og það þarf að fara í svona faglega vinnu til þess að þetta sé raunverulegur kostur. Það vitum við sem að höfum starfað á skólamálum og það vitum við sem að sitjum í skóla- og frístundaráði og við höfum feikilega öflugt fólk á skóla- og frístundasviði, öfluga fagmenn sem að ég myndi treysta vel til þess að móta skynsamlega leiðir til þess að gera nemendum þessa leið færa og gera þeim kleift að geta valið það að ráða námsraða sínum í gegnum grunnskólan. Vegna þess að þetta snýst samfellu í námi og við eigum ekki að bjóða nemendum okkur upp á sífelldar endurtekningar. Sífelldar endurtekningar geta valdið námsleiða. Sífelldar endurtekningar geta ýtt undir brotthvarf úr námi. Við erum ofta að ræða að það sé mikið brottfall í framhaldsskólanum. Hugsanlegt að þetta sé ein skýringin sem að kemur fram í rannsókn Gerðar G. Óskarsdóttur, að alltaf helmingur nemenda sem að tók þátt í rannsókn hennar telur að sé allt of mikið endurtekningar. Ég held að það geti bara vel verið. En nú ætlar ný ríkisstjórn að blása til sóknar í menntamálum og talar þar sérstaklega sveigjanleika í námi. Þess vegna finnst mér mikilvægt að við nýtum tækifæri núna og vonum að nýji menntamálaráðherrann grípi boltann hjá okkur og taki þessa hugmynd alvarlega. Ég lagði fram tillögu hér í desember á borgarstjórnarfundi að auka sveigjanleika og samfellu í námi. Þeirri tillögu var vísað til borgarráðs og þaðan inn í skóla- og frístundaráð og þar var hún afgreidd með málsmeðferðartillögu að formaður ráðsins myndi hefja viðræði við mennta- og menningarmálaráðherra, en þar var líka kvartað í umræðum á þeim fundi yfir því að tillagan hefði ekki verið nógu konkrét, nógu skýr, hafi ekki bent á okkur ákveðnar leiðir. Svo ég greip náttúrulega tækifæri
að koma með þá á næsta borgarstjórnarfundi tillögu sem kæmi með einhverja skýra sýn hvernig við getum tekið þetta fyrsta skref. Ég veit vel að við getum ekki gert þetta algjörlega einhliða. Þess vegna mikilvægt að sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs ræði við menntamálaráðherra móttöku þeirra nemenda sem myndu vilja hraða sínu námi í gegnum grunnskólan, þannig að þeir hafi tiltækt pláss í framhaldsskólanum. Hvað varðar allar þessar tillögur sem að borgarstjóri nefndi hérna áðan, þá er það alveg rétt að árið 2007 þá gafst nemendum kostur á að stunda framhaldsskóla áfanga sér að kostnaðarlausu samhliða grunnskólanámi sínu. En því miður, þegar að Katrín Jakobsdóttir, þáverandi mennta- og menningarmálaráðherra, tók við því embætti á sínu tíma, að þá var það eitt af hennar fyrstu verkum að skera það niður. Það skiptir miklu máli að þessir áfangar séu grunnskólanemum að kostnaðarlausu, vegna þess að þannig gætum við þess að það sé jafnræði til náms. Og við vitum vel að þetta er ekki kostnaðarauki fyrir ríkið, vegna þess að þessi nemendur munu hvort þið þá fara síðar í framhaldsskólan og taka þessa áfanga þá, og þá verður ríkið að greiða fyrir það. En auðvitað verðum að tryggja það að ef nemendur eru á grunnskólastiginu að nýta tíma sinn til að auka þekkingu sína og leggja meira á sig í námi, að þeir fái það metið þegar þeir komi upp í framhaldsskóla. Og þess vegna get ég nú tekið undir með borgarstjóra að það er mikilvægt að ræða það betur við menntamálaráðherra að það verði tryggt í framtíðinni. En þetta skref sem ég nefni hér er eitthvað sem við getum gert. Við sem Reykjavíkurborg og skólayfirvöld hér í Reykjavíkurborg, við getum stigið þetta fyrsta skref núna. Og við höfum líka skoðað fleiri leiðir í framtíðinni. Í rannsókn Gerðar G. Óskarsdóttur kemur fram að það er mikil þörf á meiri samfellu á mótum leikskóla og grunnskóla. Vegna þess að börnin eru líka að upplifa, börnin sem eru að koma úr leikskólanum eru líka að upplifa endurtekningar þegar þau koma í grunnskóla. Þau eru kannski að læra stafina, 1 staf í viku, en svo kemur á daginn að þau eru búin að læra alla stafina í leikskólanum þegar þau koma í grunnskólan og sum orðin læs. En ég vona svo sannarlega að þessari tillögu minni verði ekki vísað út í hafsauga, því hún er lögð hér fram á góðum hug, með hagsmuni nemanda að leiðarljósi, og við getum vel samþykkt hana og tekið þetta fyrsta skref að aukinni samfellu og sveigjanleika í skólastarfi. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá er ekki fleiri á mælendaskrá og telst umræðu lokið. Það hefur komið fram tillaga um að vísa tillögunni til borgarráðs. Má ég biðja borgarfulltrúum að, já, allir eru hér. Þá er það borið upp að vísa tillögu þessari til borgarráðs. Þeir sem að samþykja það gefi merki. Það er samþykkt samhljóma. Höldum áfram og tökum fyrir 5. mál á dagskrá sem umræðum frásagnir kvenna í íþróttastarfi vegna MeToo. Það tekur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir fyrsti máls. Er ég að rugla? Nei, ég er að rugla fyrirgefðu. Ég ætlaði að fara í 4. dagskrá og það er tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins niðurfellingu á gatnagerðargjöldum til Hjálpræðisins. Afsakið þetta og þá tekur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi fyrst til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hef flytt þessa tillögu hér fyrir hönd borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til að í ljósi starfsemi þeirra sem Hjálpræðisherinn stendur fyrir og hefur staðið fyrir í Reykjavík í rúma öld verði samtökin undanþegin gatnagerðargjaldi og byggingarréttargjaldi vegna úthlutunar lóðar við Suðurlandsbraut 72 til 74. Nú, Hjálpræðisherinn er nágranni hér Ráðhússins
og hefur staðið, og herkastillinn hefur staðið mun lengur heldur en ráðhúsið. Alls ég getur sagt að Hjálpræðisherinn sé ákveðin stofnun í borginni. Það eru 123 ár liðin frá því að starfsemi hófst hér í borginni sem var þá bær á hans vegum, og það voru erlendi menn, sem sagt Danir og Norðmenn sem komu hingað á sínum tíma, hófu hér trúboð og velferðar starfsemi. Og það má segja með sanni að Hjálpræðisherinn sem kom utanfrá, hann hefur komið hérna inn í algjörlega vanþróað samfélag. Þetta var árið 1895 og það hefur oft verið sagt að þau aldamót þá hafi Ísland verið fátækasta ríki í Evrópu, að minnsta kosti Vestur-Evrópu. Menn voru enn að glíma hér við ýmsa sjúkdóma sem hafa verið útrýmt annar staðar, eins og til dæmis holdsveiki, og fólk var enn á þessum tíma, þess voru enn dæmi að fólk dæi hreinlega úr hungri. Hér var víða í landinu mikil neyð, og inn í þetta vanþróaða samfélag kemur Hjálpræðisherinn með sitt mikla afl og hjálpandi hönd. Það ekki hægt að fara yfir starfsemi Hjálpræðisherins á þessum 120 árum, en það óhætt að segja að þessi góðu samtök hafi víða komið við. Þau störfu ekki bara í Reykjavík, heldur mjög víða út landið, en hafa alltaf verið, held ég, öflugust í Reykjavík, og þetta hefur ýmislegt verið skrifað. En hins vegar held ég að það séu ekkert allir sem gerir sér grein fyrir rauninni hvað Hjálpræðisherinn hefur verið virkur hér í velferðarstarfi allan þennan tíma, vegna þess að hann mjög lítið í því eins og sumir aðilar sem í hjálparstarfi að auglýsa það. Og ég þekki það bara sjálfur sem fyrrverandi blaðamaður að þegar við vorum þegar á mínu blaði menn voru að fjalla eitthvað Hjálpræðisherinn, þá var stundum erfitt að fá upplýsingar frá þeim, vegna þess að þau vildu ekki auglýsa sig. En þegar maður kynir sér málið, þá sér maður að þau hafa ótrúlega víða komið við, reka þetta mikla hjálparstarf í Reykjavík, reka vistheimili í Bjarg á Seltjarnarnesi, og hafa komið mjög mörgu góðu til leiðar, því eins og ég sagði, þetta árið 1895, þetta eiginlega áður en eiginlegu velferðarkerfi sem við þekkjum það í dag, er komið á fót í Reykjavík. Og ég hygg mér að segja eftir að Reykjavíkurbær fór að láta til sín taka í velferðarstarfi, þá er ég nokkuð viss að Hjálpræðisherinn hafi lengi verið töluvert öflugri. Og hann er enn öflugur, þrátt fyrir að Reykjavík sinni mjög öflugu velferðarstarfi, þá er herinn öflugur, og það er ekki spurning að starfa sér þarft, og það nær til ýmissa hópa sem kannski borgin nær ekki að sinna nógu vel, og að minnsta kosti er ljóst að það er mikill stuðningur í starfsemi Hjálpræðishersins fyrir borgina og okkur borgarana. Herinn hefur starfað inn á gistiheimili, sem herkastillinn var öðrum þræði gistiheimili, en ég efast að nokkurn tímann hafi verið neitt hagnaður af því að öðrum þræði þá gegndi það hlutverki þurfamannahælis. Það er oft talað það í borginni að ef mann hefur allir bjargi bannaðar, þá getur maður þó búið á hernum, og stundum sagt í gríni, en bak við það þá er alveg beiskur sannleikur að það eru á þessum 100 eða 120 árum þá er ótrúlega margir sem bara hreinlega þurft að leita til Hjálpræðishersins af því að þeir höfðu ekki nein önnur hús að venda. Og maður hefði talið að slík samtök ættu mikla góðvild inni hjá borginni, og nú standa þessi samtök í Stórræðum. Þau hafa verið með starf víða borgina eða á nokkrum stöðum í borginni, og hafa nú hug á að koma sér upp myndarlegri hjálparmiðstöð,
svona miðsvæðis í borginni við Suðurlandsbraut. Til þess að fjármagna þá byggingu þá hafa þau selt þetta fræga hús, Herkastalan, en hús sem þau keyptu á sínum tíma, þetta með lóðinni. En mér hins vegar sagt það að söluandvirði gamla hússins sem verður allt lagt í nýju hjálparmiðstöðina við Suðurlandsbraut, að það dugi ekki til. Það er dýrt að byggja eins og við hérna hér í borgarstjórnum ættum að vita best. Og þrátt fyrir að Herkastalinn gamli sé á besta stað í bænum, þá er þetta gamalt hús og mér mér sko tjáð að það dugi ekki fyrir byggingarkostnaði nýja hússins og augljóst að hjálpaðarsinni þarf að setja hana penningin á milli. Hins vegar það alveg mjög skýrt í starfsemi hjálpaðarsinsins að það fé sem hann safnar til hjálparstarfs, það fer ekki neitt byggingarkostnaði slíkt, það fer beint í hjálparstarfið og sennilega fær hjálparsinn það sem upp á vantar, það fær hann erlendis frá og þetta bara mjög þakkavert að deildir hans þá aðallega í Noregi skuli styrkja þessa byggingu með þessum hætti og þá eru þessi samtökum leið að styrkja mjög myndarlega hjálparstarf í Reykjavík sem því miður er enn þörf fyrir þrátt fyrir að mjög víða og víðast skal gangi vel í þjóðfélaginu. En við Sjálfstæðismenn tókum þessi mál upp á sínu tíma í borgarráði og síðan í borgarstjórn og okkur fannst hálfsnautlegt að borgin væri, bara í ljósi þeirra starfsemi sem þessi samtök hafa staðið fyrir í Reykjavík mjög lengi, að þá væri verið að rukka þetta trúfélag bæði gatningargjald og byggingarréttargjald og fannst eðlilegt að minnstakosti byggingarréttargjaldið yrði fellt niður. Það ætti að geta nást samkomulag það svona í ljósi þessa hlutverk sem þetta trúfélag hefur gengt og sögðu þá að það auðvitað væri bara eðlilegt að þetta lóðagjöldin eru öll felld niður, ekki síst í ljósi þess að það er annar trúfélag sem hefur fengið úthlutað lóðu við hliðina og það þarf ekki að borga neitt. En það gekk ekki eftir á sínum tíma og nú hefur þetta mál þroskast eins og má segja og hefur verið svona í deglunni og rætt og það var tekið upp daginn og vakti athygli að það var formaður borgarráðs sem kom í fjölmiðla til þess að ræða þetta mál og hann var þá spurður þetta, hvernig þetta væri, hvernig stæði á því að nokkur trúfélög í borginni fengju úthlutað ókeypis lóð og það er bara ákveðin lagatúlkun á borginni. Svo kemur þarna trúfélag sem er Hjálpræðisherinn sem ætti hins vegar að borga og borga myndi ég leyfa mér að segja, bara borga töluverða fjárhæð fyrir þetta. Mér sýnist þetta vera 44 milljónir sem ætlasti til að Hjálpræðisherinn borgi fyrir lóðina og mér fannst það merkilegt að formaður borgarráðs hann rökstuddi þetta með því að Hjálpræðisherinn hefði alla burði til þess að koma sér upp aðstöðu á eigin spýtur og þess vegna væri þörf fyrir fría lóð ekki til staðar. Og svo vísaði hann til þessu viðtali að herinn hefði selt Herkastalan svokallaða sínum tíma og fengið fyrir hann talsvert fé. Sko maður hefði talið kannski að lögfræðilega ætti þetta ekki að skipta máli og samræmist varla jafnræðisreglu að ef við ákveðum að úthluta trúfélagi lóð þá sé rétt að eitt gangi yfir alla. Og síðan er þetta sem finnst bara mjög mikilvægt sjónarmið líka í málinu að í ljósi þessara starfsemi þá finnst mér bara vel við hæfi að þessari lóð sé úthlutað án gjalda. Það hefur verið með ýmsum hætti gegnum tíðina hvernig borgin úthlutar lóðum og
annarkvort án gjalds eða með styrkjum. Auðvitað má alltaf deila það sko hvort að borgin eigi að útdeila nokkur í lóð ókeypis, eða kannski mætti segja að það fyrirkomulagi væri eðlilegra að það væri innheimt og við myndum borgin myndi innheimta gjald fyrir alla lóðir, en svo geti borgin þá undir þeim kringumstæðum að hún teldi að æskilega starfsemi var að ræða, hvort sem það væri hjálparmiðstöð eða íþróttafélög. Það er mjög algengt að íþróttafélög fái myndarlega fyrirgreiðslu frá borginni varðandi lóðarúthlutanir og byggingar, þá gæti bara borgin þetta styrkt þetta. En þarna hefur það þó áhrif að það er ákveðin lög í gildi og sem eiga við þessi trúfélög. Ég saknaði þess að borgarstjóri skuli ekki vera í salnum, ég finnst að hann ætti nú að vera viðstaddur þessa umræðu, þarna kemur hann, gott mál. Og mér finnst mjög mikilvægt að fá fram sjónarmið borgarstjóra í þessu máli og við sjálfstæðismenn lögðum þetta til í október 2016 að minnstakosti byggingarréttargjaldið yrði fellt niður, og nú hefur þessi umræða þroskast og það komið í ljós kannski núna sem kannski var ekki komið í ljós þá að Söðurlandfirði Herkastalands það dugir ekki fyrir byggingu nýju hjálparmiðstöðvarinnar. Og þess vegna finnst okkur rétt að leggja þessa tillögu fram að herinn sé hjálparsenni verði undan þessum gjöldum og vonum bara að þetta mál nái fram að ganga hér í borgarstjórn í dag. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og það er einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúanum Kjartani Magnússoni fyrir að taka upp þetta mál hér og koma fram, sjálfstæðismönnum fyrir að koma fram með þessa tillögu. Það er heldur rétt muna hjá mér að í október 2016 þá studdi ég einmitt þess að var með á þessari tillögu sjálfstæðismanna í borgarráði og afstaðan mín er nákvæmlega svo sama hér og var þá að ég styð þessa tillögu eindregið. Takk fyrir. Það er borgarfulltrúi lokið við það að veita andsvar og telst andsvörum lokinn. Þá tekur borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal næstur til máls. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, það er kannski rétt að þakka fyrir þetta lauslega, sagnfræðilega yfirlit og þessa yfirferð borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar sögu hjálpræðishersins í Reykjavík. Vissulega svo að hjálpræðisherinn sem á reyndar mörg önnur samtök og gera samtök og fleiri hafa þetta unnið ómetanlegt starf í borginni og ýmsar sem að þar mætti nefna, Góðtemplara, Lions og ýmsar fleiri sem að raunar nú reyndar mörg hver í eigin húsnæði, þessi góðgera félög, en vissulega þannig að herinn hefur gegnt hér mikilvægu hlutverki, hjálpræðisherinn, og verið held ég gagnkvæm góðvild á báða bóga milli þeirra samtaka og borgaryfirvalda. Reykjavíkurborg er þetta með þjónustusamning við hjálpræðisherinn ákveðin verkefni og það samstarf hefur bara gengið í alla staði mjög vel og óskandi að það haldi áfram og verði jafnvel enn meira en í dag. Og það er rétt sem kom fram eins og sem við varum að búast í máli borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar
18. október 2016 var flutt tillaga sem er samhljóða þeirri sem að hér er til umfjöllunar og raunar einnig rétt sem að hér var bent á að borgarfulltrúa Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur að Framsókn og flugvallavinir voru jafnframt meðflytjendur á þeirri tillögu. Síðan hún var flutt hefur lítið breyst, í raun ekki neitt. Það er svo að í janúar 2016 kemur inn erindi frá fyrirtækinu KPMG sem við þekkjum öll, endurskoðunarfyrirtæki og ráðgjafafyrirtæki, meðal annars endurskoðendur Reykjavíkurborgar. Og þar er umsókn um úthlutun og sameiningu lóða við Suðurlandsbraut 72 og 74. Og þar er rakið að Hjálpræðisherinn hyggist flytja starfsemi sína úr herkastalanum svo kallaða sem ég var nefndur. Hyggist selja hann, hætta að reka þá gistiaðstöðu sem að þar hefur verið rekin ásamt annarri starfsemi og vilji fá úthlutað lóðunum nr. 72 og 74 í Sogamýri og jafnframt því að þær verði sameinaðar og byggingarmagn sameinaðar lóðar aðlagaða þörfum Hjálpræðishersins og lóðirnar fáist, ef þær fáist sameinaðar þá verði reist þar 900 til 1200 fermetra bygging. Jafnframt kemur þarna fram að búið sé að ganga frá sölu á Kirkjustaðareiti 2 sem geri samtökunum kleift að huga byggingu nýrra miðstöðvar sinnar starfsemi og Hjálpræðisherinn muni nota þá fjármuni sem fást fyrir Kirkjustaðareitið. Þetta voru 690 milljónir eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon nefndi hér áðan til eflingar sinna starfsemi. Svo segir í þessu erindi frá KPMG fyrir hönd Hjálpræðishersins með leyfi forseta Hjálpræðisherinn gerir sig grein fyrir því að við úthlutun lóðana ber að greiða gatnagerðargjald samkvæmt gjaldskrá Reykjavíkurborgar auk sanngjarns lóðaverðs. Og þetta var algjör sátt. Það var sjálfsögðu komið til móts við óskir Hjálpræðishersins sanngjarnt lóðaverð og niðurstaða þess var sú að Hjálpræðishernum var úthlutað þessum lóðum, þær eru sameinaðar og síðan er sett verð þar sem að hver byggingarréttar fermetri eru 18.000 krónur og gatnagerðargjaldið 18.796 krónur. Samtals gera þetta 44.155.200 krónur. Deiliskipulagi er breytt, þannig að lóðirnar eru sameinaðar og Reykjavíkurborg skuldbundur sig til að gera hljóðmönn, bera ábyrgð á mótun hennar og yfirborðsfrágangi en Hjálpræðisherinn annist sjálfur uppgröft úr grunni hússins og annan undirbúning. Það er eflaust þannig að á einhverju tímapunkti þetta er farið að ræða þetta á þessum trúarlegu nótum og á þessum trúfélaganótum. Hjálpræðisherinn, sem eru góðgerðarsamtök, það er stofnað félag árið 2012, trúfélag í tengslum við Hjálpræðisherinn. 2012 fyrirgefið ef ég hef sagt 1912, það er 2012 og það trúfélag samkvæmt bókum fjársýslu ríkisins 2016 telur 48 meðlimi og vissulega er það svo að Hjálpræðisherinn starfar á trúarlegum nótum en er auðvitað fyrst og fremst góðgerðar samtök.
Við lítum þannig á að við höfum komið til móts við óskir Hjálpræðishersins og gert þeim kleift að fá lóð, 2 lóðir raunar, gerðar einni á besta stað í borginni, á þeim stað sem þau óskuðu helst eftir og svo starfsemi sem að þau halda úti. Við vonumst að sjálfsögðu til þess að hún megi blómstra þarna á nýjum stað. Varðandi það að fella niður þessi gjöld, að þá eins og ég segi, hefur ekkert breyst í þessu máli og við teljum að með þessu hóflega verði sé þegar komið til móts við herinn. Hann býr auðvitað ekki við aðstöðuleysi í dag og mun vonandi geta bætt sína aðstöðu allverulega með þessum flutningi og því sé ég nú ekki annað en að við munum bara afgreiða þessa tillögu með sama hætti og við gerðum við þá síðustu, þá sem var flutt í október 2016, en vonumst að sjálfsögðu og treystum því að við eigum gott samstarf við Hjálpræðisherinn í framtíðinni og það aldrei að vita nema að við getum fundið enn fleiri fleti á því samstarfi, að við getum að Hjálpræðisherinn geti sinnt ennþá fleiri verkefnum þegar þau eru komin í hina nýju aðstöðu. Það leiði tíminn í ljós en Reykjavíkurborg sjálfsögðu mjög opin fyrir slíku samstarfi. Já, takk fyrir það. Það borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal lokið máli sínu og borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar, mér langar nú aðeins að bara tjá mig þessi mál. Það hefur auðvitað verið þannig, eða var þannig hér fyrir nokkrum árum þegar verið var að úthluta lóðum til trúfélaga að fara var eftir þeirri reglu að vera ekki að mismuna trúfélögum og bara láta sömu reglu gildi við þau öll, hvort sem það væru kristin eða ekki. Auðvitað samkvæmt lögum, samkvæmt kirkjulögum eiga á kirkjan víst heimtingu á að sækja, já, þjóðkirkjan á heimtingu á að sækja lóð, ókeypis lóð í sveitarfélagi, en mér hefur fundist í lengri tíma að þessi lög þurfa að endurskoða og mér hefur fundist og mér finnst núna líka að borgarstjórn þurfa aðeins að mér finnst ekki hægt að taka svona eitt mál til afgreiðslu. Við þurfum að hafa gegnsæjar reglur. Það eru mörg trúfélög sem vilja sækja afslátt á lóðum. Það ekkert öll endilega trúfélög sem að skila jafn miklu til samfélagsins og Hjálpræðisherinn gerir. En þetta verður að meta eftir einhverjum gegnsæisreglum sem fólk skilur og hefur jafnan svona hvað sem hefur jafnt aðgengi að. Það þarf að jafna aðgengi að svona málum. Þetta eru verðmæti sem við erum að útdeila. Þetta er afsláttur á gjöldum. Þetta er það skiptir bara alveg rosalega miklu máli að þetta sé vel gert. Og við römmum þá inn hvernig við ætlum að fara með svona mál því við getum ekki farið að taka eitt mál í einu og raða þeim einhvern veginn eftir geðþótta eða eigin tilfinningaskala hvort þau eru mikilvæg eða ekki. Þannig að mér finnst rétt að borgarstjórn færi í bara skoða þetta heildstætt. Mér skilst að eitthvað trúfélag daginn hafi bara fengið hreina synjun á því að fá úthlutaðri lóð. Þetta minnir mig, ég get ekki alveg, kannski einhver annar geti staðfest það. En ef að bara eins og við erum að gera í húsnæðismálum, þá erum við að semja við ákveðna aðila sem ætla sér að vera með í einhverju uppbyggingu, ætla sér að taka þátt í að ná einhverjum markmiðum, þeim sömu markmiðum að við borgarstjórn hefur sett, þá er málið sett í allt annan ramma. Alveg eins á að vera með svona mál.
ef að það er þannig að við teljum að félög séu að leggja það mikið til samfélagsins, að við viljum á einhvern hátt aðstoða þau við það, þá skulum við búa til ramma fyrir það. Þá hefur borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Sigurbjörn Blöndal. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, þetta var skynsamleg ræða hjá borgarfulltrúi Áslaugu Friðriksdóttur og ég er alveg sammála þessu. Það er auðvitað mikilvægt að það ríki gegnsæi á sama hátt og það er auðvitað sérkennilegt að trúfélög eins séu undan skilinu því að greiða til sveitarfélaga þann kostnað sem að þarf að leggja í til að þau geti komið sér fyrir á lóðum. Nú, varðandi lóðaúthlutanir til trúfélaga hér, þar sem að hefur verið ákveðið að túlka þessi lög á forsendu jafnræðis, þar að segja að jafna aðstöðumun trúfélaga sem ekki hafa neina aðstöðu, þá var á sínum tíma, ártalið manni nú ekki nákvæmlega, en það er hér nokkru fyrir hrun, ef ég mann rétt, ákveðið að 4 trúfélög fái úthlutað lóðum á sömu forsendum og þjóðkirkjan hafði fengið. Það var Rétttrúnaðarkirkjan rússneska, Ásatrúarfélagið, lóð undir mosku fyrir þá sem eru móðumstrúar og síðan lóð undir hús sem fyrir þá sem aðhyllast búddatrú. Og á sama tíma er beint þeim tilmælum til ríkisvaldsins að fella niður þessi lög ókeypis lóðir til trúfélaga. Borgarstjórn síðasta kjörtímabils beindi líka þeim tilmælum til ríkisvaldsins og ef ég man rétt þá gerði þessi borgarstjórn það líka að segja einhverjir hlutar hennar í það minnsta. Og þannig er það nú. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurbjörn Blöndal lokið við það að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið og borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson næstur á mannindaskrá. Forseti og borgarstjórn. Ég ætlaði bara fyrst og fremst að fagna innleggi borgarfulltrúans Áslaugar Friðriksdóttur. Mér finnst hún koma dálítið að kjarna málsins. Þetta er sverga vandasöm staða, núgildandi lög og hvernig þau hafa að mínu mati alveg með lögmætum hætti verið túlkuð að þarna eigi önnur trúfélög en þjóðkirkjan heimtingu á ákveðnu jafnræði og það hefur verið komið til móts við það. En hins vegar má líka alveg taka undir það að þessi lög fyrst að endurskoða og borgarstjórn hefur nú reyndar ályktað að svo eigi að gera og það hafa nú verið lögð fram lagafrumvörp í því skyni þó að þau hafa ekki náð fram að ganga og það myndi þá endanlega girða fyrir það að þær ákvarðanir sem hafa verið teknar hingað til í þessum efnum, það er standa bara en síðan eiga aðrir ekki heimtingu á þessu vegna þess að þetta er eins og ég segi, þetta er að vissu leyti ansi vandasamt sko, eiga öll félög sem eru skráð trúfélög heimtingu á lóð og þá lóða hvaða starf sem er, hvar sem er og öll kristin trúfélög, öll trúfélög múslima og svo framvegis. Staðan er svolítið vandans með þessu leyti og þessu verður ekki svarað af einhvern svona faglegan, góðan hátt nema með því að setja almennan ramma svo að allir viti að hverju þau ganga. Og ég er alveg sammála því að það gengur mjög illa að vera taka einhver félög út fyrir
samkvæmt einhverju svona mati hvaða félag nú gott og hvað ekki, sko. Og svo náttúrulega hægt að hringla endalaust með það að sum félög eins og það nú eiginlega bara félag múslima sem nefnt í því samhengi sem hafi ekki átt rétt á því og það hafi verið ólögmætt og svo framvegis. Og það eru þetta ekki góður bragur á því en náttúrulega í þessu samhengi má náttúrulega ekki hægt að komast hjá því að nefna að í þessari tillögu sem hér liggur fyrir ekki talað stöðu Hjálpræðishersins sem trúfélags. Það bara vísun í starfsemi þessi gegnum árin, þannig að taka afstöðu til hennar út frá fyrir einhverju vísun í jafnræði vegna trúfélaga, mér finnst það ekki alveg ganga upp. Allavega ekki eins og tillagan orðuð og þær forsendur sem þar eru gefnar. En þar eru eins og ég segi, það svolítið matskenndar forsendur og þegar þessi tillaga var nú lögð fram í borgarráði á sínum tíma og hún felld, þá var fengin umsögn skrifstofu vegna atvinnuþróunar og þetta var nota bene náttúrulega gert eftir að búið var að semja við Hjálpræðisherinn endurgjöld þar sem var gefin afsláttur á grundvelli eldri samþykktar borgarstjórnar og í umsögninu var einfaldlega ekki mælt með því að styrkja félagið með þessum hætti, heldur að betur færi á því að gera það með öðrum hætti. Mér finnst það skýrari leið og almennari og með þeim hætti hægt að tengja betur fjárveitingarnar sem að félagið fær betur við tiltekna starfsemi og eiga bara samstarf ákveðin verkefni og eins og gert almennt séð, því ég veit nú ekki alveg fordæmi þess að svona starfsemi hafi verið hyglað með því að gefa lóðir eða fella niður byggingarétt alfarið. Nema náttúrulega ef við ætlum að fara út í trúfélagumræðuna en þá það svolítið skrítið þegar tillagan ekki með vísun í það. Mér finnst svolítið verið að reyna að sitja einhvern veginn beggja vegna án þess að einhvern veginn taka afgerandi afstöðu til þess hvora leiðina hefur verið að fara. En svona í stuttu máli þá finnst mér hvað sem öllu öðru líður þá finnst mér frekar auðvelt að styðja ekki þessa tillögu á þeim grundvelli að það ekki gott að taka félag svona út fyrir sviga á frekar óljósum forsendum. Ég finnst að ramminn ætti að vera almennari og svo má nú ekki gleyma því að félagið hefur nú sjálft samið ákveðna forsendur í ágætri sátt við borgina. Og það að frumkvæði pólitískra fulltrúa að koma í tillaga það að gera eitthvað allt annað finnst mér einfaldlega ekki gott. Það er borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar, eins og komið hefur fram í umræðunni hér áðan að þá var næstu því samhljóða tillaga, ekki alveg, flutt á fundi borgarstjórnar 8. október 2016. Sameiginleg tillaga Sjálfstæðisflokks og Framsóknar og flugvallarvina það að í ljósi þeirra starfsemi sem Hjálpræðisherinn standi fyrir og hefur staðið fyrir Reykjavík verði samtökin undanþegin byggingaréttargjaldi og það í rauninni var ekki gert ráð fyrir að það eru undanþegin gatnagerðargjaldi en þessi tillaga var ekki samþykkt en mér sýnist að þessari tillögu nú sé gert ráð fyrir að gatnagerðargjaldið sé einnig afnumið. Það auðvitað búið ítrekkað að fara í gegnum það í þessum sal og öðrum fundum borgarinnar þessi lög kristnihald
kristnisjóð segi ég, sem að vísar eingöngu til þessara reglu það sveitarfélögin eigi að úthluta lóðum undir kirkju þjóðkirkjunnar. Og þegar maður skoðar forsögu þessara laga að þá í rauninni, voru þessi lög upphaflega þegar þau samin, að þá voru þau skipun prestkalla, prófastsdæma og kristnisjóð. Síðan voru gerð sérlög skipan prestkalla, sérlög prófastsdæmin og eftir stóð kristnisjóðurinn. Og lögin alveg skýr. Lögin eiga við þessar lóðir sem þarf að úthluta undir kirkjur þjóðkirkjunnar. Og það engin ágreiningur neitt það og það hefur alveg komið álit frá borgarlögmanni það. Hins vegar, það sem hefur verið, sem stundur ruglaði þessar umræðu, blandað inn í, að það þessi ákvörðun borgarinnar einhvern tímann í kringum aldamótin, þar sem ákveðið var í rauninni að úthluta 4 trúfélögum lóðir, en ekki að lögjafna öllu leyti þessi lög yfir alla þá söfnuði sem óska eftir lóðum hjá borginni, því að eins og við þekkjum að þá eru 2 söfnuði múslima, minnsta kosti í Reykjavík, og báðir þessir söfnuðir óskuðu eftir lóðum svipað leyti. Annar söfnuðurinn fékk lóð, hinn fékk ekki, og það var vel rökstutt af, mig minnir, fyrrverandi formanni umhverfis- og skipulagsráðs 2010-2014, af hverju þetta svona og hægt að googla og lesa í fjölmiðlum. Þannig að í mínum huga algjörlega skýrt, lögin eiga við úthlutun á lóðum fyrir kirkjur þjóðkirkjunnar, en eins og borgarstjórn ákvað einhvern tímann hér fyrir tæpum 20 árum að úthluta 4 söfnuðum þessu sambærilegri lóð sem byggir raun ekki á lagaskyldu og beinlínis ekki að lögjafna öllu leyti vegna þess að þá ætti það að gilda alla hina sem sækja líka sem auðvitað komið fordæmi fyrir því að borgin hefur ekki gert. Þannig ég held í rauninni að það búið að fjalla forsögu þessa máls algjörlega í tætlur. Og þetta auðvitað ekki bara þannig að þetta sé eitthvað einfalt mál, því að þetta áratug ekki 100 ára gamalt, eða rúmlega 100 ára gamalt mál eða meira, sem byggist í rauninni á því að kirkjan afhenti lóðir til ríkisins og þessi lög byggja í rauninni á því. Þess vegna þetta gert svona. Þannig að þetta ekkert eitthvað einfalt mál að það sé bara hægt að kippa einhvern þessum lögum og sambandi og ekki við lengur, því þá þarf auðvitað að fara fram samningar á milli ríkis og kirkjunnar og hvernig það verður og greiðslur og alls konar flókið. En það held ég ekki okkar hér og mér finnst í rauninni að borgarstjórn get ekki verið að beina þeim tilmælum að ríkið í rauninni að afnema þessi lög nema borgarstjórn sé búin að skoða forsöguna. Hvað þýðir það? Þýðir það að ríkið á að fara að greiða þetta allt tilbaka eða hvernig verður þetta? Það verður auðvitað að vera búið að rannsaka hvað við erum að biðja í staðinn fyrir bara að henda einhverju af stað. En þetta heldur ekki það sem við erum að ræða hér núna. Við erum að ræða þessa tillögu Sjálfstæðisflokksins sem auðvitað ekkert annað heldur en endurtekning á tillögu sem var lögð hérna fram fyrir næstu 1,5 ári síðan, nema núna snýst gatnagerðargjöldin en áður snýrist eingöngu byggingarréttargjaldið. En núna snýst gatnagerðargjald og byggingarréttargjaldið. Þannig sjálfu sér liggur afstaða meirihluta borgarstjórnar algjörlega fyrir þessu máli og hefur legið fyrir núna í tæpt 1,5 ár. Skoðun mín sú að ég þeirra skoðunar og það hefur verið stefna Framsóknar og flugvallavinna að þegar að verið í rauninni að veita hjálparsamtökum, ég veit ekki að sagt þetta áður í ræðu, eða þeim sem að í rauninni eins og félagslegt húsnæði og annað, að þá ætti helst ekki að leggja á nein gjöld þegar verið að úthluta slíkum lóðum. Og í ljósi þess að Hjálpræðisherinn eru hjálparsamtök, að þá ég þeirra skoðunar að það eigi ekki að krefja slík hjálparsamtök hvorki byggingarréttargjald né gatnagerðargjald, en það ekki byggt á lögum vegna þess að það engin lagaheimild fyrir því. Þá væri það bara eingöngu ákvörðun borgarstjórnar. Ákvörðun borgarstjórnar meirihlutans liggur hins vegar alveg skýrt fyrir þessu máli, nema að borgarstjórnar meirihlutin hafi skipt skoðun, sem ekki, því það hefur alveg skýrt komið fram ítrekað að svo ekki.
Þannig ég vildi nú bara aðeins fara inn í þessa tillögu. Við erum búin að ræða þetta mál áður og ég veit ekki, kannski eigum við eftir að ræða það fram á vori. Ég veit ekki. Það er borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Björn Blöndal óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þakka borgarfulltrúa Guðfinnu Jóhannu Guðmundsdóttur fyrir sína ágætu ræðu og ágætis punktar þar sem komið fram, meðal annars það er auðvitað spurning hvort að hvernig við eigum að meðhöndla það að bara veita einum en ekki öðrum einhver takmörkuð gæði, eins og til dæmis ókeypis lóð. Og ég held að það sé mikilvægt að það sé svona nokkuð skýrar reglur. Þetta er ekkit sérstaklega eins og hún í raun og veru talað borgarfulltrúan. Það er ekki gott að þetta sé bara einhvern veginn. Varðandi samningin milli ríkisins og kirkjunnar og yfirtöku ríkisins á eignum kirkjunnar á sínum tíma, þá er það alveg rétt. Það er flókinn gjörningur og sjálfsagt snúið að rekja hann upp. En tilmælin sem við erum í raun og veru að beina til ríkisins er að aflétta þeim álögum á sveitarfélögum sem er ekki aðili þess samnings, aflétta því af sveitarfélögum og ríkið gæti þá í sjálfu sér bara keypt lóðirnar og afhent kirkjunni ef þú vildu það. En sveitarfélögin sem einhver þátttakandi í þessu geimi ríkisins og kirkjunnar, það er í raun og veru aðili sem hafði ekkert málið að segja á nokkrum tímapunkti og við ættum að vera losað undan þessum álögum að mínu mati. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal lokið við það að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, nú bara þekki ég ekki hvernig þessu máli var háttað fyrir rúmum 100 árum síðan að minnsta kosti á milli ríkis og sveitarfélaga og síðan þessi samningur var gerður og hvernig lóðamálum var háttað þarna á milli, því að auðvitað átti ríki töluvert meira land kannski í Reykjavík, því það hafa orðið alls konar skipti í gegnum tíðina, þannig að ég hef ekki þekkingu og kannski svo þekking til innan borgarkerfisins hvernig forsagan af þessu öllu saman á milli ríkis og borgar rúmum 100 árum aftur í tíman og hvort að það hefði verið einhverjir skipti dílar sem áttu sér stað þá í staðinn á milli ríkisins og borgarinnar út af þessu sem að var nú bara sveitarfélagaríki þá á þessu tíma eða bæjarfélag eða hvað sem þetta hét. Þá er borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við það að svara andsvari og telst andsvörin lokið. Þá er borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að lengja þessu umræðu mikið, margt komið fram. Mér langar bara aðeins að tala það að því að hér er talað út frá fordæmum og prinsipum og ég held að það sé ágætt. En þá er þetta í raun tekið út frá í raun bænahúsa umræðunni tölvört mikið. Út frá þessari lögjöfnun sem hérna hefur verið nefnd varðandi trúfélög sem eru í raun án tilbeiðslustaðar eða kirkju eða bænahús og eru að koma undir sér fótunum. Ég held að þannig sé nú kannski þetta hugsað nema kannski gagnvart þjóðkirkjunni að það sé tryggt í skipulagi hvers hverfis að þar sé kirkja. Í seinni tíð hefur þessi afstaða borgarstjórnar til lóðaumsókna 4 trúfélaga orðið umdeild en ég held að sé rétt hjá borgarfulltrúa Bjarni Blöndal að það hefur aðallega verið umdeilt gagnvart múslimum en ekki gagnvart öðrum trúfélögum og látum það vera. Hin hliðin á afstöðu borgarstjórnar allrar reyndar í því máli var áskorun til Alþingis að afnema þessi lög. Og það var einhvern veginn sammæli fannst mér allavega í umræðinni, það nýtti það ekki, að þetta væri eitthvað sem
ætti að tilheyra liðinni tíð. Og nú hef ég alveg heyrt rökin sem að borgarfulltrúi Guðfinna Jóna Guðmundsdóttir færir hér fram og eru ágæt varðandi samningamál við þjóðkirkjuna og svo framvegis. En þetta var nú engu að síður þverpólitísk afstaða borgarstjórnar sem var send Alþingi að þetta gera breytingar á þessum lögum. Þannig að afstaða borgarstjórnar, svona prinsipafstaða til frekari úthlutuna án endurgjalds til trúfélaga liggur fyrir býsna skýr. Hún hefur verið neikvæð, ekki satt. Ég held að það hafi enginn mótmælt því. En ég held að þetta mál sé óvenjulegt að ýmsu leyti, jafnvel þó við værum að taka þetta bara í þessu tilviki vegna þess að við erum í raun að taka afstöðu til beiðni trúfélaga sem á eign á verðmætum stað og vill færa sem set. Þetta með öðrum orðum ekki trúfélag sem að koma undir sér fótunum í fyrst skipti, heldur að færa sem set og ég held að við verðum þess að ræða þetta á breiðari grunni en með skírskotun til þessa tiltekna trúfélags og hvað það hefur unnið gott starf, því að ég tekið undir það allt saman. Borgin hefur átt frábær samstarf við Hjálpræðisherinn alla síðustu öld og þessa líka og bara síðast hérna á aðfangadag þegar ráðhúsið var opnað fyrir gesti Hjálpræðishersins í aðfangadagsmat. En það er mjög auðvelt að sjá fyrir sér vegna þess að trúfélög eru alls konar. Ekki bara rótgróin og rótföst eins og Hjálpræðisherinn. Trúfélög eru alls konar og ef að borgarstjórn með þessari ákvörðun væri þá að opna það að eitthvað trúfélag sem hefur fengið lóð einhvers staðar geti selt hana hæstbjóðanda og fengið bara nýja. Ég held að við þurfum að fara í gegnum þessa hugsun og það sem við erum líka kannski að ræða hér vegna þess að Hjálpræðisherinn hefur talað að vera með svipaða starfsemi eins og hann hefur verið með í 100 ár með einhverju breytingum, meiri áherslu á félagsþjónustu og svo framvegis. En segjum að eitthvað annað trúfélag segði ef að Hjálpræðisherinn ætlar að vera minna í gistiþjónustu með svona sjómanna og gistiheimili eins og Hjálpræðisherinn var þó með, þá ætlum við að fara í það. Við erum trúfélag sem sækir nú lóð fyrir gistiheimili. Snögg leit á netinu sýnir að það eru mjög margir vefir fyrir kristileg hótel í Evrópu. Það eru til dæmis 200 kristileg hótel í Evrópu og meira að segja 3 á Grænlandi. Þurfum að ræða það hvort að trúfélög sem eru með aðra starfsemi heldur en bara bænahald og trúarsamkomur eigi að fá ókeypis lóð með þeim rökum sem hér hafa verið farið fram. Hugsanlega, en ég held að það sé alveg rétt að það þarf að greiða aðeins úr öllum þessum spurningum áður en við förum að brjóta í blað og útluta lóðum á nýjum grunni. Og þið takið eftir því að ég er ekki að tala bara um þetta mál, heldur að tala um þetta á almennu nótum, þar sem eru þetta hluti þessa máls og kemur fram í erindi KPMG fyrir hönd Hjálpræðishersins 28. janúar 2016 er að, með leyfi forseta, Hjálpræðisherinn gerir sig grein fyrir því að úthlutun lóðanna ber gatnagerðargjald samkvæmt gjaldskrá Reykjavíkurborgar auk sanngjarns lóðaverðs. Þetta kemur fram í erindinu sem að borgarráð féllst á og tók í ákvætt í, gerði breytingar á umræddri lóð og tók á sig ákveðin kostnað. Og hér er verið að tala um að það sé sanngjarnt að Hjálpræðisherinn fái lóð á sanngjarnum kjörum, en það hefur ekki talað um á hvaða kjörum eða lítið. Talað um á hvaða kjörum þessi lóð fékkst. Í fyrri tillögunni hefur réttilega verið bent á það að talað um að fella niður byggingarréttargjaldið. Samanlögð gatnagerð og byggingarréttargjald af þessari lóð eru 44 milljónir samkvæmt samkomulaginu sem náð var í sátt við Hjálpræðisherinn. Byggingarréttargjaldið er sem sagt bara 18.000 krónur á fermetran. Og nú sé ég að fasteigna
leyfishafar sem fasteignasalar sperra hér eyrun og átta sig á því að þetta er mjög hagstætt verð vegna þess að lóðin er kvaðalaus. Hjálpræðisherinn gæti í dag selt lóðina og við vitum öll sem höfum innsýn í fasteignamarkaðinn að þetta er mjög sanngjarnt verð. Hjálpræðisherinn geti áreiðanlega losað 10 milljóna með lóðasölunni. Ég býst alls ekki við að það verði vegna þess að hjálpræðisherinn er að fullum heilindum að fara að koma sér fyrir á nýjum stað en ég er bara að undirstrika að þetta eru hagstæð kjör. Þetta er helmingurinn af byggingarréttargjaldinu sem að húsnæðisfélög án hagnaðarsjónarmiða með að hafa verið að greiða í tengslum við stofnframlögin. Það bil. Þannig að mér finnst þessi umræða óhagstæð kjör á nokkrum villigötum, verði ég að segja. Og í raun stendur eftir prinsippumræðan það að þetta eigi að vera algjörlega endurgjaldslaust eins og frummælandi fór yfir hér. En þá er frummælandi komin í mótsögn við afstöðu sína og allra borgarstjórnar að endurgjaldsleysið eigi að heyra í raun sögunni til þegar lóðir til trúfélaga eru annars vegar. Ekki meir það, við höfum afgreitt þessa tillögu áður, ég held að við eigum að gera það aftur en ég tek líka undir með þeim sem hafa sagt að þurfa að ræða þessi mál á breiðum grunni og þá út frá ekki bara þessu fordæmisgefandi lögjöfnunar umræðu sem hér var farið í heldur líka bara það að sjá fyrir ef við getum kallað óvinlega trúfélög fari í alls konar óskyldan rekstur á sínu lóðum. Það er borgarstjóri lokið máli sínu og ekki fleiri hér á mælendaskrá. Jú, það er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon sem er kominn á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér þykir slæmt að þessi tillaga skuli fá hér þessar viðtökur, rauninni svipaðar viðtökur og síðast, en ég var nú samt að vona að umræðan hefði þroskast og fulltrúar meirihlutans hefðu séð að sér í þessu máli og sæju vonandi ljósið með þessari tillögu að þessi góðu samtök þau eiga allt gott skilið og hafa staðið hér fyrir miklu starfi í meiri en öld og eiga það skilið finnst mér af okkur þó ekki sé annað en bara þakklætisvottur fyrir það starf sem þessi samtök og þetta trúfélag hefur innt af hendi fyrir okkur í heila öld. Það er alveg rétt hjá sem Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi benti á að það var ekki minnst í þessari tillögu á trúfélagi sjálfu sér en við fórum nú yfir þetta allt á sínum tíma og ég fjallaði þetta í ræðunni að Hjálpræðisherinn er skráð trúfélag og er skráð trúfélag og hefur réttarstöðu sem slíkt. Auðvitað eru mörg skráð trúfélög og það gæti sjálfsög er það matsatriði hverju sinni með hvaða hætti fyrirgreiðslan er sem trúfélög njóta og ég held að borgin hljóti nú að líta til þess þegar svo er, bara þau líti þá til þess hversu öflugur söfnuðurinn sé og hvaða starf hann hefur innt af hendi og það má líta á þetta bara sem trúfélög en líka samtök sem hafa unni hér gífurlega gott starf. Mér fannst borgarstjóri, mér var hann svolítið flækja málin þegar hann fór yfir þetta mál, gera mikið úr aukaatriðunum og breytast í, já hann er embættismaður en breytast í kerfiskall þegar hann var að útskýra af hverju hann vildi ekki styðja tillöguna. Málið er samt í sjálfu sér bara frekar einfalt. Þarna er þetta trúfélag, þessi hjálparsamtök að óska eftir þessari lóð. Við höfum heimildir, við borgarstjórn höfum heimildir til þess að láta þessa lóðu endurgjaldslaust af hendi. Þarna við hliðina á
Við hliðina á þessu trúfélagi annað trúfélag sem fær lóðina endurgjaldslaust. Nú rökin að menn sé að koma undir sig fótunum. Hjálpræðisherinn hann keypti húsið á sínum tíma og lóð borgaði það fyrir það fullu verði. Það var ekki eins og borgin hefði úthlutað hernum þá lóð fyrir 100 árum eða 120 árum. Og mér finnst ekkert mæla gegn því að þegar þessi samtök eftir að hafa starfað hér svo lengi og þetta kannski húsnæði og þessi staður hentar þeim ekki betur þegar þessi samtök með þessa forsögu og með þetta mikla starfa baki þegar þau vilja flytja sig á hentugri stað rauninni fylgjast með borgarþróuninni með því að fara miðsvæðis í borginni. Ég held að þessar lóðir auðvitað við Suðurlandsbraut eru eftirsóttar vegna þess að þær eru nokkurn veginn í miðju borgarinnar. Þá finnst mér að við eigum að hlýða því kalli og veita þessum samtökum fyrirgreiðslu. Ekki síst í ljósi þess að það er ekki svo menn sé að standi einhverju braski. Borgarstjóri rakti það réttilega að sem eflaust rétt að samtökin gætu selt þessa lóðu eða selt húsið sem við byggja þar, eða selt lóðina og grætt eitthvað á því. Það er alveg rétt, þannig myndi einhverju braskara hugsan eins og borgarstjóri sagði réttilega, það er ekki hugsunni þetta baki. Samtökin eru að fullum heilindum að koma sér upp nýrri hjálparstöð og það hefur komið fram að hún verður dýrari, nýbyggingi verður dýrari heldur en Suðurland fyrir gamla húsins og það er sjálfsög ekki koma á óvart. Nú, en þetta mér sýnist að stefna það að þessi afstaða verði skýr hjá meirihlutanum, að þetta sé neikvæð afstaða og mér finnst það slæmt. Mér finnst að ég hefði viljað sjá þessu afgreiðslu öðruvísi og við áskulum okkur rétt til bókunar í þessu máli þar sem munum við gera athugasemdir við þessa afstöðu meirihlutans. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næstur og síðastur á mælendaskrá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég kom nú bara upp hérna í andsvar áðan og var að styðja þessa tillögu sem að borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins flutti. En umræðan hér inni hefur verið mjög góð og málefnaleg og því ber að fagna og mér langaði að bara benda borgarfulltrúum á að það var lagt fyrir fyrirspurn frá þáverandi þingmanni Samfylkingarinnar Sigríði Ingibjörgu Ingadóttur á 144. löggjafarþingi, þingskjal 464, þar sem að hún setti fram fyrirspurn til innanríkisráðherra einmitt marga þá punkta sem að við höfum farið yfir hérna í umræðinni. Og þetta allavega svona það nýjasta sem kemur frá ráðherra í þeim efnum þó að það sé búið að skipta allavega tvisvarsinnum ráðherra, innanríkisráðherra eða nú dómsmálaráðherra frá því að þetta svar kom fram. Það sem að ég hjó eftir í ræðu borgarstjóra var það sem hann var einmitt að nefna kvaðleysi, þar að segja að lóð Hjálpræðishersins sé án kvaða. Og þá komum við að áhugamáli hjá mér sem einmitt kvaðbindingu eða að setja kvaðir inn í lóðaleigusamninga eða lóðasamninga. Og nú hefur sjálfu sér ekki séð lóðarleigusamningana á bakvið þessar 4 lóðir sem voru nefndar hér sem var úthlutað á árinu 2013. 2013 held ég, já. En aftur á móti þá höfum við bara ákvarðanir borgarráðs úthlutanirnar. Og ég get ekki séð að í þeim 4 sé einhvers konar hafi verið einhver kvaðbinding að minnsta kosti hálfu borgarráðs inn í gerð lóðaleigusamninga. Þess að venjulega erum við bara að gera lóðaleigusamningana með almennum kvöðum í þessum málum.
Þannig að ég hvet til þess að það verði umræða þá inn í borgarráði sem að vonandi kæmi fyrir borgarstjórn eða jafnvel bara almennt svona kvaðbyrningar á lóðum. Ég hef mælt fyrir til dæmis varðandi ákveðnar lóðir á þéttingareitum og þegar við erum að úthluta verðmætum að við setjum í þær kvaðir til þess að koma í veg fyrir brask. Þá hefur við sérstaklega verið að tala alltaf lóðurnar á þéttingareitunum eins og hérna niður í bæ og í miðborginni. Og rúfreitnum því við vitum að þetta hefur verið að ganga kaupum og sölum áður en að kemur til full byggingar. Og þannig að þetta er bara svona, þetta kvaðleysi eða að setja kvaðir inn í lóðalegu samninga er enn og aftur eitthvað sem ég held að Reykjavíkurborg eigi að nýta með frekari hætti. Og þegar við tölum skilmálana, því einmitt í samningsskilmálum við Hjálpræðisherinn, að þá var þar krafa að þeir hæfu byggingu innan ákveðins tímaramma sem að út frá til dæmis jafnræðissjónarmiðum ekki að sjá í öðrum lóðalegu samningum eða lóðarsamningum eða lóðarvilyrðum sem við erum að gera til trúar- og lífsskoðunarfélaga sem fá úthlutaðri lóð. Þannig að þetta er bara svona punktur inn í umræðuna til þess að taka á þessu. En öðrum kosti þrátt fyrir að þá fannst mér borgarstjóri fara ágætlega í þetta varðandi þetta fordæmi sem við erum að gera. Og ég held að alltaf, líka í þessari tillögu, þó svo ég styðji hana, alltaf þegar við erum að gera undantekningar, sérstaklega inn á sviðar sem við höfum ekki beint hérna lögformlega skyldum að gegna, þá verðum við að fara mjög varlega og vera með mjög vel rökstuddar ákvarðanir til þess einmitt að koma í veg fyrir að vasar borgarsjóðs opnist hvort sem það með fjárútlátum eða það að eignum sé ráðstafað með einhverjum hætti sem að gengur mögulega gegn hagsmunum okkar til lengri tíma. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og þá hefur ekki fleiri hvatt sér hljós undir þessum lið og telst umræður lokið. Við byrjum tillöguna upp. Langar mig biðja borgarfulltrúum að stíga inn í borgarstjórnarsal. Við byrjum upp tillögu Sjálfstæðisflokksins niðurfellingu gatnagerðargjalda til Hjálpræðishersins. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Samþykki það. Einhver á móti. Það er samþykkt með 9 mótatkvæðum og 1 hjásetu. Þess að fyrirgefið, það er fellt. Takk fyrir að leiða þetta með það. Þessi tillaga er felld með 9 atkvæðum og 1 fulltrúi situr hjá. Það hafa fulltrúar allra flokka boðað bókanir en forseti segir að nú sé komið matur og við tökum okkur matarhlé í svona sirka bát hálftíma.
heyrist ekki neitt. Elsa hefur aldrei verið hæglega óvinsæl. Nei. Og ég er bara að halda áfram. Fara frekar að tala við þá. Til ég að dokka þeir eru að fara að koma. Er Áslaug líka í boltanum? Já. Nei, hún var hann inni. Hún var hann inni, segi Saga. Ég heldur hún hafi verið... Þú að hlaupa að pissa? Já, hóaði þá í þau í leiðinni. Þetta er mjög spennandi. Ég er svo róleg, en ég er bara með alveg sama. Hvað við vilja leika þessu? Ég þarf að fóra inn fyrir spurt þá sko, inn í borgarstjórn og þú veist helst til að forða það og þetta verður bara aðglæða. Hún er búin að skoða þetta, hefur lagt fram og það er alltaf þetta nema svarið. Já, á þetta. Hefur ekki verið skilað inn. Já, þá bara tökum við þetta þannig. Takk Bjarni, þú ert ágætur. Þó sért að norðan. Ég get ekki stjórna þessu, hvort að fólk kom ekki. Já, ég veit það. Ha, nei. Já, einmitt. Ok, takk. Bye. Ísland auðvitað. Þetta. Ég næði þeim ekki. Það er 4 mínútur eftir. Alltaf hljóp í mig. Þetta er bara svona svipað Út af hverju, ég er alltaf að segja. Svo jákvæður.
sem Áslaug. Hægastu mín, ég er að borgarstjórn. Ég bara hef ekki hugmynd út hverju. Ertu ekki að vera að borða með pappa? Ó, ok, já, getur það, sorry. Ég held að þú verður að borða þar. Við sko verðum pappa. Ok, bye-bye. Jæja, guys. Já, náði í þau, við getum ekki bara hangið. Sestu bara í spilinu.
Við höldum áfram með fundinn og tökum fyrir 5. mál á dagskrá sem umræða frásagnir kvenna í íþróttastarfi vegna MeToo og þá tekur fyrstur til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæta borgarstjórn og forseti, við erum aftur saman hér komin til þess að ræða byltinguna MeToo og í þetta sinn eru það frásagnir kvenna í íþróttum sem urðu til þess að ég bað að þetta yrði sett á dagskrá. 5. desember árið 2017 þá vorum við einmitt hér að ræða í skugga valdsins eða frásagnir kvenna í stjórnmálum. Og síðan þá hefur verið holskefla af sögum það bil 14 hópar og þeim á eftir að fjölga, konur úr öllum starfsstéttum sem segja misljótar sögur af kynferðislegri áreitni og ofbeldi í vinnunni og annars staðar í samfélaginu. Og þetta áhyggjuefni en þetta líka eins og við höfum rætt eitthvað sem við höfum vitað lengi og fáum nú bara staðfestingu á svart og hvítu og þetta mikilvæg umræða sem við eigum að ræða sem oftast. Einelti, kynferðislegt áreitni og ofbeldi í öllu sínum myndum. Þessar sögur íþróttakvenna fundust mér einna átakanlegustu sem ég hef lesið. Þessar sögur ásamt sögum kvenna í sviðslistum, Tjaldið fellur, undir myllumerkinu Tjaldið fellur. Myllumerki jöfnum leikinn, ég var eiginlega hrósaðin fyrir það vegna þess að það það sem við þurfum að gera. Af því að þetta birtingarmynd þess valda ójafnvægis í samfélaginu sem við verðum að uppræta. Valda ójafnvægi á vinnustöðum sem birtist á kynskiptu vinnumarkaði og í þessu sem við höfum öll orðið vitni af. Í kalla samfélaginu. Ástæðan fyrir því að ég bað að þetta mál yrði sett á dagskrá borgarstjórnar sú staðreynd að við gerum stóra samninga við íþróttafélögin og með þeim samningum gerum við líka kröfur það að börn og ungmenni séu laus við ofbeldi og áreitni í sínu tómstundaumhverfi og í þeim frístundum sem að þau sækja. Mér langar aðeins að fara yfir bæði, og það er ærið tilefni til að fara yfir bæði verkefni sem eru framundan vegna þess að síðast þegar ég kom hérna upp í ræðustól þá spurði ég mig að því og ykkur sömuleiðis, hvað svo, hvað næst, hver eru viðbrögð okkar, hvað getum við gert, bæði við sem stjórnvald og líka sem samfélag. Og þá lögðum við fram hér þverpólitískt og við erum öll sammála þetta að fela forsætisnefnd og ofbeldisvarnanefnd að gera tillögur að aðgerðum til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar. Og það sem við þurfum að gera í þeirri nefnd, og nú höfum við skipað stýrihóp á síðasta fundi forsætisnefndar til þess að fara yfir þessi mál, það að greina umfang vandans. Við þurfum að fara yfir siðareglur kjörinna fulltrúa og starfsmanna borgarinnar ásamt því að líta á þá samþykktu stefnumörkun og verklagsreglur og viðbragðsáætlanir sem við höfum sannarlega samþykkt hér. Og svo þurfum við að gera tillögur til úrbóta. Og það er alltaf gott að við tökum upp þessa umræðu og ræðum það. Vegna þess að ég held að því fleiri sem að taka til máls, því fleiri hugmyndir komi upp. Þannig að þetta er það sem að liggur fyrir okkur og við þurfum að afgreiða fljótt og örugglega. Vegna þess að þetta á ekki vera neitt lögmál í okkar umhverfi, ofbeldi, einelti og kynferðislega áreitni. Ábyrgð okkar sem stjórnvald er mikil en það er líka ábyrgð fjölmiðla og það er líka ábyrgð þeirra sem að stjórna
og taka þátt í því að byggja upp starfsemi íþróttafélaga. Stjórnendur, þjálfarar, foreldrar, við öll, við berum ábyrgð á því sem að gerist. Og það sem að mér þykir líka mikilvægt að ræða, það hvernig við getum búið til öruggt umhverfi til þess að segja okkar sögu, til þess að segja söguna eða segja frá því áreitni og ofbeldi sem við verðum fyrir. Við þurfum að búa til öruggt umhverfi alls staðar og vettvangi Reykjavíkurborgar og í þessu tilliti þá langar mig einmitt að ræða samstarfssamninginn sem að við gerum við Íþróttabandalag Reykjavíkur. Vegna þess að við gerum samning við Íþróttabandalag Reykjavíkur upp á 2,3 milljarða og mér finnst eðlilegt að gera kröfur og það þannig í jafnréttisáætluninni sem við höfum samþykkt á vettvangi borgarinnar og í mannréttindastefnunni að við gerum kröfur til þeirra sem að við úthlutum fé til. Það hlýtur að vera eðlileg krafa og að kalla eftir þeim upplýsingum sem að við þurfum til þess að líka meta hvort að fjármunum okkar sé vel varið. Þetta skiptir máli. Íþróttakonur sendu frá sig 33 blaðsíður af 62 sögum og auðvitað það margfalt fleiri. Þetta bara toppurinn og ísjakanum. Og það ömurlegt að nota orðið auðvitað, en þetta staðreyndir málsins. Allt frá, sem sagt, kvenfjandsamlegum ummælum upp í hreina nauðgun eða þá að kynunum að það sé ekki jafnað út því fjármagni til dæmis eins og til kynjana, það meira lagt til dæmis í karlafótbolta heldur kvennafótbolta og svo framvegis. Og þetta þurfum alltaf að vera að ræða. Þegar ég fór yfir sviðið á íþróttafélaginum að þá flest öll íþróttafélagin með jafnréttisstefnu, siðareglur og viðbragðsteymi eða áætlanir. KR með jafnréttisstefnu, siðareglur og viðbragðsteymi, Valur með jafnréttisstefnu og siðareglur, Fram sömuleiðis, Þróttur, Ármann, Víkingur, Fylkir og svo Fjölnir með jafnréttisáætlun, siðareglur og eineltisstefnu sem líka til bóta og TBR með eineltisáætlun og IR með aðgerðaáætlun gegn einelti og Leiknir með jafnréttisáætlun. Og það ekki bara nóg, þetta ekki bara eitthvað plagg sem þú setur á heimasíðuna. Þetta plagg sem þú verður að fara eftir, þú verður að fræða fólk, þú verður að koma skilaboðunum áleiðis. Þetta ekki bara forspill. Það skiptir máli að þessu sé framfylgt og það skiptir máli að Reykjavíkurborg fara með sitt eftirlitshlutverk eins og það á að gera, að við framfylgja þessu. Og það skiptir líka máli að í þeim samningum sem að við gerum við IBR að það sé kveðið fast að orði, að við stígum fast til jarðar. Að við setjum þarna inn klausu sem að einmitt á að taka á því sem við stöndum frammi fyrir í dag sem MeToo-byltingin hringt af stað. Við þurfum sem sagt í þeim samningi eitthvað svona framkvæmdaráætlun. Það þarf að vera eitthvað skýrslugerð. Við þurfum sem stjórnvalda að taka stöðuna reglulega og möguleg viðurlög. Og möguleg viðurlög alltaf að slíta samningum. Það alltaf klausur í samningum sem það varðar. Og það einmitt þannig í þessum samningi IBR sem að mér finnst ærið tilefni til þess að taka upp og skoða og ég held að íþróttahreyfingin vilji koma með okkur í lið hvað það varðar. Það hefur enginn lagt dul á það að þetta vandi sem við þurfum að taka á og það þarf að vera sýnilegt og það þarf að vera með aðgerðum. Þannig að við þurfum að vera mjög afdráttarlaus hvað þetta varðar. Varðandi þann samning að þá þar 13. grein og ég ætla að lesa hana upp með leyfi forseta. IBR og íþróttafélögin skuli sjá til þess að konur og karlar njóti jafnra tækifæra til að stunda og starfa við íþróttir. Þau skuli hafa virka jafnréttisstefnu og siðareglur og fylgja mannréttinda og forvarnastefnu Reykjavíkurborgar. IBR og íþróttafélögin skuli kynna sér stefnumótun Reykjavíkurborgar í mannréttinda og forvarnamálum. Á samningstímanum verður unnið að því að íþróttafélögin bjóði eldri borgurum aukna þjónustu í sínum mannvirkjum.
tilvitnun lýkur. Þetta sem sagt 13. grein samningsins og hér sé ég tækifæri til þess að bæta inn í þá klausu að það þurfa að vera aðgerðaráætlun gegn kynferðislegri áreitni og einelti og áætlun í jafnréttismálum, að þau þurfa að gera það með sér. Og það við kannski leggjum línunar en þau þurfa sjálf að búa til sína jafnréttisstefnu á sínum vettvangi og fara í vinnu og þau þurfa, finnst mér, að greina frá því hvernig þau framfylgja þeirri stefnu. Og það þarf að fara ykkur úttekt á þessu og það þarf að vera ykkur eftirlit. Svo langar mig með leyfi forseta einnig að vitna í 24. grein samningsins og þar stendur samningu þessi gildir til ársloka ára 2019. Heimilt er að endurskoða samning þennan eða fella úr gildi verði verulega breytingar á umfangi rekstrar og eða ef forsendur fyrir rekstri íþróttamannvirkja breytast. Gert ráð fyrir að samningu þessi verið tekin til endurskoðunar svo oft sem þurfa þykir. Endurskoðun þessa samning skal þó fara fram eigi síðar en 1. apríl 2019 og mat lagt á árangur samstarfsliðina ára og á framhaldssamnings. Og eins og ég sagði áðan hér í ræðu minni þá ber ég vonir til þess að það sé jafnvel hægt að taka þetta upp að svo stöddu án þess að gera verulega breytingar. Fjármagnið er nú komið og því hefur verið deilt út. En ég ber vonir til þess að Íþróttabandalag Reykjavík komi með okkur í það að finna þessu líka stað í samningi og auðvitað að gera með sér þessa aðgerðaráætlun og eftirlit sem að til þarf. Þetta eitt af því sem við þurfum að gera. Áhrifaþættirnir eru fjölmargir af því að við búum í samfélagi misskiptingar, kynbundins ofbeldis og kynferðislegs áreitnis. Og meðal annars það birtist okkur kannski í fjölmiðlum. Ég meina það ekki, ef við bara lítum yfir sviðið, þá ekki fjallað með sama hætti konur í íþróttum eins og kalla. Það vissulega að verða breyting á, en hún hefði mátt vera hraðari. Og við erum ennþá að glíma við ótrúlega karllægt umhverfi í íþróttafélögunum og nú ég kannski að taka þetta svona yfir heildina þó svo að mörg íþróttafélög séu vissulega standi sig verulega vel, að þá þetta menning sem verður að uppræta. Hvernig eru stjórnir skipaðar til dæmis? Ég veit þetta eru sjálfboðaliðastörf mest megnis, en við hljótum líka að geta gert kröfu til félaga sem eru í sjálfboðaliðastörf. Mig langar aðeins til þess að minnast á það að eins og ég sagði áðan að þá höfum við gert jafnréttisáætlun fyrir Reykjavíkurborg og aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar í jafnréttismálum. Og það þetta hérna plagg sem að þið öll að þekkja og hafa lesið líklega við rúmið ykkar. Og þá langar mig aðeins að lesa upp nokkur atriði sem að mér finnst skipta verulega miklu máli með leyfi forseta. Á blaðsíðu 2 stendur að Reykjavík ber einnig skyldu sem atvinnurekandi til þess að jafna stöðu karla og kvenna í hvívetna og ber líka skyldur til þess að uppræta kynbundið ofbeldi, kynbundna áreitni og kynferðislega áreitni. Okkar verkþáttur mjög skýr. Og þá bara spurning, og ég held að þessi alltaf pólitísk líka ákvörðun hverju sinni, þó hún ekki vera flokkspólitísk ákvörðun. Það hvernig viljum við ýta undir þetta? Hvað ætlum við að gera með þetta? Við erum tilbúin til þess að setja fjármagn í þetta og mannréttindaskrifstofa heldur mjög vel utan þessi mál. Þannig finnst mér alltaf hálf hjákátlegt þegar Sjálfstæðisflokkurinn talar að leggja hana niður. Verkefni hennar eru ótalmörg og snerta meðal annars þetta hér. Og aðgerðir Reykjavíkurborgar til þess að bregðast við því svo að við getum leiðrétti kynjahalla á vettvangi borgarinnar. Þá gerum við kynjaða fjárhags- og starfsáætlun. Við öflum kyngreinda gagna. Við megum gera það í miklu meira mæli hvað varðar íþróttafélögin og kalla eftir þeim gögnum. Þetta þarf líka að vera miklu gagnsærra í ársreikningi IBR. Vegna þess að það til dæmis ekki tilgreint með hvaða hætti peningunum ráðstafað til íþróttafélagana. Og það bara upp á gagnsæið, sko. Svo erum við með jafnréttismat og kyngreinda tölfræði
Og það sem að varðar hlutverk okkar atvinnurekenda, það er að hafa þekking stjórnenda og jafnréttismálum sé umtalsverð og það gæti líka komið í okkar hlut að fræða og við höfum boðið fram aðstoð okkar til íþróttafélagina að Reykjavíkurborg geti komið að því að vinna þetta með þeim. Mjög mikilvægt. Og að það er auðvitað skiptir höfumáli að starfsfólk þekki réttindi sín hvað varðar jafnréttismál. Svo er það í jafnréttisáætluninni sem segir, með leyfi forseta, kaflinn kynbundin áreitni og kynferðislega áreitni, kynbundið áreitni og kynferðislega áreitni. Og þá er mannréttindastefnan sem við samþykktum hér samhljóða í borgarstjórn fyrir 1 ári síðan, og mig misminnir ekki. Og með leyfi forseta, enn fremur segir í mannréttindastefnu borgarinnar að kynferðislega áreitni sé með öllu óheimil á vinnustöðum borgarinnar og sé yfirmanni eða trúnaðarmanni gert viðvart slíka hegðun beri viðkomandi í samráði við forstöðumann eða eftir atvikum aðra yfirmenn stjórnsýslunnar tafarlaust að binda endi á hana. Þolandi skuli engan skaða bera af ráðstöfunum sem gripið er til í því skyni. Alvarleg eða endurtekin áreitni geti varðað fyrirvaralausan brottrekstur geranda úr starfi. Verklagsreglur viðbrögð við slíkri hegðun skuli vera aðgengilega starfsfólki. Og tilvitnun lýkur. Þannig að það er mjög mikilvægt að við höldum áfram á þessari braut og vinnum gegn áreitni á vinnustöðum. Varðandi opinber innkaup og samninga, og það var í rauninni nýlunda í mannréttindastefnunni sem við samþykktum. Þær kröfur sem við gerum við þriðja aðila, eins og til dæmis þessi samningu við IBR sem er umtalsverð fjárhæð, eins og ég sagði áðan, rúmi 2,3 milljarðar. Að þá er það þetta sem skiptir máli, þessi hérna klausa á blaðsíðu 11, opinber innkaup og samningar. Og þar stendur með leyfi forseta, safna upplýsingum hvernig innleiðing jafnréttis og mannréttindavitundar í opinberum innkaupum og samningagerð hefur verið framkvæmd í öðrum borgum og vinna áætlun markvissa innleiðingu í innkaupum og samningagerð Reykjavíkurborgar. Og þetta er reyndar á ábyrgð mannréttindaskrifstofu, innkaupadeildar og borgarlögmanns sem auðvitað ber borgarráð og borgarstjórn einnig ábyrgð. Svo að því að ég er nú byrjuð að lesa hérna upp úr aðgerðaráætlun í jafnréttismálum, þá langar mér líka að koma inn á að á blaðsíðu 12 þá er fjallað menningu, íþróttir og afþreyingu. Og þar í 33. lið þar er aðgerð sem kallast kyngreining á starfsemi íþróttafélagana. Og 34 er aðgerð sem heitir jafnrétti hjá íþróttafélögum. Og í minni tíð þegar ég var formaður mannréttindaráðs, það kom til mín maður frá ónefndu íþróttafélagi hér í borginni og sagði farir sína ekki slettar. Hann hefði fylgt 3 stúlkum sínum í gegnum í þetta tiltekna félagi, í gegnum íþróttastarf, minna að það hafi verið fótbolti eða eitthvað svoleiðis. Og þegar hann síðan fór að grennslast fyrir og bera saman, þá er ekki sama fjármagn lagt í iðkun stúlkanda eins og hjá drengjum. Og þetta er auðvitað grafalvarlegt mál. Þetta á ekki að vera þannig. Við erum með mjög skýrar kröfur hér á vettvangi borgarinnar hvað varðar þessi mál og við setjum fjármagn í einmitt að leiðrétta þessa kynjaskekkju og þennan kynbundna mun og það á að virða á vettvangi íþróttafélagana. Þannig að við ræddum þetta í mannréttindaráði og okkur langaði að gera úttekt á þessu og við gerðum það. En við ákveðum að velja ekki íþróttafélagin sjálf, heldur settum við miða með nöfnum allra íþróttafélaga í svona pott og svo dró hver og einn ráðsmeðlimur einn miða. Þannig að við ætlum bara að gera 3. Þess að taka út 3 félög. Og það er reyndar hér aðgerðaráætlun númer 33. Hún fjallar þessa aðgerð okkar sem var hrint af stað í mannréttindaráði. Hvernig fjármagnið skiptist milli kynja og íþróttagreina og þá þurfum við að bregðast við ef niðurstaðan leiðir í ljós að hallar og stelpur eða stráka.
Og sú skýrsla hefur verið unnin. Ég fekk því miður ekki að fylgja henni eftir þar sem að mér endist ekki að sitja í mannréttindaráði allt kjörtímabilið. En hún liggur fyrir og hana má finna á vef Borgarinnar og heitir einfaldlega Jafnréttisúttekt á 3 hverfis íþróttafélögum í Reykjavík. Og ég hvet ykkur öll til þess að lesa hana ef þið hafi ekki þegar gert það, vegna þess að hún margt athyglisverð. Hún kemur í rauninni inn á þann vanda sem við stöndum frammi fyrir í dag. Vegna þess að það sem var svo hræðilegt líka við allar þessar sögur íþróttakvenna hversu ungar þær eru á stað þar sem þær eiga að vera öruggar. Og það finnst mér við bera ábyrgð og íþróttafélögum. Þar eru niðurstöður í lokin sem eru jafnframt tillögur til úrbóta. Og þetta jafnvel efni fyrir fjölmiðla til þess að rýna, eins og ég segja, að birtingarmyndina skipta líka máli, fyrirmyndirnar okkar. Og þar langar mig að nefna í niðurstöðukaflanum, með leyfi forseta, þar stendur: á heimasíðu IBR kemur fram að IBR kalli eftir jafnréttisstefnu og framkvæmd hennar frá félögunum samhliða skilum ársreikninga, og svo sagt því þarf að fylgja eftir, tilvitnun lýkur. Það sem líka mikilvægt með leyfi forseta, félagin þurfa að búa til sína eigin jafnréttisstefnu eða áætlun sem aðlöguð að þeirra starfi. Sú jafnréttisstefna sem sett var fram af vinnuhópi skipum af IBR, ITR, Mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar og fulltrúum frá íþróttafélögunum átti einvörðungu að vera fyrirmynd. Félagin þurfa að sníða sína áætlun að sínu starfi og síðast en ekki síst að framfylgja henni. Í því sambandi má benda á að félögunum byðist ráðgjöf frá Mannréttindaskrifstofu þeim að kostnaðarlausu. Og þetta vil ég ítreka að íþróttafélögin eiga að þiggja. Bregðast þarf við miklu ójafnvægi í kynjahlutföllum meðal iðkenda ákveðinna íþróttagreina, sérstaklega í knattspyrnu og fimleikum. Til þess meðal annars nauðsynlegt að vinna gegn staðalímyndum kynjanna og fræðu mannréttindi og margbreytileika, svo sem ólíkar kynhneigðir, kyntjáningu, kynvitund, uppruna, útlit, líkamlegt atgervi og heilsufar, samanber jafnréttisstefnu félaganna. Og hérna liggur líka hundurinn dálítið grafinn. Fræðslan nægileg? Tekst okkur nægilega vel upp að fara markvisst með fræðslu inn til íþróttafélagana? Eru þau nógu dugleg að biðja þessa fræðslu? Eða biðja aðstoð við það að gera sitt umhverfi öruggt? Svo stendur með leyfi forseta að taka þar fræðslumál íþróttafélagana til skoðunar og horfa þar á margbreytileika eins og gert í mannréttindastefnunni. Það felur í sér að jafnréttisfræðslan snúist jafnrétti í víðum skilningi meðal annars jafnrétti kynja, hinsegin fólks, fatlaðs fólks og fólks á ólíkum uppruna. Og enn greina þarf hvers vegna brottfall stúlkna eftir 14 ára aldurinn meira en brottfall drengja á sama aldri og hvernig megi bregðast við þessu brottfalli hjá stúlkum og drengjum. Og þannig staldraði ég við. Vegna þess að eftir lestur frásagna íþróttakvenna, þá þykir mér bara ekkert furðulegt að konur hætti frekar að stunda sína íþrótt. Árið 2011 þá var unnin úttekt á jafnréttismálum innan íþróttafélaga Reykjavíkur. Það á síðasta kjörtímabili og ég hvet ykkur einnig til þess að lesa þessa skýrslu. Hún líka mjög merkileg. Það mikið af gögnum sem við getum unnið með, en það bara ekki nóg að hafa þessi gögn. Við þurfum vissulega að afla gagna og við þurfum vissulega að kyngreina upplýsingar og vinna eftir kynjari fjárhagsáætlanagerð og fleira í þessum skilningi og líka hvað varðar fjármagn sem fer til þriðja aðila. En við þurfum líka að bregðast við og það þarf að vera áþreifanlegt. Við þurfum að finna fyrir því að það verður breyting. MeToo-byltingin má ekki bara vera
og vissulega það bara enn eitt skrefið. Við erum að taka fjölmörg skref, til dæmis eins og með umræðum í Beauty Tips eða Fríðu Nippul og Höfum hátt, svona geti ég lengi talað, en það verður að vera áþreifanlegt, það verður að vera breyting og það krafa kvenna. Það hefur verið kallað eftir samræmdum aðgerðum þegar það kemur að þessum málum og það verður að hlusta. Þetta má ekki bara vera enn ein vitundavakningin og svo höldum við áfram uppteknum hætti. Það þarf að vera hugarfarsbreyting í samfélaginu. Og ég ætla að ítreka það sem ég sagði hér fyrst í ræðu minni, að við þurfum að skapa umhverfi þar sem þolendur þora að stíga fram og láta vita af óviðeigandi hegðun eða ofbeldi. Sem sagt, reglubundin fræðsla og gerð fræðslu og áætlana á vettvangi íþróttafélagana. Borgin getur aðstoð við það. Það er framkvæmdar áætlun þar líka og skýrslugerð og við þurfum möguleg viðurlög af því að það skiptir máli hvernig við tökum á vandanum. Og ég ber vonir til þess, ég hugsa allir vilja koma í lið með okkur í því að uppræta þetta valdamisræmi í samfélaginu, ofbeldi og kynferðislega áreitni. Það borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir næst á mælendaskrá. Forseti borgarfulltrúar, ég vil byrja því að þakka borgarfulltrúa Líf Magnúðardóttir fyrir að hefja þetta mál og mér fannst hún gera það mjög vel. Mér fannst hún, ég held að þetta sé jafnvel í svona, kannski ekki alveg í fyrsta sinn sem að ég get verið þokkalega sammála Líf Magnúðardóttir það hvað við þurfum að gera í borgarstjórninni. Ég tek undir með henni að lesa þessar frásagnir var einfaldlega hræðilegt. Þarna eru börn sem eru í umsjá að maður vill meina fagaðila sem fá greita styrki og greitt fjármagn til að sinna þjónustu sem við viljum eiginlega kalla opinbera þjónustu þannig laga. Þó hún sé þetta sé svona tómstundaþjónusta þá þetta nátengt einhverju sem að myndi vilja fella undir grunnþjónustu hugtakið. Það eitt og sér setur okkur hlutverk, felur okkur það hlutverk að við nýtum þessi tengsl til þess að koma í veg fyrir að fólk lokist inni með reynslu eins og þessa. Það bara má ekki gerast á okkar vakt aldrei aftur. Og við þurfum þessar reglur þurfa að vera reglur það þarf í fyrsta lagi að fræða þá starfsmenn sem eru að umgangast börn, eru með þeim í þessar þjálfun eða bara hvað sem hvort sem það eru íþróttir eða annað. Þá verður fólk hafa tækifæri til að tileinka sér ákveðna þekkingu á því hvernig best að bregðast við eða koma upp eitthvað svona mál og vita hvert á að leita og hafa bara getu og þekkingu til þess að gera þetta vel. Það held ég að bara allir geti verið sammála hér í þessum sal og í samfélaginu öllu. Fræðslan eitt, nú veit ég bara ekki nákvæmlega hvernig þessu háttað í öllu borgarkerfinu og tengslum þess við félög sem að sinna börnum eða taka að sér eitthvað hlutverk fyrir borgina. En mér myndi finnast að mjög gott að fá eitthvað yfirleitt yfir það. Nú veit ég ekki hvort að mannréttindasviðið að sinna því. Það væri ágætt kannski að fá skýringar ef þið hafið þær hér og nú. Það líka margt fleira og það auðvitað margt sem að við höfum ávarpað í mannréttindastefnunni og í ofbeldisaðgerðar
planinu sem hér hafa verið til umræðu og samþykkt á þessu kjörtímabili. Og ég held að og ég heyri að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir ætlar að taka þetta alvarlega og fara í þessi mál og treysti því að hún leiði það þá. Við fyrir bara hönd sjálfstæðismann í borgarstjórn þá bara viljum við leggjast á árarnar. Við viljum bara útfæra þetta verkefni með sem bara bestum hætti og viljum auðvitað að einhvern veginn verði til verklag sem allir geta unnið við og sem verður þá einhvers konar tæki líka fyrir iðkendur, unga sem aldna, tæki sem þeir geta notað og skilið og svona í raun að veru gefur þeim meiri vitund réttindi sín og stöðu og það sé engin ástæða til þess að þegja yfir einhverjum málum sem að fólki getur annars fundist óþægilegt að tjá sig um. Þetta held ég algjörlega þverpólitískt mál og allir flokkar munu setja það á oddinn. Auðvitað núna í sveitarstjórnarkosningabaráttunni sem framundan en örugglega líka bara til allrar framtíðar. Mér finnst svona óþarfi að vera einhvern veginn að draga einhvern ágreining hvernig við að reka verkefni sem snúa að mannréttindum fólks inn í þessa umræðu. Þó að ég hafi áhuga á því að skoða hvort við þurfum endilega að reka mannréttindaskrifstofuna sem slíka, þá hef ég fullan áhuga á því að tryggja mannréttindi í borginni. Ég hef fullan áhuga að vinna því. Ég hins vegar ekkert viss að þurfa að gera það nákvæmlega eins og það í dag. Mér finnst líka stundum verið að leggja svona í hluti, svona eins og sé svona verið að sýna það með einhverjum hætti að fólk hafi mikinn áhuga, að þá sé verið að fjárfesta í mikilli yfirbyggingu og annað slíkt. Ég held að jafnvel að fjármununum sé betur varið bara í verkefnin sjálf og þvert á allt borgarkerfi. Ég ekkert, mér finnst ástæða til þess að skoða þetta bara og hafa þetta opið og þó að við gerum svo djörf að mati Vinstri grænna að ávarpa það að við værum til í að skoða hvernig best að haga þessum málum, þá algjör óþarfi finnst mér að draga það inn í þessa umræðu. Það á ekkert skylt við það að vera að vinna gegn ofbeldi. Svo langar mér að minnast bara líka því að ég talaði að margt væri auðvitað í mannréttindastefnunni og mér finnst mikilvægt að ávarpa það líka að það auðvitað verður að vera starfsmönnum félaga sem að vinna með börnum og unglingum, ungu fólki. Þeim verður auðvitað standa til boða fræðsla, bæði vegna þess sem MeToo-byltingin að bara kenna okkur, en líka bara til þess að koma til móts við hinsegin fólk, transfólk og aðra minnihluta hópa. Og ég legg aftur bara áherslu á það í mínu máli að við í Sjálfstæðisflokknum styðjum þetta auðvitað algjörlega öll sem einn. Og borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir loki máli sínu og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næsta mælendaskrá. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka frummælanda borgarfulltrúann Líf Magnúsdóttur hérna fyrir mjög skýrlegt innlegg inn í þessa umræðu og það sem að hún kannski gerði sem að tekur svolítið af okkur ómakið að hún fór mjög vel yfir alla þá þætti sem að, eða flesta þá þætti sem við
sem stjórnvaldi Reykjavíkurborg höfum til þess að taka á þessum vanda sem að steðjar að íþróttahreyfingunni. Og ég tek kannski stórt upp með mig að segja vanda, en eins og fyrirrennarar mínir hér í þessu ræðupúlti hafa komið og sagt, að þá brá mér mjög við að lesa þessar lýsingar, og ég skal bara viðurkenna það, ég gat ekki klárað að lesa þetta. Mér fannst þetta eiginlega bara svo sjokkarandi. Ég alveg eftir að klára það, en þetta var bara, þú veist, alveg svona of mikið á einni kvöldstund. Ég velti fyrir mig það sem mér fannst kannski aðeins, eða ekki vanta, en það sem að umræðan sem við þurfum að taka hér og það sem að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir kom inn á þú veist, hvaða höfum við einhver tæki til þess að beita refsingu. Það að segja vegna þess að auðvitað eru við að Reykjavíkurborg að styrkja með gríðarlega miklum fjármunum öll íþróttafélögin sem að starfa innan borgarmarkana. Og það var nú þannig að við lesturinn á allavega þessum sögum sem ég fór yfir, þá verður þetta bara spanna nánast hverja, þú veist, þetta virtist vera hópíþróttir, einstaklingsíþróttir, sama hvar var drepið niður fæti. Og ætlum við að hversu fast ætla Reykjavíkurborg sem stjórnvald að stíga þar niður og nota þá þessi tæki sem að borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir fór hér yfir, þessu mannréttindaáætlunina og jafnréttisáætlunina og starfsáætlunir, þú veist, þú veist, kynjar, fjárhagsáætlun og annað slíkt, kannski, mér finnst það svona einhver annar aðeins vinkill á mikilvægi þessa vandamál sem í gangi. Þegar ég velti því fyrir mér, hvað gerist ef það farið eftir öllum þeim leiðbeiningum og verklagsreglum sem íþróttafélög setja sér þegar kemur upp atvik í þessum, það sem kynferðislega misnotkun að ræða eða það brotið á viðkomandi blygðunarsemi hann særði eða annað slíkt. Og hvað ætlum við að gera þegar, þú veist, hvert fer málið? Við vitum það alveg, og það nefnilega það sem kemur út úr sem MeToo-byltingu, að þetta ekkert kært, hefur allavega ekki verið það. Verður það einhver undarfari því að það breytist mögulega málsmeðferð innan réttarkerfisins ef það búið að fara eftir öllum þessum verklagsreglum sem til dæmis innan íþróttafélaganna, og ég ætla bara að halda mig við íþróttafélögin núna. Höfum við ætla Reykjavíkurborg að stoppa fjárveitingar til einhverja íþróttafélaga? Hvað með ráðningar á dæmdum kynferðisbrotamönnum? Við vitum nú þegar að ef að Reykjavíkurborg ætla að nýta sér í slíkt, að þá hefði verið hægt fyrir að 1,5 ári síðan að stöðva fjárframlög til eins íþróttafélags á þeim grundvelli. Ég fékk senda bókun sem gerð var í ITR, ég held að það verið núna bara í síðustu viku, og ég held að hún var mjög góð, og ég held að sé mjög mikilvægt að borgarstjórn öll sammælist bókun hér í dag í tengslum við þetta mál, því það ekki kannski alveg nóg, við förum bara í umræðina. Það aftur á móti kannski spurninga, því að eins og borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir fór yfir, þá höfum við mjög marga fleti til þess að horfa á þessi mál frá, og það kannski spurning að ef ekki samstæðum bókun akkurat á þessum fundi eða aðgerð, að þessi verði vísað með einhverjum hætti til úrlausnar, ég veit ekki hvort að borgarráð væri rétti vettvangurinn fyrir þetta. Það alveg ljóst, kannski, mannréttindaráð vinnur náttúrulega þverfaglega á allt, því að ég held að þetta alls ekkert einkamál ITR, því þetta kemur inn á svo mörg svið í borginni. Og það ekkert loku fyrir það skotið að
að horfa á það þannig að þegar þetta ofbeldi og þessi mismunun sem að liggur til grundvallar MeToo-byltingunni byrjar á svo ungum aldri. Til dæmis bara svo ég ber þetta saman við umræðurnar MeToo-byltingin og stjórnmálakon. Við erum náttúrulega fæstir að byrja eitthvað stjórnmálastarf fyrir 18 ára allavega og flestir orðnir aðeins eldri. Ég samt ekki að gera lítið úr því sem þar hefur verið sagt eða gert. En þetta tengist, þegar þetta eru börn, þá tengist þetta inn á skóla og frístund, erum við þarna að horfa fram á börn sem eru mögulega flosna upp úr námi, verða fyrir brott, eiga erfitt með að mæta í skólan og alls konar kvíðaraskan og öðru þessu tengt og þau kannski halda áfram að stunda íþróttina eða falli úr hætta að stunda íþróttir. Erum við þarna að horfa á einhverja framtíðar skjólstæðinga velferðarsviðs vegna þess að við einhvern veginn brugðumst ekki rétt við þegar við höfum tækifæri til. Þannig að þetta eru þessi punktar sem ég vildi koma inn í umræðuna. Þeir eru kannski bara þess eðlis að taka upp á fleiri vinkla. Fyrst og síðast að þá verður hvatinn fyrir íþróttafélögin ekki aðeins yfirlýsing frá ISÍ að þeir ætla að beita sér fyrir verklagsreglum, heldur peningavaldi sem hjá okkur. Við getum stjórnað með buddunni og við verðum að gera það þegar við erum að tryggja okkar yngstu skjólstæðinga sem eru í þessari MeToo-byltingu núna hjá íþróttakonunum alveg sérstaklega. Og eins og þetta tengist inn á skóla og frístund, tengist inn á velferð. Þannig að ég hvet bara borgar fulltrúa alla að finna flöt á þessu máli þar sem hægt að halda því áfram og finna leiðir. Þegar við getum ekki bara sett einhverja rosalega fallega reglur, eins og mannréttindasáttmálanum, mannréttindayfirlýsingunni Reykjavíkurborgar eða jafnréttisáætluninni og öðru slíku, og svo ekkert hvað ef að þessu ekki fylgt. Og þar til þess að vera myndugt stjórnvald, að þá alveg ljóst að við verðum að hafa leikreglurnar hvað það varðar alveg skýrar. Og það verður ekkert þolað einhver endalis fjárútlát og fjáraustur til félaga sem ekki tilbúin að taka á þessum málum. Við verðum bara að segja það hreint út. Það ekki hægt að bjóða dætrum okkar og barnabörnum upp á óbreytt ástand. Takk fyrir. Það borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson næstur á mælendaskrá. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Það náttúrulega þyngra en tárum taki að við skulum vera að koma hér öðru sinni á stuttum tíma til þess að ræða þessi mál. Mjög nauðsynlegt að ræða þau. Það var mjög nauðsynlegt að taka þau upp þegar við gerðum það hér síðast, þegar við ræddum það sem þá var komið fram, stjórnmálakonur og konur úr fleiri stéttum sem voru að ræða ofbeldi gagnvart sér, segja sögur sem ná langt aftur í tímann af kynbundnu ofbeldi, af afstöðu til þeirra varðandi ákveðin málefni vegna þessar eru konur, af bara líkamlegu ofbeldi og andlegu ofbeldi. Svo erum við hérna núna og við erum að ræða frásagnir kvenna í íþróttastarfi sem ég tek undir með þeim sem það hafa sagt hér sem voru alveg hrikalegar. Það var einhvern veginn upplifun mín þegar ég las það að þetta væri yngstu stúlkurnar, yngstu konurnar sem við vorum að lesa frásagnir af. Og upp í hugan kemur auðvitað þegar þær eru að segja frá þjálfurum og þeim sem eru í þvílíkri valdastöðu, líka frá þeim sem eru hátt skrifaðar íþróttastjörnur, karlar, sem að beita þær ofbeldi, að þá kemur auðvitað upp í hugan heggur sá hlífa skildi. Og það alveg ótrúlegt að lesa þessar sögur og það mjög sláandi og sjokkerandi.
Ég ætla ekki að hafa fleiri orðið það, mér langar bara til þess að nefna hér tvennt. Annað nefndi ég auðvitað síðast þegar við ræddum þetta. Áður en ég segi það, þá vil ég taka undir hér með það sem forseti borgarstjórnar sagði áðan í sinni ræðu, að þeir samningar sem eru til, að við þurfum að nýta þá og við þurfum að gera þær nauðsynlegu breytingar, hvort sem það eru á 13. grein samningsins milli IBR og Reykjavíkurborgar eða annað það sem til þarf til þess að geta aukið eftirlit og aukið kröfur á þá sem að fá fjármuni frá Reykjavíkurborg til íþróttastarfsemi. Okkur hefur farið fram í þessu en það er auðvitað margt sem hægt er að gera betur. En það sem ég held að breyti mestu, og ég held að flestir hljóta að vera með sammála um það, er í sjálfu sér ekki þessar viljayfirlýsingar eða samningar eða hvað það er, heldur það sem breyti mestu er raunin svo umræða sem er í gangi núna og hefur verið undanfarið misseri. Meðal annars undir merkjum MeToo og raunin langsterkast undir merkjum MeToo, að það er það bara að við verðum að hlusta. Það getur enginn neitað að hlusta eins og hefur svo oft verið í þessum málum. Eins og til dæmis að vera að tala í tengslum við læknaþingið, að 99 hefði verið talað að ræða hlutverk kynjanna og kynbundin mál á læknaráðstefnu þá og það var bara ekki talið neinn þörf á því. Og það var vegna þess að það var enginn að hlusta, að vildi enginn hlusta. Núna er búið að pína okkur til að hlusta. Það er vel. Og það sem við heyrum þegar við förum að hlusta er algjör hryllingur. Það tvennt sem að mig langaði til að nefna er í fyrra lagi er það upprifjun bara frá 24. nóvember þar sem að við gerðum sem sitjum í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga bókun þessa ómenningu og hvatningu til sveitarfélaga að vinna stefnu í þessum málum gegn kynbundnu ofbeldi og ofbeldi gegn konum. Og það sem hefur svo fylgt í kjölfari er það að sveitarfélög hafa sóst eftir því að nýta sér það sem stjórn sambandsins setti fram þar, sem var meðal annars boð það að nýta sér mjög ítarlega aðgerðaáætlun og áætlun gegn kynbundnu ofbeldi sem er og hefur verið og var fyrir þó nokkru sett hjá Samband íslenskra sveitarfélaga. Og sveitarfélögin hafa sumhver verið að senda þakkarbréf til sambandsins fyrir það að þetta hafi nýst þeim mjög vel í sinni vinnu. Þannig að það er verið að vinna. Og hitt sem ég vildi nefna er það að núna 11. janúar á Grand Hotel og þá hélt vinnueftirlitið fund sem var gríðarlega vel sóttur og þar gátu allir sem vildu skrifa undir viljayfirlýsingu gegn áreitni, einelti og ofbeldi á vinnustað. Og ég skrifaði undir fyrir hönd sveitarfélagana í rauninni, Sambands íslenskra sveitarfélaga, en það stendur öllum til boða að gerast aðilar af viljayfirlýsingunni og það er bara með rafrænni undirritun á vef Vinnueftirlitsins. Og allt skiptir þetta máli, að setja sér stefnu, að bæta þær stefnu sem við höfum, að gerast aðili að svona viljayfirlýsingu. En svo ég ítreki það og segi það enn og aftur að það sem skiptir mestu máli, það er í rauninni svo umræða sem er í gangi núna og verður, ég trúi því að hún verði til þess að breyta þessari ómenningu í menningu. En við þurfum að standa vaktina vegna þess að þessi umræða mun að lokum fjara út. Og þá, akkurat þá, þegar hún fjarar út, að þá þurfum við að passa okkur. Þá þurfum við einmitt að vera búin að því að endurbæta þær stefnur sem við höfum, endurbæta þá samningar sem við höfum. Því að akkurat á þeim tímapunkti er hætt við því að einhverjir fara að gleyma. Og við megum aldrei gleyma sjálf, við megum ekki leyfa neinum að gleyma í þessu. Þetta eru það stór og alvarleg mál. Það er borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir næsta mál á dagskrá.
Ágæti forseti og borgarstjórn, mér langaði bara rétt að taka saman þær umræður sem hafa farið fram hér og einnig þá aðeins bæta við þær. Já, þetta er veruleiki kvenna. Gjörðu svo vel, velkomin inn í okkar heim. Ég eiginlega fagna því að við séum að ræða þetta hérna í annarsinn. Við eigum að gera miklu meira því að ræða einmitt veruleika kvenna í borgarstjórnarsalnum og í öllu samfélaginu. Og það er alveg rétt eins og Máni Pétursson, útvarpsmaður, sagði í Silfrinu núna á sunnudaginn, við karlar, við eigum bara að lesa, þegja og hlusta og skilja. Þið karlar eigið að setja ykkur í okkar spór. Og þið eigið að breyta hegðun ykkar. Það er alveg rétt sem að hér hefur verið sagt. Jú, og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi og Halldór Halldórsson borgarfulltrúi og Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi koma öll inn á það að jú, við höfum ýmis tæki til þess að bregðast við og til þess að gera heiminn aðeins betri. En við þurfum að nýta þau, við þurfum að nota þau. Og varðandi þessa 13. grein sem að Halldór Halldórsson borgarfulltrúi kom inn á, hún er vissulega mikilvæg, en við þurfum þá líka að það er ekki nóg bara að hafa eitthvað svona klausu, það þarf líka að vera tenging við uppsagnarákvæði og fleira. Við þurfum að skilyrða féð. Við þurfum að gera kröfu eins og ég minntist á hérna í ræðu minni áðan. Og þetta er ekkert óeðlilega kröfur. Það er ekkert óeðlilega kröfur að biðja ofbeldislaust umhverfi. Að biðja örugt umhverfi þar sem við getum þroskast og lifað og menntað okkur og stundað okkar íþróttir og sótt menningu og hvaðeina. Allar starfsstöðvar Reykjavíkurborgar eiga að vera þannig umhverfi. Og varðandi kynjaða fjárhagsáætlun, jú, það er skekkja í því hvernig við úthlutum fé og þetta þurfum við að greina og þess vegna er kynjuð fjárhagsáætlun að gera svo mikilvæg einmitt í rekstri borgarinnar. Að við greinum hvernig féð nýtist kynjunum og fleira sko. Þessi margþætta mismunun sem við höfum oft rætt hér á vettvangi borgarstjórnar, við þurfum að greina þetta allt saman, þetta þarf að liggja fyrir vegna þess að þetta er grundvöllur allrar okkar stefnumótunar. Það er pólitík. Þannig að ég myndist á það að 14 hópar hafa komið fram með sína sögur og þeim á eflaust eftir að fjölga. Konur í menntakerfinu hafa líka sagt sína sögur. Þó svo að það greinist bara 2% kynferðislegt áreitni á vinnustöðum þar sem að konur eru í meirihluta, að það er sem sagt miklu minna heldur en á svona kynjablönduðum vinnustöðum, að þá er 2% auðvitað allt og mikið, auðvitað. En það er líka samt, við þurfum líka að takast á við það. Og þar er ábyrgð okkar líka mikil og mér langaði aðeins að minnast á það vegna þess að auðvitað varðar þetta ekki bara íþróttafélögin. Hjá okkur starfa leikskólakennarar og grunnskólakennarar, það er staðreynda, það eru kvennastéttir og þar þurfum við líka að greina. Og það er það sem að hópurinn okkar stendur frammi fyrir að gera. Ég ber vonu til þess að vinna hans verði góð og gagnleg og að við munum bæta heiminn. Það er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri næstur og síðastur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessa umræðu og mér finnst mikilvægt að við finnum til ábyrgðar og tökum hana hér í sal borgarstjórnar. Ég heyri það af öðrum ræðum sem hér eru haldnar að það voru miklu fleiri en ég sem fengu áfall við að lesa frásagnir íþróttakvennanna sem birtar voru í krafti MeToo-byltingarinnar. Bæði slóða að brotin voru oft gróf og jafnvel grófar enn í frásögnum annara kvennahópa sem við höfum heyrt undanfarið og þolendurnir eru auðvitað oft ungir og kannski yngri en úr öðrum hópum. Við skautum auðvitað og eigum aldrei að skauta fram með því að ábyrgð gerenda er vitanlega grundvallaratriði en þegar kemur að barna- og unglingastarfi og íþróttastarfi sem margir hafa nefnt hér að er styrkt meðal annars verulega sveitarfélögunum að þá les ég út úr þessum umræðum að við erum sammála það að ábyrgð samfélagsins er að hlusta en ekki bara það. Ábyrgð samfélagsins er að bregðast við og sú ábyrgð er
ótvíræð og í mínum huga hún mikil. Og ég vek athygli á því að það snýst að hluta til ákall íþróttakvennanna. Að það sé ekki bara verið að segja sögurnar, heldur verið að taka við skilaboðunum og taka ábyrgð á því að hlutir breytist. Íþróttir og íþróttaþáttaka, íþróttafélögin og íþróttahreyfingin í heild hafa að ýmsu leyti verið aðalsmerki og stolt þessa samfélags lengi. Og við höfum í ræðu og riti fjallað jákvæð áhrif þeirra og jákvæð áhrif þeirra eru mikil og það hægt að sýna fram á það. Þess vegna hefur samfélagið og sveitarfélögin staðið myndarlega á bak við íþróttastarfið með uppbygging og margvíslegum styrkjum, en það algjörlega afdráttarlaust að það verður að tryggja örugt umhverfi fyrir alla í þessu umhverfi, fyrir iðkendur, fyrir þjálfara, fyrir foreldra, fyrir alla. Og það nær að sjálfsögðu til kynferðislegrar áreitni og ofbeldi. Ég hef tekið eftir því að mér finnst íþróttahreyfingin hafa brugðist býsna skýrt við, en jafnframt verið leitandi að stuðningi, að ferlum, að aðferðum til að takast á við bæði einstök mál og það sem kannski menningarbundið, sem margir hafa nefnt hérna. Og ég held að Reykjavíkurborg geti haft hlutverk að gegna þar. Bæði hef ég haft samband við forystu Íþróttabandalags Reykjavíkur og boðið fram aðstoð eða bakstuðning við úrvinnslu einstakra og oft flókinna mála. Og þar getur mannauðsdeildin hér komið til skjalana gagnvart reykjavískum félögum, en líka í gegnum umræðum jafnréttismála, jafnréttisstarf. Eins og ég segi þá held ég að þessi lykilatriði að allir iðkendur og foreldrar þeirra, forráðamenn og allir sem koma í íþróttastarfi geti treyst í að það sé öruggur vettvangur, en líka því að það sé tekið á þeim málum sem koma upp. Því ef að MeToo sögurnar sem koma eins og hér nefnt úr öllum áttum segja okkur eitthvað, að þá líklega og því miður engin kimi þessa samfélags sem getur látið eins og hann sé laus við kynferðislega áreitni og ofbeldi. Og það þarf að taka á þeim málum sem kom upp af bæða fagmennsku og festu. Í því felst að staðið sé með þolendum, þeim veittur nauðsynlegur og eðlilegur stuðningur, en þá megum við ekki gleyma því að breyta því sem snýr að menningu og jafnrétti á öllum sviðum. Og það getur verið svolítið eins og eggið og hænan, því að jafnrétti, til dæmis við skipan stjórna eða á öllum sviðum, að það getur breytt menningunni innan íþróttana. Forysta íþróttafélagin í Reykjavík hefur gefið það skýrt til kynna að forystufólk þar bæði meðvitað þann vanda núna þegar þessar sögur eru komnar fram og tilbúin til að taka á. Hér hafa fallið ýmis orð, ef ekki efasemdir að það þurfi í raun að byrja að tala það að skerða fjárframlög og svo framvegis. Ef að það verði ekki, ég held að við búum í samfélagi sem sé að breytast og breytast hratt að þessu leyti. Kannski það ómikil bjartsýni, en ég held enga síður ef að við höldum vök okkar og eigum þetta samtal, það markvisst og samvinnan í kjölfarið jafnframt, þá muni það leiða til breytinga og ég heyri ekki annað hjá forystu Íþróttabandalags Reykjavíkur og þeim sem hafa tjáð sig úr íþróttahreyfingunni en að það sé fullur vilji til þess. Þá erum við bæði að tala einstök mál en líka stuðningu í gerð ferla og viðbragðsáætlana þegar slíkt vantar, en í raun að fara heildstætt yfir sviðið, gera það sem gera þarf. Ég vil að endingu sérstaklega fá að þakka íþróttakonunum sem standa baki ákallinu fyrir hugrekkið og forystuna í þessu og lýsa
því yfir að við tökum höndum saman með þeim og öllum öðrum sem vilja koma að því að byggja upp sterkan og örugan vettvang innan íþrótta í Reykjavík þar sem kynferðisleg áreitni og ofbeldi líðist ekki. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og ekki fleiri á mælendaskrá undir þessum dagskrárlegu telst umræðu og lokið. Við förum í 7. mál sem umræða tilraunaverkefni kynfræðslu í skóla- og frístundastarfi. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason, 1. máls. Fundastjóri, forseti öllu heldur, ágætu borgarfulltrúi. Við vorum að ræða hér um MeToo-byltinguna, stórmerkilega vakningu þar sem að konur úr ýmsum starfsgreinum hafa stigið fram, tjáð sig reynslu sína af kynferðislegu ofbeldi og áreiti og skila skömminni til föðurhúsanna. Það hefur verið magnað að fylgjast með því hvernig þessi umræða hefur stigmagnast, tekið til allra sviða samfélagsins og niðurstaðan skýr. Kynferðisleg áreitni og ofbeldi staðreynd í öllum starfsstéttum á Íslandi, á öllum aldri og það tími til komin að kasta út í ystu myrkur allri meðvirkni, allri þöggun og umburðarlyndi gagnvart þeim brotum sem að þarna hafa opinberst. Umræðan hefur í sjálfu sér ótvírætt gildi og mun örugglega hafa áhrif, varanleg áhrif, vonandi til að draga verulegu tíðni ofbeldis á þessu tagi og örugglega til þess að valdefla konur og aðra þolendur í að setja ofbeldismönnum skorður. En meira þarf að koma til og við þurfum að byrja á byrjunni, við þurfum að tryggja mun öflugri fræðslu en verið hefur til barna í skólum eðlileg samskipti kynjanna, viðmið og mörk í samskiptum og sjálfsögðu kynfræðslu, kynheilbrigði og svo framvegis. Og þessi umræða sem við setjum hér á dagskrá nú kynfræðslu sett á dagskrá í tilefni af því að á síðasta fundi skóla- og frístundaráðs í liðinni viku var samþykkt mikilvægt skref í rétta átt með því að ráðast í 3 ára tilraunaverkefni kynfræðslu í 2 grunnskólum borgarinnar. Seljaskóli, félagsmiðstöðin Hólmasel og heilsugæslan í Mjódd hafa samþykkt að taka þátt í verkefninu og sömuleiðis Foldaskóli, félagsmiðstöðin Fjörgin og heilsugæsla Grafarvogs. Á vorönn 2018 hefst undirbúningur fyrir verkefnið sem fer síðan formlega af stað á haustmánuðum þessa árs. Gert ráð fyrir að 2 kennarar og 2 frístundaráðgjafar sinni verkefninu ásamt skóla- og hjúkrunarfræðingi á 1. árinu. Verkefni byggir á markvissri kynfræðslu frá 1. bekk og upp í 10. bekk þar sem fræðslan á sameiginlegri ábyrgð kennara, frístundaráðgjafa og skóla- og hjúkrunarfræðings. Á 1. ári verður fræðslan eingöngu í unglingadeild, á 2. ári bætist miðstigi við og á 3. ári eiga allir nemendur skólans að fá kynfræðslu. Á meðan á verkefninu stendur síðan lagt til að hreinlætisvörur svo sem dömubind og túrtappar verði aðgengilegir á salernum skólans og félagsmiðstöðarinnar auk þess sem smokkar verði aðgengilegir á félagsmiðstöð. Þetta í samræmi við óskir sem hafa komið frá Reykjavíkurráði ungmenna ítrekað og til þess að meta árangur verkefnisins verður beitt bæði spurningalistum og rýnihóp og viðtölum við nemendur og starfsfólk áður en að verkefni verður síðan útvíkkað til annarra skóla og félagsmiðstöða í borginni. Þessi tillaga hún á upptök sín í starfshópi kynfræðslu í skóla- og frístundastarfi sem að lagði fram skýrslu á síðasta ári með þessari tillögu og fleirum. Hann var skipaður fulltrúum Reykjavíkurráðs ungmenna, verkefnastýrum fjölmenningar og jafnréttismála hjá skóla- og frístundasviði, fulltrúum kennara, frístundaráðgjafa og skóla-hjúkrunarfræðinga. Eins og kemur fram í skýrslu starfshópsins skýr lagaskylda fyrir hendi varðandi kynfræðslu. Fræðsluyfirvöldum ber að veita kynfræðslu á skyldunámsstigi í skólum landsins samkvæmt lögum ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir. Einnig á að veita þessa fræðslu á öðrum námsstigum. Unnið skal að því að auðvelda almenningi útvegum getnaðarvarna meðal annars með því að sjúkrasamlög taki þátt í kostnaði þeirra. Það fjallað kynheilbrigði í aðalnámskrá grunnskóla. Kynfræðsla ávörpuð í starfsskrá frístundamiðstöðvar borgarinnar með vísan í forvarnastarf og mikilvægi þess að börn og ungmenni velji sér jákvæðan lífstíl. Aukin kynfræðsla sömuleiðis hluti af stefnu og starfsáætlun skóla- og frístundasviðs og mannréttindastefna borgarinnar boðar að styrkja skuli jákvæðar kynímyndir og vinna gegn klámvæðingu. Það full ástæða til þess að þakka sérstaklega fyrir öflugan málflutning og eftirfylgni Reykjavíkurráðs ungmenna í þessu máli. En ráðið hefur á undanförnum árum lagt fram tillögur meiri og markvissari kynfræðslu í skólakerfinu og að fræðslan hefist fyrr en verið hefur.
Eins og ég nefndi þá er Reykjavíkurráð einnig óskað eftir því að hreinlætisvörur séu aðgengilegar á salernum skóla- og félagsmiðstöðva og aðgengi að smokkum verði bætt. Þessar tillögur Reykjavíkurráðsins ríma vel við niðurstöður nýlegra íslenskra rannsókna sem sýnir að ungt fólk upplifir að kynfræðsla í grunnskólum sé af of skornum skammti. Lengi hefur verið hefð fyrir því að nemendur fái kynfræðslu í 7. bekk og kynfræðslu í 9. bekk frá skólahjúkrunarfræðingi. Það hefur síðan verið afar misjafnt hvort og hversu mikla aðra kynfræðslu nemendur fá, en hún hefur þá helst verið í höndum þeirra sem að kenna lífsleikni eða náttúrufræði. Markvissari stefnumótun hefur vantað og kynfræðslan hefur á stundum ekki verið nægilega markviss. Eins hefur lítil hefð verið fyrir samtali á milli skóla og félagsmiðstöðva varðandi kynfræðsluna. Starfshópurinn skoðaði hvernig kynfræðslu er háttað í öðrum löndum og það er áhugavert að lesa stöðu hollendinga sem að standa öðrum framar þegar kemur að þessum málum, en í Hollandi byrjar kynfræðslan strax í leikskóla og er markviss til loka skólaskyldunar. Þar er lögð mikil áhersla á réttindi ungs fólks, ábyrgð þess og virðingu fyrir sjálfum sér og öðrum. Unglingar þar læra að eiga heilbrigð samskipti í tengslum við kynlíf og eru hvattir til að taka upplýstar ákvarðanir í tengslum við sitt eigið kynheilbrigði. Árangurinn er sá að 9 af hverjum 10 unglingum í Hollandi nota getnaðarvarnir þegar þeir stunda samfarir í fyrsta sinn. Ungt fólk í Hollandi lýsir fyrstu kynlífsreynslunni sem ánægjulegri og þau hafi upplifað sig tilbúin þegar að henni kom. Þetta eru alveg gjörólíkar niðurstöður við það sem að til dæmis sést í rannsóknum í Bandaríkjunum, þar sem að 66% unglinga segjast óska þess að þeir hefðu byrjað að stunda kynlíf seinna en þeir gerðu. Unglingaþunganir í Hollandi eru með þeim fæstu í heimi. Kynsjúkdómasmit og HIV-smit eru einnig mun færri þar inn í nágrannalöndum. Aðgangur að getnaðarvörnum er góður, smokka sjálfsvarðar víða og getnaðarvarnapillan er notendum að kostnaðarlausu fram til 21 árs aldurs. Starfshópurinn leggur til að kynfræðslan verði í höndum 3 fagstétta, það er að segja skólahjúkrunarfræðings, kennar og frístundaráðgjafa í félagsmiðstöð, og hver fagstétt taki að sér fyrirfram ákveðna þætti í kynfræðsluna og beri megin ábyrgð á þeim. Það verður gerð áfangaskýrsla fyrir hvert skólaár þar sem verkefni verður metið og þar sem kannski skiptir mestu máli upp á framhaldið meðan á verkefninu stendur verður safnað efni í handbók sem verður gefin út og mun nýtast fyrir kynfræðslu í öllum öðrum skólum borgarinnar. Því auðvitað er markmið okkar þetta að kynfræðslan verði almenn og standi öllum börnum og ungmennum til boða hvar í borginni sem að þeir stunda ná. Virkt samstarf verður við foreldra, forráðamenn í gegnum allt verkefnið og ætlast verður til þess að nemendur vinni heimavinnu í kynfræðslu í samvinnu við sína forráðamenn. Forseti, árið 1934 var kennari í Reykjavík ávittur fyrir að fræða nemendur kynfærin. Það var talið sérlega ósæmilegt af kennara að stíga slíkt skref. Við erum síðan betur fer á betri stað í dag, en MeToo-byltingin hefur leitt í ljós að við erum langt frá því komin á góðan stað hvað var að samskipti kynjanna. Við þurfum að leggja góðan grunn og það gerum við helst á vettvangi skóla- og frístundastarfsins í borginni, allt frá leikskólunum og upp úr. Ábyrgð okkar er mikil og nú þurfum við að standa undir henni. Það er Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið máli sín og einn borgarfulltrúi, upp í ræðu, já, og Marta Guðjónsdóttir tekur næsti máls, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Skúla Helgasyni borgarfulltrúa fyrir hans yfirferð þetta tilraunaverkefni sem að ég tel vera afar mikilvægt og eins og hann kom réttilega inn á áðan að þá var þetta til umræðu á síðasta fundi okkar í skóla- og frístundaráði og unga fólkið okkar það hefur verið að kalla eftir aukinni kynfræðslu. Reykjavíkurráð ungmenna hefur ítrekað kallað eftir meiri kynfræðslu og fjölbreyttari kynfræðslu og ég held að það sé alveg full þörf á því. Þessi mál hafa ekki og kennsla á þessu sviði hefur ekki verið í nægjanlega föstum skorðum hingað til og það hefur vantað svona ákveðna yfirsýn á skóla- og frístundasviði og ákveðna stefnumótun þessi mál. Við vitum það að, og sérstaklega þeir sem að hafa sinnt kennslu, að það er svona undir hælinn lagt hvort að kennarar hafi áhuga á að sinna þessari fræðslu. Oftast hefur þetta verið í lífsleiknitímum
eða hjúkrunarfræðingur skólan sinnt þessu og stundum námsráðgjafar, en auðvitað þarf að koma festu á það mál og það verður að vera alveg á hreinu hver sinnir hvaða fræðslu og hvaða þætti fræðslunar. Eins þarf líka að huga að því að fræðslan þarf að vera mismunandi eftir aldri og eftir skólastigum og svo fræðsla sem fer fram á yngri stigum, þá þarf fræðslan sem að kemur fram að miðstæði byggja á henni og svo framvegis. Ég held að það sé líka mikilvægt að við fáum foreldra í lið með okkur til þess að koma að þessari fræðslu og þá í samvinnu við skólana og þá sem að sjá fræðsluna á þeim vettvangi. Mikilvægasta verkefni okkar núna er að koma þessu tilraunaverkefni á laggirnar og koma formfestu í framtíðinni á þessa fræðslu í skólastarfinu. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Forseti ætlar að fresta umræðum vatnsvernd á höfuðborgarsvæðinu og fyrir ekki greiða alltaf það. Og nema að komi athugasemdir það, þá lít ég svo á að það sé samþykkt og þetta er 7. liður á útsendri dagskrá eftir að við tókum með afbrigðum inn áðan. Enginn hreyfir andmælum. Þá göngum við til umræðu notkun stimpilklukku hjá borgarstarfsmönnum að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og það er Áslaug María Friðriksdóttir sem fyrst tekur til máls borgarfulltrúi. Stimpilklukkan. Forseti borgarfulltrúar. Ég hef alveg ofboðslega mikinn áhuga á að útrýma stimpilklukkum. Mér finnst þetta stimpilklukku fyrirkomulag vera eitthvað svo gamaldags. Kannski á þetta við einhvers staðar, það er kannski einhvers staðar að samfara mig að þetta eigi rétt á sér og sé gott einhvers staðar. En ég sjálf get ekki ímyndað mér hvar og ég myndi alveg vilja taka þá rökræðu þá. Nú skils mér og þessi umræði sett hérna á dagskrá vegna þess að ég fékk þar fréttir að þetta væri mikið rætt meðal kennara á kennarastofum grunnskóla borgarinnar sem væru ekkert rosalega hrifnir af því að þurfa einhvern veginn að stimpla sig inn og út. Sveigjanleiki í þeirra vinnutíma, sko hann er líka mikilvægur. Þeir gætu tekið með sér verkefni heim, farið yfir próf, farið yfir verkefni og eitthvað slíkt. Og mig langaði nú bara að kasta þessari umræðu hérna inn í salinn og athuga hvort að fólk er ekki sammála mér í því að er þetta ekki orðið dálítið gamaldags. Mig langaði líka bara að spyrja, hver er skýringin á því að þetta er ennþá? Ég meina, af hverju að vera að nota þetta í grunnskólanum? Er þetta virkilega nauðsynlegt og hver eru þá rökin fyrir því? Mér er það bara svo eðlislegt. Nú bæði hef ég rekið fyrirtæki þar sem fólki bara er treyst að vinna sín verkefni. Það þarf að sjálfsögðu að gera grein fyrir því hvernig það hagar sínum vinnutíma og í hvað þeirra vinnutími fer. Vegna þess að ég þarf svo að nota þær upplýsingar til þess að í raun og veru innheimta reikninga frá viðskiptavinum. Ég skil ekki af hverju þessi hugsun, þetta er bara eðlileg viðskiptaleg hugsun. Við erum bara að fjalla fjármuni sem að borgarbúar leggja í púk og við eigum að bera miklu meiri virðingu fyrir þessum fjármunum.
Ég er ekki að segja að það sé endilega þannig að það eigi að vera, að kennari eigi að vera að skrá niður nákvæmlega hvað eru að gera í vinnutímanum. Þeir eru með það innramma starf allavega meðan á kennslu stendur, að það er jafnvel nóg að segja bara í kennslu, en svo finnst mér bara allt í lagi að kennari gerir bara grein fyrir sínum vinnutíma eftir það, ef ekkert annað sem kallar á að þeir setji í innan skólahúsins. Nú er það bara þannig, ég held að flest fyrirtæki bara leyfi þetta svigrúm. Finnst bara eðlilegt að, þú veist, ef fólk er ekki upplagt að það taki sér hlé á vinnudeginum og komi svo bara aftur með miklu einhvern veginn meiri orku og getu til þess að sinna bara því verkefni sem það tók að sér betur og með meiri glans. Allavega er þessi umræða þá komin af stað hér í borgarstjórninni. Mig langar mikið að vita hvernig þið takið á þessu, ég meina hvernig þið útskýrið stimpilklukkuna, ég meina af hverju er hún mikilvæg? Er þetta í alvörunni svona mikið svona nothæft tæki? Eigum við ekki að treysta fólki? Eigum við ekki bara að biðja þau að segja okkur hvernig þau fara með tímann sinn? Auðvitað er það mikilvægt og fólk verður að geta gert grein fyrir því hvernig það vinnur og hvað það er að vinna og hvernig tíma ef út í það er farið. Þannig að mér hlakka nú bara til að heyra svona hvað þið hafa að segja. Mín skoðun er svo að þetta sé gamaldags og við eigum að bara hefja þá skoðun hér og nú að bara fjarlægja eða bara nútíma væðast og fjarlægja stimpilklukkuna úr borgarumhverfinu. Þá hefur Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, umræðan stimpilklukkuna er mjög góð. Vegna þess að við ræddum þetta aðeins á síðasta fundi borgarstjórnar þegar við vorum að tala starfsumhverfi grunnskólakennara. Hér áður fyrr þá höfðu kennara sveigjanlegan vinnutíma og störfuðu ekki eftir stimpilklukku og það gerði starfið þeirra eftirsóknarvert. Við höfum þungar áhyggjur af því að það stefni mikinn kennaraskort í framtíðinni og það geti verið liður í því að hætta með þessar stimpilklukkur og gera vinnutíma þeirra sveigjanlegan á nýjan leik aftur að aðlaðandi störfum og fáum fleiri til kennslu. Það er krafa á 21. öldinni að það sé boðið upp á sveigjanlegan vinnutíma þar sem hægt er að koma því við. Hér hafa verið tilraunaverkefni í borginni að stytta vinnuvikuna. Ég held að þegar við tókum upp þetta stimpilklukkukerfi hjá kennurum, þá hafi það verið skref aftur á bak. Kennurum, við höfum alltaf getað treyst kennurum. Kennarar hafa alltaf unnið sína vinnu. Þeir hafa tekið vinnuna sína með sér heim. En síðan fyrir einhverjum árum þá er þetta ákveðið að þeir þurfa að stimpla sig inn og út og sveigjanleikinn tekinn af þeim sem að ég held og ítreka aftur að hafi verið mikil afturför. Og ég held að það væri kannski tilvalið að við myndum fara í tilraunaverkefni af því að við erum svo ægilega hrifin af tilraunaverkefnum hér í borginni, rétt eins og að stytta vinnuvikuna, að þá ættum við að fara af stað með tilraunaverkefni sveigjanlegan vinnutíma hjá kennurum og hætta að nota þessar stimpilklukkur í þeirra starfi. Enda höfum við bara góða reynslu af því að skólastarfi gekk vel upp án þess að hér væru stimpilklukkur í áratugi. Þá er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð að viðurkenna að ég vissi ekki alveg hvernig ég ætti að undirbúa mig fyrir þessa umræðu vegna þess að
almennt á vinnumarkaði að þá það að skrá þann tíma þegar þú ert í vinnu eða sem þú notar í þá vinnuveitanda eða til einhverja verkefna, ekki kvöð heldur nokkuð svona verkbókhald, en líka til að halda utan ýmsa þætti eins og orlofsrétt, yfirvinnu, veikindi og svo framvegis. Og þannig að ég skil það kannski þannig að það sem að hér hefði hugsanlega átt að setja á dagskrá væri umræða sveigjanleika í starfi kennara innan vinnudags og svo framvegis, en það að skrá þann tíma sem maður í vinnu getur varla verið aðalatriði því, vegna þess að það gildir auðvitað meira eða minna alla á íslensku vinnumarkaði, hefði ég haldið. Og það er kannski bara hópar eins og borgarfulltrúar sem hafa eiginlega veikindarétt eða orlofsrétt eða fáaldri-greidda yfirvinnu sem eru utan slíkara kerfi, en flestir aðrir hafa þessi réttindi. Og það raun til þess að geta sýnt fram á að maður hafi unnið eitthvað tiltekið og eitthvað meir en eitthvað tiltekið. Að það raun eitthvað sem getur líka verið réttindamál fyrir starfsmannin. Þannig að ég átta mig ekki alveg á markmið umræðunnar, eða það að ræða aukinn sveigjanleika í vinnutími kennara, þá það eitt, en það að ræða vinnustund eða stimpilklukku sem kannski ekki beinlínis notaðar neins staðar nema þá í algjörum undantekningartilvikum. Ég var þetta stimpilklukku þegar maður var í byggingavinnu, maður stimplaði svona og fekk stimpil. Þetta nú mest tölvuver, ekki? Símum ég. Það borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarstjóra, og það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það að skrá vinnutíman borgarstjóri hjá kennurum sem ef við notum ekki stimpilklukkuna, það gæti reynst dálítið erfitt. Ég man þá tíð þegar ég var í kennslu að þá fór maður heim að lokinni kennslu, síðustu kennslustund, tók með sér bunkana heim, fór yfir þá, bjóð til verkefni fyrir næsta dag, útvegaði skólanum vinnuaðstöðu, notaði heimasíma minn og heimanetið mitt, þannig að ég held að borgin hafi kannski bara grætt á því að ég hef gert það. En ég taldi mig bara sjálfa græða á því líka, vegna þess að á móti fékk ég þetta sjálfstæði í störfum og þennan sveigjanlega vinnutíma sem hentaði mér ágætlega. Og ég held að mörgum kennurum henti bara mjög vel og myndi vilja. Og þeir myndi vilja gera það á kostnað þess að vera ekki að skrá vinnutíma sem þeir eiga það vona að fá greiddan í einhvers konar yfirvinnu. Það líka vel hægt að hugsa sér að kennarar séu bara á einhverjum heildarlaunum og þeir ráði því þá hvar vinna þeirra fer fram á loknum kennslustundum. Þannig að það ætti ekki að koma til einhverja launaskerðingar þó að þeir vinni hluta vinnusunar heima hjá sér. Við vitum það að ungt fólk vinnur með tölvuna sína á kaffihúsum, út á landi, út allan heim. Vinnustæðir hættir að vera fýsískir. Af því að við höfum nú svo gaman að því hér í borgarstjórn að bera okkur saman við önnur lönd, sérstaklega þegar kemur náttúrulega skipulagsmálum, þá getum við nú kannski líka farið að bera okkur saman við önnur lönd þegar kemur öðrum málum, eins og skólamálum. Til dæmis í Noregi þá eru stofnanir víða farnar að veita þann sveigjanleika að fólk geti unnið hvað sem sitt starf og eru hægt að hafa svona fýsískar stofnanir. Og ég held að það yrði bara mikið hagræði af því fyrir borgina ef við færum meira út í slík verkefni. Já, Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar við ræðu borgarstjóra og andsvörum telst lokið og einnig þessari umræðu og við göngum til næsta liður á dagskrá. Varstu að biðja nei? Næsta liður á dagskrá sem umræðu málefni Grafarvogs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frumælandi þar Kjartan Magnússon borgarfulltrúi.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, þá komið að umræðu málefni Grafarvogs hér í borgarstjórninni og ég býst við að allir borgarfulltrúar þekki hverfið svona nokkurn veginn. Þetta er eitt fjölmennasta hverfi borgarinnar með 19.000 íbúa og voru fleiri þegar flest var, en fækkaði verulega en farið að fjölga aftur. Og þetta hverfi er svona merkilegt, kannski getum við sagt fyrir þá sök að þetta er eitt af fáum hverfum rauninni sem hefur verið tekist beinlínis á í kosningum, hvort það ætti að byggja eða ekki. Í borgarstjórnarkosningum 82 þá var svona eins og núna kannski mikill lóðaskortur í Reykjavík og stjórnmálamenn var alls ekki sammála á hvernig ætti að leysa lóðaskortinn og það hefur verið gerðar ýmsar spár fjölgun íbúa í sveitarfélaginu og það hefur allar sprungið og Sjálfstæðisflokkurinn vildi byggja upp í Grafarvogi, byggja nýtt hverfi í Grafarvogi, gera það svona meðfram ströndinni. Taldi að það verið þörf á miklu landi og stóru hverfi til þess að leysa lóðaskortinn. Vinstri meirihlutinn, hann vildi, sem réð þá ríkjum fyrir 82, vildi byggja á Rauðavatnssvæðinu og þetta var tekist í kosningum sem Sjálfstæðisflokkurinn sigraði og þá var byggt upp að miklu myndugleiki í Grafarvogi og svo er það önnur saga en það var seinna í þessari kosningabaráttu þá sýndi sitt hverfum og sumir frambjóðendur töluðu niður Grafarvoginn og aðrir frambjóðendur töluðu niður Rauðavatnssvæðið en svo endanum það var byggt upp á báðum þessum svæðum bæði þegar tíma liður fram það var þörf fyrir bæði svæðin sem byggingaland borgarinnar og ég held að íbúar bæði á bæði þannig Grafarvogi og á sprungusvæðinu við Rauðavatn séu bara nokkuð sáttir eru bara sáttir við sinn hlut og sáttir við sín hverfi að búa þarna. En svona var þetta byggðist hratt upp að því að lóðaskortur var mikill og ýmsir spáðu því að þetta borgin færi illa á þessu því að það væri verið að selja allt og margar lóðir, þarna væri verið að búa til eitthvað lóðabanka sem menn yrðu lengi að koma sér út úr og þetta myndi ríða borgin á fullu en það gerist nú ekki heldur byggðist þetta frekar hratt upp og borgin rauninni naut góðs af Grafarvogshverfinu, við teljum það með sko, þá dugði þetta borginni svona með einhverjum hætti. Já, alveg sko fram yfir, já svona getum við sagt að fram að aldamótum eða fram yfir aldamót þegar að staðarhverfið í Grafarvogi var byggt. Nú, Grafarvogur er mjög félagslega sterkt hverfi, þar eru starfandi mörg samtök sem vinna að málefnum hverfisins og félagsstarfsemi í því. Við getum nefnt íbúasamtök Grafarvogs, ungmennafélagið Fjölni, þar sem eru 3500 iðkendur. Við getum nefnt Korpúlfar sem eru eitt öflugasta félag, ef ekki öflugasta eldri borgara á landinu. Nú við getum nefnt Sjálfstæðisfélagið í Grafarvogi sem eina stjórnmálaaflið sem lætur sig hag Grafarvogs sérstaklega varða og allt þetta starf mestu leitunni í sjálfboðalega vinnu og það má ekki gleyma því að þeir hafa öflugt málgagn Grafarvogsbúa sem heitir Grafarvogsblaðið þar sem fjallað er málefni hverfisins. Nú þarna eru góðir skólar, leikskólar, grunnskólar og frístundaheimili. Það er ekki frábært starfa við Gufunesbæjar í hverfinu. Þar hefur verið byggt upp útivistarsvæði fyrir alla aldurshópa og það er alveg tímalaust að þetta hefur styrkt hverfið mjög mikið og það verður að þróa það svæði ennþá. Það er einkarekinn skemmtigarður við hliðina á Gufunesvæðinu sem var gengið frá samningi við hann í borgarráði síðustu viku þar sem á að byggja upp. Nú við tókumst á það á síðasta fundi. Þarna verið að byggja upp í Gufunesi, þarna verið að byggja upp kvikmynda- og menningarþorp og íbúðir svona í tengslu við það verkefni.
þannig að það er mikið að gerast þarna í Grafarvoginum og það hefur töluvert verið kvartað yfir því að það vanti aðstöðu fyrir íþróttafélagið. Fjölnir er mjög öflugt íþróttafélag eins og menn vita og það hefur smám saman verið að koma. Það voru gerð þau, getum við sagt í hverfinu á sínum tíma að það voru byggð lítil íþróttahús við hvert skóla og þarna eru hverfið sérstaklega því liti að skólarnir þarna eru frekar litlir og það voru byggð 8 lítil íþróttahús og það er gott að því leiti að íþróttahúsin voru við hliðina á skólanum en það var hins vegar slæmt að því leiti að þau nýttust til íþróttaiðkunar svona utan skólatíma ekki mjög vel og það er ekki fyrir núna sem við kannski verið að höggva á hnútinn að það er nýlega reisið hérna glæsilegt fimmleikahús og síðan er byrjað að byggja hérna boltahús við hliðina á Egilshöll og þegar það er komið upp þá er þetta orðið svona viðunandi horfi þá eru þarna orðin komið nokkur íþróttahús sem fara svona langleiðina með að fullnægja þeirri eftirspurn sem er eftir íþrótta og æskulýðs aðstöðu þarna í hverfinu. Nú síðan já, og skólarnir þarna eru mjög góðir, þeir eru frekar litlir og á síðasta kjörtímabili þá var ráðist í sameiningu sameiningu nokkurra skóla þarna, bæði grunnskóla og leikskóla og það gekk mikið á og svo á loknum kjörtímabilinu þá var gerð úttekt á þessum skólasameiningum á vegum ráðgjafarfyrirtækis og þessi skýrsla staðfesti að sú harða gagnrýni sem fór fram á þessar sameiningar á sínum tíma, hún átti rétt á sér. Rauði þráðurinn var sá að samráð hefði verið algjörlega ófullnægjandi og sem skort hafi framtíðarsýn og faglegar og fjárhagslegar forsendur í aðdraganda þessara sameininga. Og það var stefnt að því núna fyrir jól sýndist mér að halda áfram eða rauninni taka upp þessar hugmyndir á ný að sameina leikskóla en það var ákveðið, við ræddum málin í skóla- og frístundaráði og það var svona niðurstaða okkar að áður en slíkar hugmyndir rædda frekar að fá nýja skýrslu það, svona gera upp hvort það hefði orðið faglegur ávinningur af þessu, margir til að svo hef ekki verið og var ágætt ef við náðum samstöðu í skóla- og frístundaráði það að bíða með allt slíkt þangað til þetta hefur verið metið betur því að það er margra ára mál að sameina skólastofnanir eins og við höfum komið stað í hér í borginni. Nú það er eitt og annað sem íbúar hafa bent á í tengslu við þessa umræðu. Það er til dæmis almenningssamgöngur í hverfinu. Það voru gerðar breytingar á þeim áramótin og þá sem fólu það í sér að strætisvagnaþjónusta við Staðarhverfi var minnkuð, það var dregið úr henni og það var komið fram mótmæli í Staðarhverfi vegna þess. Það var þá á móti reynt að bæta strætisvagnaþjónustu annars staðar í hverfinu en það var komið mikil mótmæli úr Staðarhverfi vegna þessarar breytingar og íbúar þarna sem búa þarna í rauninni svona austasta hverfi Reykjavíkur, þeir telja að hafa verið dregið verulega úr sínum möguleikum til þess að senda börn sín til dæmis í íþróttastarf út úr hverfinu vegna þess að þarna ganga strætisvagnar miklu sjaldnar en áður og það líka íbúar kvarta líka við því að þarna sé langt í biðstöðarstrætó sem er svona umhugsunarefni fyrir okkur sem hefur rætt borgarlínu en í þeim útfærslum sem ég séð að hugmyndum þá hefur það nær undantekningarlaust verið sagt að það verði lengra á milli biðstöða í því kerfi að það kemst einhvern tímann upp heldur en í okkar svona hefðbundna strætisvagna kerfi. Nú umferðaröryggi, það var ýmsar ábendingar borist vegna þess að þetta kvartaði við hraðastri í þessu hverfi eins og mörgum öðrum. Það er mikið kvartaði því að gangbrautir séu ekki nægilega vel merktar og sýnilegar og beðum það sé bætt úr því.
kvartað yfir hraðakstur til dæmis á gangvegi fyrir ofan veghús, óska eftir því að þar verið sett upp aðstæða, gangbraut eða gangbrautaljós. Þarna eru börn á leið í húsaskóla. Og bent á að það vanti til dæmis tengingu verið hjólandi og gangandi vegfarenda milli Korpu, þar að segja Staðarhverfis og Úlfarsfell sem er vinsælt útivistarsvæði íbúanna í þessu hverfi. Það er athyglisvert að þarna eins og öðrum hverfum undanförnum, þarna hefur mikið verið kvartað, það hefur verið hálkutíð á undanförnum, það er mikið kvartað yfir lélugum hálkuvörnum við skóla. Það er eins og verklagið sé ekki alveg nógu skýrt hvernig að standa að hálkuvörnum á skólalóðum og ég held að aðreglan sé svo að viðkomandi skóli sjálfur að salta og sanda sína skólalóð þegar það er hálka þar. Borgin eða umhverfis- og samgöngusvið sér hins vegar snjóruðning og hálkuvarnir á leiðinni að skólanum og það er bara athyglisvert hvað það hefur verið talað mikið þetta undanförnu, kvartanir hafa borist úr mörgum hverfum borgarinnar, einkum efri byggðum og við tókum þetta upp á síðasta fundi skóla- og frístundaráðs og ætlum að fara betur yfir þetta næsta fundi ráðsins. Það er svona eins og þarna sé eitthvað sem þurfa að laga, eitthvað misskilningur í kerfinu eða til dæmis bara skólar séu bara hreinlega ekki stakkbúnir til þess að salta eða sanda sínar skólalóður og þá þurfum við að skoða hvort að það þurfum við svona fagmenna umhverfis- og samgöngusviði, skipulagssviði þurfum við að koma að því. Og það berast ýmsar ábendingar ákveðin svæði sem sé ekki söltuð eða sönduð og göngustígar milli Botnlanga séu til dæmis þeim sé ekki sinnt og bílastæði séu stundum vel mókuð af vegum borgarinnar, ekki hins vegar næstu göngustígar rétt hjá, en það hafa líka borist ábendingar göngustíga sem séu vel sandaðir og vel saltaðir. Þannig það auðvitað verið að segjast eins og að þetta má örugglega bæta en það er líka erfitt að komast yfir heilt hverfi á stuttum tíma í tíð eins og hefur verið þarna á undanförnum. Kvartað við því að götur í hverfinu séu ekki vel sópaðar eða þegnar, það þurfi að standa betur á því, það þurfi að sópa og þó þar betur svona eftir þörfum og kvartað þarna eins og í öðrum hverfum að almennri umhirðu sé aðeins ábótavant og borgin þurfi að setja meira afl í það. Síðan kvartað við því að í sumum götum þá sé það vanti það þurfa að merkja biðskyldu þar sem hún sé við lýði. Það er svona kannski mismunandi í hverjum borgarinnar hvort að notast sé við stöðunarskyldu eða biðskyldu eða hægri rétt og það er talað verslunarmiðstöður í hverfinu sem hafa kannski mátt muna sinn fegurri, til dæmis verslunarreiturinn Torgið í Hverafold sem ég held að hafi verið kallaður Foldatorg og þar er verslun að mestu leyti aflögð og íbúar veltaði fyrir sér hvort að það sé hægt að hafa hugmyndasamkeppni breytingar á húsnæðinu og nýtingu þess og síðan það er líka að tala mönnun leikskóla og frístundaheimila að þarna í hverfinu þetta hverfi hefur komið ákveðnir leikskólar í hverfinu hafa þurft að senda börn heim í haust vegna mönnunar vandamála og íbúar spyrja eðlilega því hvort að hvenær sé að vænta úrbóta, hvort að sé búið að bjarga ástandinu fyrir veturinn og hvernig sé útliti fyrir næsta vetur og spyrja hvort það sé skynsamlegt að lofa rauninni ungbarnum deildum við þessar aðstæður sem er ljóst að muni þurfa að skoða meiri mönnun þegar að borginni tekst ekki að standa vel að því að manna leikskóla eins og ástandið er núna. Þannig er sú umræða.
Nú, það er rætt Langarimann og ekki í fyrsta sinn. Það óskað eftir, þetta mjög sérkennilega hönnuð gata, Langiriminn, og það óskað eftir auka gangbrutum yfir hann. Sú gata hefur svo sem verið lengi hérna til umfjöllunar í borgarkerfinu og hún að minnsta kosti skárri held ég núna heldur hún var í upphafi. Nú, þetta er svona helsta sem hefur verið rætt í hverfinu. Jú, það er minnst á að það vanti móttökustöð. Það var móttökustöð í hverfinu en henni var lokað og þetta er stórt hverfi og íbúar eiga mjög erfitt með að sætta sig við að endurvinnslustöðin sé farin úr hverfinu og þó hún sé ekki langt undan þá óska ýmsir eftir því að hún komi aftur í hverfið. Og þarna er íbúi sem spyr borgarlínuna. Hann óttast að borgarlínan mun ekki, ef og þegar hún kemur, þá mun hún ekki þjóna íbúum Grafarvogsins, heldur meira öðrum íbúum sem eru nálægt línunni sjálfri, en íbúar sem búa svæðin sem eru svona utan seilingar hennar, þeir muni þurfa að borga fyrirtæki en ekki fá þjónustu í samræmi við það. Nú síðan er bent á að það vanti afgirt hundagerði í Grafarvoginn, þau séu víð út borgina en ekki sjálfum Grafarvoginu sem sé slæmt vegna þess að þarna séu margir hundeigendur. Nú, það er kvartað yfir ónógu umferðaröryggi gangandi og vegfarandi og skólabarna í Hamrahverfi. Hverfi sé hannað þannig að þarna geti verið töluverður hraðakstur en þarna séu fáar gangbrautir og þarna sé gata sem heitir Lokinhamrar þar sem sé töluverður hraðakstur og þyrfti að hægja á, til dæmis með því að setja þar upp 30 km svæði. Og ítrekka maður fékk margar ábendingar óánægju í staðarhverfinu vegna leiðakerfisbreytinganna áramótin og skerðingar af þjónustu þar. Leið 6 hætti þannig að ganga upp í staðarhverfið. Í staðinn kemur leið sem er á 30 mínútna fresti og keyrir milli Mosfellsbæjar og upp í Spöng. Og það er bent á það að þeir sem noti strætó til að fara í vinnuna, til dæmis niður í miðbæ, þeir þurfa að mæta klukkan 8, þeir þurfa að leggja af stað núna eftir breytingu 1,5 tíma áður eða klukkan 6:30 til að mæta á réttum tíma. Þá taki ferðalagið í bæ 1,5 tíma með skiptingum. Og þeir sem eiga erindi niður í Suðurlandsbraut eða Borgartún, þeir þurfa að skipta í Ártúni og taka 3 vagna á sínu ferðalagi sem taki líka 1,5 klukkutíma. Og í kringum 4-leytið á daginn sem er skilgreindur annar tími þá séu 40 mínútur á milli vagna á leið 7 þegar þeir eru að hringla með tímatöfluna og þetta til íbúar mjög bagalegt. Nú, hér er sagt að samspil tímatöfla á leið 6 og 7 hafi ekki staðist og þess vegna þurfi íbúar hérna iðulega að bíða eftir vagni í Spönginni og með tilheyrandi töfum. Nú, Íþróttafélagi Fjölnir er með æfingar í Laugardalnum, sumir og börn í staðarhverfi sem iðka íþrótti þar, þau þurfa að taka 3 vagna og ferðalagi geti líka tekið 1,5 klukkutíma. Og þetta held ég að við verum að skoða, kvartanir vegna þessara breytinga og annara, en svo það sé tekið fram þá skína hérna líka í gegn þó að það sé gerðar ákveðnar athugasemdir, þá skína hérna líka í gegn að íbúar í Grafarvogi eru mjög ánægðir með hverfið og telja þetta vera besta hverfið til að búa í borginni. Þjónusta borgarinnar sé svona yfir höfuð góð þarna og þó margt megi bæta og svo er hverfið er hannað þannig að þarna er mjög stutt í alla náttúru og útivistarsvæði og golfvöll og fleira sem íbúar færi sér mjög í nytt. Þetta er yfirferð mín málefni Grafarvogs og þakka til að heyra borgarstjóra og hvað hann hefur að segja um þetta. Ég átti nú vona því að þetta er fyrr á þessum fundi eða fundurinn er ekki svo langur en
en skemmtilegt að fjalla þetta ég síður. Það Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir að málefni Grafarvogs séu hér sett á dagskrá. Það skemmst frá því að segja að Grafarvogur tekur nafnsitt af samnefndum Vogi, þar að segja hverfið tekur nafnsitt af samnefndum Vogi og fyrir röð tilviljana sem tengdist því að móðir mín var formaður handknattleiksdeildar Fylkis sem var í miklum fjárhagssköggum. Vextir voru gefnir frjálsir og einhvern undarlegan hátt fékk handknattleiksdeild Fylkis það verkefni að bera út auglýsingabæklinga fyrir alla banka í nokkur ár sem voru í einhvers konar samkeppni vexti. Þá var ég alltaf lánaður í að bera út í hús allt höfuðborgarsvæðið, meðal annars í Grafarvoginum, og gat fylgst með því ár fyrir ár hvernig Grafarvogur byggðist og hann byggðist býsna hratt. Þannig að þetta var fyrst svona ein helgi og síðan nokkrar helgar sem tók að bera út í Grafarvogin. Hann í mjög fallegu umhverfi á alla kanta eins og þekkt og hérna nú þetta fræga Keldnaland sem óbyggt. Þetta svona tilraunastöð Háskólans á Keldum, Keldnaholtið sem ennþá ríkislóð. Þarna erum við komin upp í Spöngina og þetta eru nýlegar myndir af hverfinu sem voru sýndar á íbúafundi í Grafarvogi í síðastliðið haust. Þarna eru nokkrir stórir rauðir reitir og einn þeirra þarna upp við Spöng að fara að byggjast á Móaveginum og Bryggjukverfið í mikilli uppbyggingu og verður í ennþá meiri. Og síðan það Höfðarnir og Elliðavogurinn sem auðvitað líka spennandi þróunarsvæði sem í mikilli skipulagsvinnu en Grafarvogur næst fjölmennasta hverfið svona með hefðbundna skilgreiningu 18.000 íbúar í 6.500 rúmlega íbúðum. Þetta eru 14,5 kilometrar af flatamáli og byggt land 6,3 ferkilometrar af því. Það eru 48 opin leiksvæði, 152 kilometrar af göng- og hjólreiðastígum, 117 bekkir og 203 ruslastampar, hvorki meira né minna. Ef við skoðum aðeins aldursdreifinguna í Grafarvoginum þá Grafarvogurinn aðeins yngra og aðeins eldra hverfi, eins undarlegt og þannig hljómar. Það að segja að eldri borgarar sem voru nær engir þegar hverfið byggðist upp núna orðin dágóður hópur og konur yfir meðaltal, hvort að það sé vegna þess að Korpúlfar, félag eldri borgara í Grafarvogi, sé svona vinsælt. Það veit ég ekki en það kemur ekki óvart. Það mjög kraftmikið starf sem að þeir standa fyrir. En það líka hærri en meðaltal unglingarnir, sérstaklega frá 10 til 24 ára sem búa í Grafarvogi ef við berum saman við meðaltal Reykjavíkur í heild. Skóla- og frístundastarfið öflugt, þetta gróið og barnmargt hverfi, einkennist af býsna mörgum grunnskólum að segja má. Það gott samstarf milli skólastiga og öflugt þróunarstarf, áhersla á umhverfi, útikennslu og skapandi skólastarf. En eitt af því sem vekur athygli þegar maður heimsækir skólann að börnum hefur fækkað umtalsvert í hverfinu og sums staðar nokkuð hratt, sérstaklega á grunnskólaaldrinum. Það eru 9 leikskólar með 807 börnum, þar af 2 sameinaðir og öflugt leikskólastarf í þeim öllum. Ég tek undir með frumælenda í því. Þarna hefur verið glíma við manneklu. Það hefur þokast þó svona nokkuð markvisst í haust að vinna gegn því. Grunnskólarnir eru 6, þeir eru sumir býsna litlir eins og Hamraskóli og Húsaskóli og nemendur í hverfinu voru sem 3100 á árinu 2006 og eru núna komin niður í 2160. Þetta mjög mikil breyting og ekki styttri tími, svo ekki sé meira sagt. Gufunesbær frístundamiðstöð hverfisins, stendur fyrir 8 frístundaheimilum og 5 félagsmiðstöðum
og líka miðstöð útivistar og útináms sér skíðabrekkurnar líka ekki bara í Grafarvogi heldur í öðrum hverfum og síðan hinum frábæra Gufunesbæ sem svona smátt og smátt að verða skemmtilegra og skemmtilegra útivistarsvæði. Það mjög mikil þáttaka í frístundaheimilum og félagsmiðstöðum í Grafarvogi. Frístundaheimilin nota og fá að nota skólahúsnæði mjög mikið miðað við annars staðar. Það ekki mikið sérhúsnæði fyrir frístundina og það áberandi að fá að nota íþróttasalina sem munar greinilega mjög miklu. Svo félagsmiðstöðin Höllin fyrir börn með sérþarfi með aðsetur í Egilshöll, almenn ánægja með þá þjónustu. Hérna sjáum við myndband sem sýnir nýju leiksvæðin við Gufunesbæinn. Þetta svona auglýsing til þess að þið farið þarna með börn eða barnabörn á næsta sumar. Mjög gaman að sjá þetta verða veruleika og þarna blandast inn svona hönnun og skipulag sem hefur verið þróað undanfarin ár og svo nokkur mjög vel heppnuð verkefni sem hafa verið kosin í hverfi mitt. Og þarna þetta buslsvæði sem mjög vanmetið þegar börnin annars vegar. Þau elska að busla í þessu. Þetta líka hægt að nota á veturna. Þarna grillaðstaða og alls konar atriði til útivistar. Ungmennaráð Grafarvogs sem mjög öflugt. Það 12 ungmenni á aldrinum 14 til 18 ára. Eitthvað svona fulltrúi ungmennaráðum og Reykjavíkurráði ungmenna. Og Borgarholtsskólinn framhaldsskólinn í hverfinu. Við beittum okkur fyrir auknu samstarfi hans og Egilshallar á íþróttasviðinu í tengslum við byggingu boltahús við Egilshöll og það margar flottar inn- og tæknigreinar líka kenndar í fyrirmyndar aðstöðu í Borgarholtsskóla sem mjög gaman að heimsækja. Það ýmiss konar þjónustu og menning. Það hefur lengi verið góður hverfisandi og Miðgarður hefur verið svona hjartað í því að halda utan um samstarf allra og mjög mörg nýsköpun og þróunarverkefni sem hafa orðið til í Miðgarði. Fjölmargt starfsfólk og gríðarlega mikil þjónusta sem þaðan veitt. Félagsmiðstöðin Borgir ein af nýjungunum. Korpúlfar, sem félag eldri borgara með 800 félaga sem þetta gríðarlega stórt. Hér þetta bara eitt af stærstu félögum borgarinnar. Það mataþjónusta þarna, kirkjan líka með aðstöðu í borgum og Eyrum með dagdeild fyrir heilabilaða á annarri hæð. Það mörg hverfistengd verkefni eins og Grafarvogsdagurinn og 13. brenna og Grafarvogshlaup og ég veit ekki hvað. Þarna hreinsunardagur Korpúla, þeir sem ekki hafa tekið þátt í því. Ég mæli alveg sérstaklega með því. Þarna lætur fólk það ekki stoppa sig þó að sé í göngugrind og gengur hverfið og tínir rusl og fyllir heilu kerrurnar. Korpúlstaðir auðvitað einstök bygging og líka myndlistarsetur, sjónlistarsetur. Þar í kring Korpan, 27 hólu golfvöllur og æfingavöllur. Það smíðastofa Korpúlfa á Korpúlstöðum og vinnustofa á vegum Sambands íslenska myndlistamanna. Þarna rennur Korpan í gegn. Ein af nýjungunum, árið 2014 fluttum við Borgarbókasafnið upp í Spöng. Við höfum verið að gera okkar til þess að styrkja Spöngina sem svolítið miðju. Ég átti fund líka með forstjóra ATFR að flytja aftur búð upp í hverfi því að því var hætt tíma og ATFR komið líka hann í Spöngina og nokkrir fínir matsölustaðir. Og gestum hefur fjölgað og útlán aukist eftir flutning Borgarbókasafnsins. Skemmtigarðurinn stækkandi í Gufunesinu, hann á gömlu öskuhaugunum og það má nú ekki byggja hvað sem þarna. En þarna býsna mikil afþreying en langstærsti félagsskapur Grafarvogs ungmennafélagið Fjölnir sem með einar 10 deildir og mjög fjölbreytta starfsemi, gríðarlega mikla þátttöku krakkana í hverfinu og mikill metnaður í öllu því starfi. Egilshöllin hefur þróast úr því að vera auðvitað ekki neitt þegar hverfið byggðist. Það
glemdist hluta til að hugsa fyrir íþróttastarfi, glemdist alveg að staðsetja sundlaugu í hverfinu þegar það var skipulagt í upphafi og var gert eftir 1994. Og Egilshöllin var líka byggð upp á miklu myndarskap og við höfum verið að bæta við fimleikahúsi og síðan boltahúsi. Tókum skóflustungu í apríl í fyrra í alveg grenjandi rigningu, það skipti bara engu máli því að það er kraftur í fólki þarna. Mikill hugur, skautafélagi Björnin hafi verið á skautasöllinni í Egilshöll og sundlaugin í Grafarvogi eru þetta hjarta í hverfinu eins og sundlaugarnar eru almennt. Þar fer fram mikil starfsemi fyrir unga sem aldna og það eru ýmis plön að viðbótum í Grafarvogslauginni. Það er verið að bæta við rennibraut og það er verið að bæta við það er verið að bæta við ýmsu, kom inn á það eftir. Bjarg íbúðafélag er að fara að byggja upp, ég ætla að fara aðeins yfir hérna uppbyggingar og þróunarverkefnin. Þetta er 155 íbúðir við Móaveg í Spöng og verða mjög skemmtilegar. Það er búið að samþykkja byggingarleyfi fyrir þetta, þannig að þetta er bara að fara af stað. Við fórum í samkeppni Gufunessi og höfum verið að selja fyrirtækjum tengt kvikmyndiðina eða lóðir þar. Gríðarlega spennandi verkefni og í raun að verða ótrúlega hratt til klasi íslenska kvikmyndagerð í Gufunessi. Við erum líka í tengslum við þetta búin að selja íbúðalóðir, þannig að það verður mjög spennandi að sjá Gufunessi fara af stað. Ég veit ekki hvort að fólk átti sig almennt á því hvað þetta er ótrúlega stór bygging sem var seld undir kvikmyndaver. Þarna er búið að koma eitt stykki Boeing 737 fyrir í húsinu og það er bara eins og þetta sé snotur bílskur fyrir 2,5 svoleiðis. Og ef þið sjáu þyrluna hérna og vörubílinn þá áttu ykkur á stærðunum. Og þarna núna fara að taka ófærð 2 áður en langt líður. Það verður gaman að sjá hvernig það virkar og gamla tækjarými verður þarna innréttað sem skrifstofur og alls konar aðstæðar fyrir eftirvinnslu og það er búið að selja tækjaleifunni Kukk húsnæði og Loftkastalinn var að kaupa húsnæði líka og fleiri og fleiri. Nú það er verið að byggja upp á atvinnulóðum á Gylfaflöt sem eru meira eða minna allar seldar, hafa verið aðeins að breyta strendar í skipulagi og svo eru mjög stór verkefni í Bryggjukverfi. Þar er búið að semja við Björgun og það er búið að kaupa landið af Faxaflóahöfnum og það er byrjað að ýta þessari miklu mön í sjó fram og Bryggjukverfi verður á landfyllingu norðan Ártúnshöfða en núverandi lóð Björgunar kemur auðvitað líka til uppbyggingar og það er þar sem að næsti áfangi Bryggjukverfis mun rísa 800 íbúðir og kemur sér íbúðabyggð þannig í stað iðnaðar. Það verður nýr leikskóli, þið sjáu hérna grunn- og leikskólalóð við það sem hefur verið kallað Bryggjutorg. Síðan á landfyllingunum koma síðan fleiri reitur og síðan bryggjur sem að meðal annars snúa til suðurs og verða svona suðurbryggjur og sólríkar bryggjur inn í Elliðavog og hérna er þetta sýnt á þrívíddarlíkani. Það verður hjólastígur hérna undir höfðanum og sílóin eiga að fá að standa. Það er aðeins umdeilt í Bryggjukverfinu, fólk sér ekki alveg fyrir sér hvernig getur orðið prýðið að þessu og væri spennandi að efna til hönnunarsamkeppni eða eitthvað slíkt sem notkun á sílóunum því að sílóum hefur verið umbreytt í alls konar spennandi hluti víða heim. Nú síðan er það höfðarnir og það er búið að reyta þá upp og skipta í áfanga og það eru komna lýsingar að höfðunum. Þar geta líka bæsti ansi margar íbúðir. Þarna kemur borgarlínan sterk inn og tryggir að þetta gangi upp umferðarlega og er alveg nauðsynlegt. Það þarf 2 grunnskóla minnskosti og þessi skipulagsvinna er á fullu og vonandi ekki margar vikur þangað til við sjáum næstu áfanga í því. Þannig að höfðarnir eru að breytast í íbúða og atvinnubyggð og hér sjáum við svona myndræna framsetning á því. Þetta er ofanfrá og þarna sjáum við núverandi lóðir og borgarlínan á að tengja þetta allt saman.
en líka Spöngina, eitt af því sem kom svolítið óvart var hvað Breiðholti og Grafarvogurinn kom sterkt út úr greiningu og hvar borgarlínan ætti að liggja og það er lagt til að borgarlínan tengist upp í Grafarvog í fyrsta áfanga. Sundabrautin hefur verið svolítið til umræðu og Grafarvogsbúar voru mikið inn í þeirri umræðu og börðust fyrir því að Sundabrautin yrði í göngum. Það er líka stefna borgarstjórnar og við eigum í viðræðum við Vegagerðina það hugsanlega að gera úttekt á botngangahugmyndum og þessum gangahugmyndum á næstunni. En Sundabrautin á sér auðvitað mjög langa sögu og ekki komin á samgönguáætlun ríkisins sem er lykilatriði því að þetta er ríkisframkvæmd. Þetta sjáum við útfærsluna á Sundagöngum sem kom út úr samráðshópnum sem íbúar í Grafarvogi áttu aðild að. Þarna ljósblá lit og svona sjáum við hvernig Sundabraut er lýst í aðalskipulaginu. Nú það eru fjölmargar framkvæmdir sem þetta nefni, ég ætla ekki að rekja þær allar hér en þetta efni er allt á vefnum en íbúar kusu nýja Vatnssennibraut og þarna sést fólk spila petang á vellinum við Hlöðuna sem var kosin í fyrra. Það er búið að kjósa bekki í Fjölnislitum og bekki við útsýnisspalli við Melaveg og gangstíg við Rímaskóla og Vættaborgir. Alls konar leiktæki fyrir börn við Gufunesbæ, útiæfingatæki, gróðursetningu við gatnamót og 9 ungbarnarólur. Nú kosningarnar voru í haust og það er líka mikið viðhaldsátak í fasteignum og víða komið drepið niður fæti í því í Grafarvoginum, Brekkuborg, Engjaborg, Fífuborg og Foldaskóla, Gufunesbýli, Hömrum og Hamraskóla, Hulduheimum, Húsaskóla og Íþróttamiðstöðinni í Grafarvogi, Kelduskóla, Klettaborg, Korpúlfsstöðum, Lingheimum og Rimaskóla, Sunnufold, Frosta, Foldaborg, Vættaskóla og Engjaskóla. Það eru að fara af stað byrjunarframkvæmdir vegna nýs skipulags í Gufunesi á fyrrum lóð áburðarverksmiðjunnar. Það er verið að vinna stækkun bryggjukörfisins, vinna atvinnulóðum og Gylfaflöt bæjarflöt, þetta kallar allt á gatnaframkvæmdir og svo lýsa með frá strandvegi milli Rimaflatar og Borgarvegs. Það er verið að setja gervigras og leiksvæði við Víkurskóla, lýsingu á lóð Rimaskóla, skiptum kastala og leiksvæði við Laufskála og við Rimaskóla og að skiptum gras. Þá setja sandfyllingu á grasið við Kelduskóla og skipta innfyllingu í gervigras við Korpúlfsskóla. Gufunes á að halda áfram uppbyggingu fjölskylduleiksvæði, setja upp vatnsleiktæki og hobbitahús sem brann á að endurgera. Nú, það er nýbúið að loka staði fyrir stóra bíla í hverfinu í kjölfar kvartana frá íbúum og hverfisráði og umboðsmanni borgarbúa. Grendastöðvarnar, það er þetta skilað plasti og gleri byrjar að koma inn þar eins og í öðrum hverfum. Og varðandi almenningssamgöngunar þá er leið 6 á leið á 10 mínútna tíðinni og ný leið milli Grafarvogs og Mosfellsbæjar er líka skemmtileg viðbót og þessi mál hafa verið til umfjöllunar í vetur. Nú, það kom upp mengunarmál í Grafarlæk sem var svolítið dularfullt. Það var erfitt að finna upptök þess og það er verið að vinna því að það endurtakis ekki. Kannski þarf setjöld til þess að taka við þessu og passa að þetta fari ekki fram í fjörur og inn í voginn sjálfan því að það er viðkvæmt lífríki. Við höfum líka verið að kljást við fyrirtæki út af lyktarmengun í Gufunesi og moltuvinnslu sem að þar hefur svona verið í burðarliðnum. Það er líka búið að vera að vinna að skógrækt á plöntun og úttekt á götutrjám liggur fyrir. Aspir eru farnar að skemma út frá sér þar sem þær eru gamlar og það væri æskilegt að fara að skipta þeim út. Grassláttur hefur líka verið til umfjöllunar, hvar á að vera villt yfirbragð og hvar á að vera snöggklift og þetta er klassískt
Svo enda ég alltaf þessi íbúafund og að auglýsa opnum málfundina hérna í Ráðhúsinu. Dagsetningarnar hafa nú aðeins breyst en þetta eru flest fastir liðir sem við þekkjum. Þakka aftur fyrir að taka málefni Grafarvogs til umræðu hér í borgarstjórn. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita ansvar við ræðu borgarstjóra og það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, borgarstjóri fór hér yfir helstu verkefni og hvað er að gerast í Grafarvogi. Ég fagna þessar umræðu sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon bað að yrði sett hér á dagskrá. Ég held að það sé nauðsynlegt að við ræðum hér alltaf þessi verkefni árlega sem í hverfunum og hvað þarf að gera og hvað vantar. En hverfisráð Grafarvogs vann að mjög viðamikilli og fræðilegri og vandaðri umferðarskýrslu. Mig langar til að spyrja borgarstjóra hvort það hefði eitthvað verið gert með þessa skýrslu og eins langar mig til að spyrja borgarstjóra varðandi ómerktar gangbrautir í hverfinu sem eru reyndar margar hverjar ólöglegar því að þær eru ekki merktar samkvæmt lögum og reglugerðum, hvort það standi til að gera einhverja bragarbót á því og koma þeim í lag. Og eins langar mig til að spyrja varðandi skólalóðirnar. Borgarstjóri taldi hérna upp áðan þau verkefni sem stendur til að fara í, viðhaldsverkefni í hverfinu. Nú hefur skólalóð Húsaskóla verið lengi á biðlistanum og mig langar til þess að spyrja hvenær vænta megi að farið verði framkvæmdir þar og eins í Víkurskóla. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar, þá svarar borgarstjóri ansvari. Þessi ágæta borgarstjórn, umferðaröryggisskýrslan sem nefnd var tekin fyrir í umhverfis- og skipulagsráði og vísað til meðferðar hjá samgöngustjóra og þar hafa ýmis verkefni verið útfærð og farið í. Ég þekki þessu umræðu merktar gangbrautir, þeim hefur nú verið að fjölga þessu merktu, þar að segja, í borginni og á undanförnum árum, þó ég kunni ekki nákvæm skil á merkingum hvers og eins í Grafarvoginum. Varðandi spurningu borgarfulltrúans ábendingar og skólalóðir, þá komu þær upp á þessum íbúafundi og ég fekk afhentar áskorunum varðandi Húsaskóla og lagði fram tillögu á dögunum í borgarráði það að haldið verði áfram með hönnun skólalóðar Húsaskóla og kanna hvort hugsanlega verði hægt að framkvæma battavöllin eða það er að segja gervgrasvöll á skólalóðinni á undan öðru ef hann kemist fyrir sem hluta hönnuninni en frumhönnun bendir eindregið til þess. Varðandi Víkurskóla eru aðeins skiptari skoðanir nákvæma útfærslu. Þar eru svona steinar og grjót sem að krakkarnir nota til leiks en sem foreldrum líst ekki á. En ég vissum að við lendum því í einhverju góðri sátt hvernig umbætur er hægt að gera á lóð Víkurskóla. Þá er borgarstjóri lokið við það að svara ansvari og telst ansvörum lokið. Þá er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst á málefnaskrá. Frú forseti, borgarstjóri og geta borgarstjórn. Ég skal alveg viðurkenna það er svo langt liðið að kvöldi að svona pólitískar vendingar verða nú örugglega ekki margar og miklar í þessari ræðu minni. En ég vil þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni fyrir að setja málið á dagskrá og ítarlega yfirferð hjá borgarstjóra með þessari flottu glærisögu. Og ég sé að að húmorinn er ekki langt undan hjá borgarstjóra í kvöld þegar mér varst mjög fyndið að sjá flugvélina inn í glærunni hjá þér í módelinu. Ég er hann er að finna annan stað fyrir flugvélina sem ætlar að taka Reykjavíkurflugvelli. En það er nú bara svona í framhjáhlaupi. Flugvöllin í stokk. Flugvöllin í stokk og allar í kvikmyndaverið upp í Grafarvogi. En ég ætla nú aðeins að málið er
að það nú þannig að frá upphafi þessa kjörtímabils að þá hafa Framsóknar og flugvallavinir, sem að ég var eitt sinn í, átt alveg rosalega öflugan áheyrnarfulltrúa í hverfisráði Grafarvogs, hann Trausta Harðarson, og ég held að það hef enginn farið varhluta af því þegar hann fór að leggja fram tillögur og bókanir inn á hverfisráðsfundunum. Þannig að ég tek nú kannski ekki algjörlega og tek nú ekki undir ummæli borgarfulltrúa Kjartans Magnússon þar sem hann talaði að eignað svona sjálfstæðismennum þess að þeir væru einu sem væri áberandi í Grafarvoginum. Ég held nefnilega að þessi ákveðni borgarfulltrúa hafi staðið sig með stakri prýði. En það er nú ánægilegt að sjá einmitt að langþráð nýtt íþróttahús rísa í hverfinu sem verður tilbúið vonandi núna í vor. Og ég hef nú viljað meina að fulltrúi Framsóknar og flugvallarvinir hafi liðkað þar fyrir málinu svona ríkismegin og hvatt ítrekkað borgarstjórn til þess að koma með inn í verkefni með hraði og það brugðust allir vel við. Það er gaman að því hvað íbúakosningar ná góðum eyrum íbúa Grafarvogs. Í tvennum íbúakosningum var kosið mikla framkvæmdir við Grafarvogslaug sem hlýtur að vera mjög jákvætt fyrir meiri hlutan í þessari borgarstjórn sem hefur viljað auka íbúakosningu og beint lýðræðið og annars vegar með því að það verður varandi nýja og langa vatnsrennibraut og hins vegar nýja og stóra vaðlaug með fullt af barnavastleiktækjum. Og þetta er jú eitt barnstærsta hverfi borgarinnar með 20% barna og unglinga, en það er ljóst að þrátt fyrir að það hafi orðið einhver fækkun með þær tölur sem borgarstjóri fór yfir varðandi skóla að þá er Grafarvogsbúum mjög umhugsað að hverfið haldi stöðu sinni sem góður vettvangur fyrir fjölskyldufólk að ala upp börnin sín í. Nú síðan var hafin undirskriftasöfnun sem leiddi til þess að núna 7. apríl á þessu ári að þá munu Grafarvogsbúar búa við lengri opnunartíma sundlaugarinnar sinnar og það verður opið á föstudögum og laugardögum til klukkan 10, en 2000 íbúar tóku þátt í undirskriftasöfnuninni, þó svo ég held nú þeirra verið nú ekkert allir verið í Grafarvogi, en þetta sýnir nú svona máttinn sem samt sem maður hægt að leggja af stað með. Það hefur verið rætt og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon kom nú inn að það sem hann hafði greinilega fengið einhver svona kvörtun inn á vefnum og borgarstjóri svara svo sem ágætlega, en það eru þessar 10 mínútna strætóferðir á leið 6 frá Hlemmi og í gegnum Grafarvog og í gegnum flest alla hverfishluta Grafarvogs og öllum íþróttamannvirkjum og upp að Spöng og þetta kemur mjög vel út, en eins og borgarstjóri fór inn á þá er staðarhverfið skilið eftir og látið vera svona eins og hluti af Mosfellsbæ. Einhverju leyti ef að endastöðum verði við Egilshöll þá náum við að vinna úr því, en kannski ekki alveg nógu nálagt. Nú, svo er það náttúrulega ánægjulegt að Reykjavík og borg sé að styðja við knattspyrnuhlutann hjá Hverfisíþróttafélaginu og með því að styðja meðal annars við uppbyggingu og stúku við knattspyrnuvöll félagsins. En Fjölnir hefur verið á undanþágu í 5. ár núna frá því að keppa sínum heimavelli, en borgin ætlar að bæta úr og styðja við félagið og eins og borgin hefur stutt önnur hverfi til, gerir ég ráð fyrir. Alveg svo þegar við fórum í umræðunar á síðasta borgarstjórnarfundi fyrir viku málefni Breiðholts, að þá tók ég fram þar svona 4 punkta, en það sem að ég til að liggja Grafarvogsbúum svona dálítið þungt á Breiðholtsbúum, svona það sem þeim hefur umhugað og sama tel ég hér að séu raunverulega svona 5 þættir. Það er annars vegar að sameining leikskóla í Grafarvogi hefur ekki gengið eins og skyldi og leikskólakennarar hafa tjáð sig sem og annað starfsfólk að það sem þeir hafa svona einhvern veginn að við erum yfirmaðurinn minna til staðar og það virðist erfitt að koma leikskólastjórnir í þessari stöðu og það hefur verið svo umræða hvort að þessi sameining eigi að ganga tilbaka. Hverfisráð Grafarvogs hefur ítrekað sent beiðni til borgarráðs og umhverfis- og skipulagsráðs að fá að nafnabreyta húslausri götu þverfi Grafarvoginn frá nafninu Hallsvegur yfir í Fjölnisbraut
og það nú aldrei að vita nema til að komi hérna inn á borgarstjórnarfund bara þess efnis fljótlega. En þessu hefur verið fylgt eftir með fínustu rökum og þetta eitthvað sem að borgarstjórn ætti raunverulega að styðja hverfisráð við, því þetta kemur úr hverfisráðinu og einhljóða samþykki þar. Og sérstaklega í ljósi þess að við erum núna með tillögur inn í hverfisráðinu hvernig eigi að auka, varandi auki vægi hverfisráðinu og annað slíkt, að það svona verður þetta að fá að tala svolítið saman. Nú, íbúar Grafarvogs hafa réttilega eins og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon fór yfir allar áhyggjur af þróun verslunar í svæðinu, þó svo að það sé búið að vinna ágætlega í því að byggja upp Spöngina, að þá eins og húsnæði við miðjan Langarima sem áður hýsti meðal annars lögreglustöð og miðga þjónustukjarna borgarinnar, auk 1011, sem núna komið í einhvers konar óútskýrða hólfin eða útleigu til erlendra farandverkamanna. Og sama má segja húsnæði við miðjan Fjallkonuveg sem áður hýsti Arionbanka og Netto og Hagkaup og Pósthús. Þannig að kannski kallað eftir svona skýrri sýn borgarinnar það hvernig við ætlum að nýta, eða hver verður stefnan með þessi tvö svæði. Nú, frekari uppbygging af frístundagarði með Gufunesbæ, borgarstjóri fór vel yfir það og hversu það hefur verið að eflast, en ég til að betur megi að duga skal og það sé mjög mikilvægt að fá að setja fram svona áætlun til 5 eða 10 ára það, stuðning borgarinnar, garðinn og hvernig við náum að nýta og útvíkka starfsemi frístundaheimilisins frekar. Og eitthvað af þessum framkvæmdum svæðisins hafa íbúar Grafarvogs kosið sjálfur og fjármagna sjálfur með þessum hverfissjóðum og meira að segja þá hefur salernis aðstæða á svæðinu ratað inn í tillögu til íbúakosninga þó svo að það hefur nú ekki verið efst á blaði. Nú síðan það 5. máli sem eru umferðaröryggi og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon fór ágætlega inn á það, en það teljandi á fingrum annar handar. Það málið við gangbrautir eða sebrabrautir sem finnast í Grafarvoginum og í þessu barnstærsta hverfi borgarinnar þá vilja íbúar náttúrulega líka þar að gangbrautirnar líti út þessu umferðarstofa vill og börnunum sé kennt þar hvernig þær að líta út. Og svona 7. punkturinn sem ég ætla að bæta við sem að kviknaði nú samt bara eftir umræðu borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar, að hún snýrað umhirðu, sópun gatna og viðhalds á og umhirðu borgarhlutans Grafarvogs. Ég held að þetta eigi við í flestum borgarhlutum Reykjavíkur. Þannig að svo umræða einskorast ekki við Grafarvoginn, en engu að síður mjög mikilvæg þar. Takk fyrir. Og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég sé fulla ástæðu til þess að lengja fundina aðeins með því að taka þátt í þessari umræðu Grafarvog sem að hefur upp á mjög margt að bjóða eins og hér hefur komið fram í umræðunni. Vildi vekja athygli svona sérstaklega á því sem að er nýtt og fréttnæmt í skóla- og frístundastarfinu í hverfinu. Þarna löng hefð og mikil fyrir þéttu samstarfi grunnskólana í hverfinu. Til dæmis hafa allir grunnskólarnir tekið sér saman að móta sameiginlega lestrarstefnu sem unnið eftir og þeir hafa unnið sameiginlega innleiðingu aðalnámskrár og leiðavísu námsmat undir stjórn skólastjóra Kelduskóla. Í hverfinu sömuleiðis mikið og gott samstarf talmeinaþjónustu sem að rekin frá þjónustumiðstöðinni Miðgarði. Í Hamraskóla var tekin í notkun í haust ný einhverfudeild fyrir nemendur í 1. til 7. bekk og það leiddi til breytinga á einhverfudeildinni sem að rekin í Foldaskóla sem er safnskóli á unglingastígi. Þannig að sú deild mun framvegist á þjóna aðallega unglingastíginu. Rimaskóli í Grafarvoginum þekktur sérstaklega fyrir skákstarf sitt og leikrit sem eru sett upp í Grendarskógi skólans í gömlu sumarhúsalandi í Grafarvoginum
og það eru nemendur á miðstigi sem að setja upp þau leikrit og þau hafa ekki mikla athygli sem og söngleikir sem hafa verið settir upp í Keldurskóla. Keldurskóli hins vegar dæmi skóla sem að mjög fámennur orðinn, það orðið einna mest fækkun þar og hann orðinn fámennast í grunnskólinni í borginni með vel innan við 100 nemendur og það þetta mál sem að við þurfum að taka sérstaklega upp hér á vettvangi borgarinnar í góðu samstarfi þó við íbúa hverfisins hvernig við að bregðast við þessari þróun sem býsna hröð hvað þann skóla varðar. Grunnskólarnir nýta sér mikið nálægðina við Gufunesbæ og aðstöðuna þar og þess má geta Grafarvogur var síðasta hverfi í borginni þar sem innleiðing þráðlaus nets í grunnskólunum lauk. Í leikskólamálunum eru flestir leikskólar í hverfinu komnir inn í verkefni heilsueflandi hverfi. Klettaborg, Hulduheimar, Fífuborg, Brekkuborg og Nes í samstarfi í þessu verkefni og leikskólinn Sunnufold tekur þátt í heilsueflandi hverfi með Foldaskóla sem fyrirmynd auk þess að vera í samstarfi við frístundastarfið í Regnbogalandi. Vogarsamstarfið virkt í Grafarvogi þar sem frístund, félagsmiðstöðvar, leik og grunnskólar efla samstarf sín á milli og eins og þið heyrið þá þarna mjög áhugavert hvað starfsstöðvarnar í málaflokknum í Grafarvoginu vinna þétt og vel saman í ólíkum og fjölbreytilegum verkefnum. Og það ennþá verið að þróa þetta samstarf og á eftir að slípast betur til en það að skila árangri og vekur ánægju í hverfinu. Gufunesbær hefur verið nefndur í umræðunni, mjög magnað hverfi sem að þjónustar auðvitað alla borgina en nýtist eðlilega sérstaklega þeir sem búa í hverfinu. Börn og starfsfólk í Grafarvogi hafa nýtt sér þjónustuna hvort sem með fundahaldi í hlöðunni, námskeiðahaldi fyrir starfsdaga, nýting á útisvæðinu og svo framvegis. Og þarna liggur fyrir mjög merkileg stefnumótun framtíðar uppbyggingu Gufunesbæjar sem var kláruð fyrir svona rúma ári og þar eru ýmsir þættir sem að nýtast okkur inn í framtíðina, flottar hugmyndir hvernig megi byggja upp enn frekar þessa miklu og góðu aðstöðu. Þar verið núna að þróa þekkingarstöð í útivist og útinámi sem að Gufunesbær orðin svona heimasvæði fyrir útinámi í borginni og þróun þess og það vaxtarsproti sem að við viljum gjarnan hlúa vel að í framtíðinni. Það hafa verið svona hreyfingar varðandi sameiningamálin svo framkom í umræðinni og við höfum ákveðið að láta fara fram úttekt á þeim sameiningum sem að áttu sér stað á síðasta kjörtímabili og óháður aðili úr fræðasamfélaginu hefur verið fengið til þess verks. Eins og kom fram í umræðinni þá voru hugmyndir í haust að sameina leikskóla í Grafarvogi í tengslum við fyrirhugaða mannabreitingar á stjórnendum en við fengum sterk skilabú úr hverfinu að það væri mjög skipta skoðanir gildi þessa verknaðar þannig að við ákváðum að skoða það betur og tókum fullt mark á þeim sjónarmiðum sem komu frá íbúum í hverfinu hvað það varðaði. Ungbarnadeildir, Grafarvogur eitt af þeim hverfum þar sem ekki komin formleg ungbarnadeild frá borginni séður, en það rekin ungbarna leikskóli Ársól í hverfinu einkarekin en það fullu vilji til þess að bæta úr því þannig að ungbarnadeild verði valkostu fyrir foreldra í Grafarvoginum eins og í öðrum hverfum og reyndar Vesturbænum, þetta eru þau hverfur sem eru eftir og svona okkar úttekt á þessum deildum sem hafa verið opnaðar í haust gefur til kynna að það hafi almennt ekki auki mönnunarvanda leikskólana en vissulega hefur það hægt á inntöku yngri barna að ekki hefur tekist að manna allar stöður. En þar lítur þó betur út núna undanfarnar vikur. Núna vantar okkur 46 starfsmenn inn í þessa 62 leikskóla. Þetta innan við 1 stöðugildi að meðaltali á leikskóla og hefur lagast heilmikið frá því í haust þegar vantaði ríflega 130 starfsmenn. Í frístundastarfinu mikill og kröftugur gangur eins og ég nefndi undir forystu Gufunesbæjar og mikið uppbyggingarstarf framundan en ég læt þessu lokið í varðandi svona stutta viðbót við það sem að gerast í skóla og frístundastarfinu í hverfinu og þakka fyrir umræðuna. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason lokið máli sínu og borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir næst og síðust á mælendaskrá. Forseti og borgarfulltrúar.
Mér langar nú aðeins til að bara taka til máls undir þessum lið. Þó að margt hafi nú komið fram hér hjá ræðumönnum, borgarfulltrúum, þá langar mér nú samt svona aðeins að kannski að fara yfir það sem mér finnst kannski ekki hafa verið nefnt. Og það meðal annars það að mér finnst vanta áherslu hjá borgarstjórn og hjá borgarfulltrúum og einhverja sýn það hvernig við ætlum að styrkja hverfin. Og þá er ég að tala fleiri hverfi en Grafarvog, en hérna því Grafarvogur til umræðu, þá er það alveg vitamál að Grafarvogurinn mjög gott hverfi. Þeir eru svona eins og nokkur lítil þorp sem að raða saman. Hins vegar er hann dreifður, hverfið dreift. Það var gert ráð fyrir ákveðnum þjónustukjörnum sem ekki hafa náð að svona dafna vegna þess að væntanlega ekki nægilega mikill fjöldi fólks á svæðinu. Ef við tölum aðeins til dæmis svo bara hvernig allt svona umhverfið hannað, þá mætti gera svo miklu betur. Það mætti fegra og svona setja miklu meiri gróður til dæmis þegar fólk til að fá fólk til að labba til dæmis upp í spöngina í staðan fyrir að ég veit að fólk tekur bara bílinn og keyrir skilur til að fara í stað þess að labba þó að vegalengdin jafnvel sé stutt og engin ástæða til að fara á bíl og fólk myndi kannski síður gera það ef að umhverfi væri þannig að það væri virkilega gaman að ganga þessa leið. Það er svona berangurslegt á vissum stöðum, þannig að það er mikið rok og gangstéttir, það er erfitt að ganga, þú ert að ganga yfir alls konar eyjar og þá yfir snjóskafla og eitthvað, þú ætlar að komast með einu leið. Þannig að það merkilega er að meiri hlutanum sem er svo mikið í mun að nota einmitt allar þessar leiðir og talar allar þessar leiðir og þylur upp reglulega eins og biblíuna þegar verið að ræða þéttingahverfin, hefur svo einhvern veginn engan áhuga á að gera þetta fyrir hverfin í borginni ef þau eru ekki innan þéttingareitana. Þetta er náttúrulega bara eitthvað sem verður að breytast og held ég og bara að mínu mati það næsta sem gerist í þróun borgarinnar. Þegar næsta aðalskipulag fer í undirbúning þá verður þetta að vera forgangsatriði. Að horfa á hvert hverfi fyrir sig, skoða hvernig við getum tekið þau ágætu markmið sem í aðalskipulaginu núverandi og beitt þeim á hin hverfin sem einhvern veginn hafa verið skilið út undan. Þannig að mér langaði svona að koma þessu af. Reyndar kom hérna borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir með fyrirspurn umferðarskýrsluna sem íbúar í Grafarvogi unnu í sjálfboðaliða starfi strax í byrjun kjörtímabilsins sem vísu var held ég samþykkt hér og henni vísaði inn í umhverfis- og skipulagsráð, heyrðist mér heyra borgarstjóri sagði áðan, þá það samt þannig að íbúarnir sjá hvergi að þær tillögur hafi verið teknar til neinnar afgreiðslu. Þannig að ég veit ekki hvert þetta fór, nú eru að líða bráðum 4 ár frá því að íbúar í sjálfboðavinnu lögðu það á sig að hittast mörgu sinnum, skrifa skýrslu tillögur, meðal annars umbætur í umferðarmálum, hvernig þyrfti að breyta eins hverfinu til að koma til móts við meiri umferð hjólandi. Mjög áhugaverðar tillögur sem einhvern veginn hafa bara gufað upp. Ég ætla ekki að hafa það lengra vegna þess að mér fannst og ekki nema bara þá ég farin að endurtaka það sem aðrir að segja og bara taka samt undir það sem að Sveinbjörg Birna kom hér áðan og það að þú veist
miðstöðunar er að drabbast niður og þetta er að gerast í húsakverfinu, í Rimakverfinu og Hamra. Þannig að það er fyrir löngu, maður finnur svona þreytu borgarbúana sem búa í Grafavogi meðal annars og öðrum hverfum á því að það er engin áhugi, það virðist engin áhugi vera hérðan á að fara í einhverjar umbætur. Það er hægt að standa hérna og telja skóla og svona sko, en mér finnst sko vanta þessa ákefð og þann áhuga sem meirihlutin í borginni sýnir í rauninni þéttingarsvæðunum yfir á önnur hverfi. Og ég kalla eftir því og ég mun beita mig fyrir því að það verði breytt strax eftir kosningar. Það er borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og það er borgarstjóri óskað eftir því að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég veit ekki alveg hvernig ég orða þetta. Tækið sem að borgarfulltrúin var að lýsa, þar að segja tækið til þess að horfa á hverfin í heild og taka markmiðin og aðalskipulag og útfæra það heitir hverfiskipulag. Hefur þegar verið unnið fyrir Breiðholt og Árbæ og við höfum nýfarið yfir hér í ítarlegu máli í umræðum þau hverfi og Grafarvogur hefur einmitt verið það hverfi sem hefur verið sett af stað í þessu. Þá nákvæmlega verið að gera það sem að borgarfulltrúin kallaði eftir. Það er að segja að fara í kerfisbundna greiningu, skoða styrkleika, veikleika, sérstaklega þessi gömlu hverfiskjarnar. Við vorum til dæmis í borgarráð að fylgja eftir hverfiskipulaginu í Breiðholti með því að félagsskrifstofu eigna og atvinnuþróunar að horfa á Arnarbakkann og horfa á Eddufell og Völvufell og fara í uppkaup og fjárfestingar þar ef þarf. En í Grafarvogi eru svona kjarnar og það verður tekið á því hverfiskipulaginu, þessi stóru auðu reitir sem við sáum á drónamyndunum koma þar til skoðunar, en ég veit ekki hvort það við farið fram hjá fleirum að í yfirleitunum sem ég var að gefa hérna kemur skýrt fram að Grafarvogur með hefðbundnum hverfamörkum Grafarvogs er stærsta og mesta þéttingarhverfi borgarinnar, álíka stórt og miðborg Vatnsmýri til samans, vegna þess að þarna erum við að bæta við ekki bara 155 íbúðum upp á Móavegi, við erum að bæta við 800 í Stekkum Bryggjuhverfisins og svo meira út í Voginn og síðan 3500 jafnvel meira á Elliðavogi og í Höfðum. Þannig að vantar nú ekki ákefðina í þessa þéttingu, hún er meira að segja svo mikil að sumum er nóg en það er vegna þess að Ártúnshöfðar Elliðavogur er eitt af 3 áherslumálum í gildandi aðalskipulagi. Hinn eru miðborg og Grandinn og svo er það Vatnsmýrin. Og síðan er það bara svona hér og þar, en þannig að þarna er gríðarlega mikil þéttingaráform á ferðinni. Það er borgarstjóri lokið við það að veita andsvar, þá telst andsvar lokið og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon síðastur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir góða umræðu málefni Grafarvogs hverfis og allt það sem það er að gerast. Það bara komið ánægjulega óvart að fleiri tóku þátt í umræðunni átti von á og þetta var allt saman mjög gagnlegt og skemmtilegt. Gefa sér tíma í þetta. Ég bara þakka fyrir það sem kom fram hérna. Ég tek algjörlega undir með Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur dugnað Trausta Harðarsonar í þá íbúa Grafarvogs og það er ánægilegt að vinna með honum og ég vona að ég hef ekki móðgað mikið þegar ég sagði að Grafarvogur væri svona eina pólitíska aflið að þá átti við samtök eða félag sem læddu sig þessi málefni varða en hann er svo öflugur að hann er stundum ávið heilt félag. Ég geng þess ekkert dulinn. Nú varðandi afgreiðslu tíma sundlaugana eða opnun tíma Grafarvogs laugar, það er eitt dæmi mál þar sem hann hefur látið mjög til sín taka og þar hefur tekist bara, það er dæmi mál sem
sem það var tekist á það. Alveg frá síðasta kjörtímabili þá lögðu fulltrúar Sjálfstæðismanna, það var með Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa í fararbroddi sem lagði áherslu á það og komið tillögur það að það er gætt jafnræðis varðandi opnun sundstaða milli hverfa borgarinnar og tillagan hlaut nú ekkert strax framgang þegar hún var flutt fyrst af Mörtu á síðasta kjörtímabili, en svo smá saman þá óx henni í fylgi. Trausti tók máli líka upp og hann settast að undirskriftasöfnun og þetta endaði með því að mér sýndist bara allir í borgarstjórn að sammála um það að lengja sundlaugatímann og reyna að hafa sem mest jafnræði milli hverfa. Þetta er svona kannski dæmi mál sem allir gáttu komið sér saman um á endanum. Eitt sem ég hefði viljað minnast betur á áðan, það er umferðarskýrsla, það er annað dæmi, fyrirmyndardæmi um samstarfsverkefni sem fulltrúar allra flokka tóku þátt í. Þá settist hverfisráð Grafarvogs niður sem skipuð fulltrúum margra flokka, settist niður og vann mjög vandaða vinnu umferðarmál í Grafarvogi, fór yfir hverfið, bara götu fyrir götu og skrifaði mjög ítarlega og vandaða skýrslu um það, hvað væri hægt að laga og hvað er hægt að byrja og svo framvegis. Því miður þá finnst mér eins og þetta er góð skýrsla, þá finnst mér það ekki hafa verið nægilega mikið gert með hana. Mér finnst það hefur eiginlega skammarlega lítið verið gert með hana og sem er leiðilegt vegna að þetta er skýrsla sem er unnin af fulltrúum allra flokka og rauninni engin auðvitað flokkapólitík, það flokkarnir stóðu saman að henni, en það var mikil samstöðupólitík á bakvið þessa skýrslu, þannig að ég tel mjög æskilegt að við gefum henni meiri gaum. Nú eitt atriði síðan til viðbótar sem við gleymdi að minnast á áðan, eða náðu ekki að fara yfir, það er kvörtun eða athugasemdir sem okkur hafa borist vegna ólyktar frá athafnasvæði Íslenska gámafélagsins vegna moltugerðar. Þetta hefur fyrir nokkru var farið kvart yfir þessu og þessar kvartanir þeir virðist hafa fjölgað og það er ágerst. Þannig að þetta er mál sem við þurfum greinilega að huga að. Þessi lykt hefur breyst meira út kannski menn hugðu og sérstaklega kvarta yfir þess á góðviðrisdögum. Þannig að ég bendi borgarstjóra og fleirum á þetta. Þetta er mál sem þarf að huga að og íbúarnir greinilega benda á. En annars, þetta er bara frábær umræða og ég er viss um það að það er hægt að koma mörgum góðum málum til leiðar í Grafarvogi eftir þessar umræður og ekki síst þegar að allir borgarfulltrúar eru orðnir betur upplýstir um allt þetta en áður. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og fleiri ekki á mælendaskrá undir þessum dagskrárlið og telst umræður lokið. Við förum í 10. mál á dagskrá og leggjum fram fundargerð borgarráðs frá því 11. janúar. Við þurfum að bera hér upp 24. lið sem að krefst samþykkis borgarstjórn og langar með að biðja alla borgarfulltrúum að ganga inn í borgarstjórnarsal. Þá er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir óskað eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið. Frú forseti, borgarstjóri ágæta borgarstjórn. Þar sem ég á ekki sæti í borgarráði og veit ekki hvað umræður fóru þar fram eða fundargerðin beri það nákvæmlega með sér, að þá langaði mig kannski bara að fá upplýsingar um það af hverju það er verið að vísa þessu til borgarstjórnar að taka ákvörðun. Við erum að taka hana næst lægsta tilboðinu í endurskoðunartilboðinu en ekki lægsta. Ég var bara veltaði fyrir mig hvort það snerist það eða hvort það hefði einhverju útboðsskilmála sem voru ekki virtir. Við getum fengið bara örstutt yfirlit áður en ég greiði atkvæði. Það var borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri óskað eftir því að taka til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta snýr nú að því að samkvæmt lögum að þá heyra í raun endurskoðendur undir borgarstjórn í heild sinni. Reikningurinn kemur hér endanlega til afgreiðslu, en þetta er nú formsatriði. Þannig að þóttu bara við hæfi nema það sé jafnvel bundið í samþykktir að það er borgarstjórn sem þarf að ráða endurskoðendur. Lægsta tilboðið var ekki tekið vegna þess að það var ógilt og það var frávikstilboðið í raun og veru, þannig að var í raun ekki lægst. Þannig að það sem var næst lægst á pappír reyndist vera lægst að þessum hlutum metnum.
Það var borgarstjóri lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið. Ég langar til að bjóða alla borgarfulltrúa að ganga inn í borgarstjórnarsal. Linn. Þá er þessi 24. dagskrárliður fundargerð borgarráðs frá 11. janúar borin upp. Þeir sem að samþykkja hann gefið merki. Við erum að bera hér upp 24. lið fundargerð borgarráðs frá 11. janúar sem er endurskoðun að þjónusta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið gefið merki. Hans er samþykktur með 14 atkvæðum og 1 hjásittu. Þá göngum við til 10. dagskrárliðar. Leggjum fram fundargerð forsætisnefndar frá 12. janúar, fundargerð menningar og ferðamálaráðs frá 8. janúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 10. janúar, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 10. janúar. Enginn hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrár og telst hann lokið. Þá hafa fulltrúar Sjálfstæðisflokksins óskað eftir því að taka inn tillögu eða umræðu inn á dagskrá hér með afbrigðum og þá er óskað eftir samþykki borgarstjórnar að taka svohljóðandi tillögu inn með afbrigðum. Lagt er til að Reykjavíkurborg kaupi niðurgreindar niðurstöður fyrir Reykjavík úr árlegu þjónustukönnun Gallups. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það að taka tillögunni á dagskrá gefið merki. Það er samþykkt samhljóma. Held ég að borgarstjóri, já, við tökum hér með stutt fundarhlé. Það er meira alveg sem ég vil taka með. Það er allir með. Við höldum áfram með fundin og þá mun borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir, tillöguflytjandi, vera fyrst á mælendaskrá af mörgum. Forseti, borgarfulltrúar, ég vil fyrst lýsa yfir ánægju minni fyrir því að fá hér samþykkt að taka þessa tillögu inn á dagskrá. Eins og þið vitið þá er mjög áberandi núna á samfélagsmiðlum að sveitarfélögin í kringum okkur eru að
pósta upplýsingum þjónustukönnun þar sem að ánægja íbúa með þjónustuna er í þeirra sveitarfélagi sett fram og ég veit og við öll vitum hér sem séð höfum þessa þjónustukönnun að hægt að skoða hvernig viðhorf íbúa sveitarfélagsins koma út í samanburði við önnur sveitarfélög. Við höfum verið bara mótmælt því harðlega og fundið mikið af því að það hafi verið tekið svo ákvörðun hérna fyrir 2 árum að kaupa ekki lengur niðurgreinda þjónustu niðurgreinda niðurstöður fyrir Reykjavíkurborg og fundist það í raun og veru vera yfirlýsing sem að segir bara að Reykjavíkurborg ætli ekkert að taka til sín eða bera virðingu fyrir viðhorfum borgarbúa. Nú er það svo að aðrir, að bæjarstjórar, til dæmis hér í kringum okkur, eitt sem ég heyrði nú bara í dag, þar verið að vinna heilmikið með þessar niðurstöður, þar eru skoðaðar og þar sem að þjónustan slök, þar eru settir í gang rýnihópar og einhver vinna til þess að fara bara í gegnum það hvað hægt að gera. Þess vegna skýtur það alveg rosalega skökku við fyrir mér hér að Reykvíkingar fái ekki að sjá þessar niðurstöður. Nú er það þannig að ég sem einstaklingur get ekki keypt þær. Ég fæ ekki leyfi til að kaupa þær þó ég vildi og það er aðeins Reykjavíkurborg sem getur keypt þessar niðurstöður. Sem sagt niðurgreindar út frá Reykjavík. Þannig að ég væri nú sennilega ekkert að óska eftir því að þessar niðurstöður væri keyptar af Reykjavíkurborg nema af því að það er engin annar sem getur gert það. Ég vona þetta bara að þið takið þessu vel og ég veit að þetta getur ekki verið dýrt. Ég tel að sé ekki nóg að vera í eigin mælingum sem að ég held að sé verið að gera án þess að ég geti neitt farið með hvernig það gert og hvort að það sé enn í gangi. Ég hef heyrt það út í bæ, það sé verið að mæla einhvers konar ánægju með þjónustuna hjá Reykvíkingum en ég veit ekkert hver að gera það eða hvað það kostar eða hvenær við megum búast við að sjá niðurstöður eða neitt. Hins vegar veit ég það að þar ekki hægt að fá samanburð við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu sem mér finnst mesta dýptin. Mér finnst það að vera mesta dýptin við að geta í raun og veru dregið einhverjar ályktanir af því hvernig Reykjavík að standa sig í þeirri samkeppni að laða til sín fólk og nýja útsvarsgreiðendur. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég bíð spennt eftir að heyra hvernig afgreiðsla meirihlutans verður á þessari tillögu og vík hér þá. Það var borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, já, við ákváðum að taka þessi tillögu inn með afbrigðum þó hún væri seint fram komin og en hins vegar erum við ekki frekar en tillöguflytjandi undirbúin fyrir efnislega umfjöllun hana. Við vitum heldur ekki kostnað eða aðra þá þætti sem að hér voru raktir. Hins vegar ekkert mjög langt síðan að borgarráð fjallaði það hvaða ályktanir mætti draga af þessum þjónustukönnunum og það var sérstakur starfshópur sem lagði mat á það og lagði til að við myndum ekki halda áfram að kaupa hana heldur ferum að þróa aðra mælikvarða. Ég held að sé bara rétt að rifja upp hvað lá þar til grundvallar áður en við tökum afstöðu til tillögunnar og legg til að henni verið vísað til borgarráðs. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna óska eftir því að veita andsvar eða Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir óska eftir því að taka til máls. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn.
það mjög gott að þessi tillaga sé komin hérna fram og hún náttúrulega vantilega sett hérna á dagskrá því að við erum að fara í uppgjör á okkar vinnu, okkar kjósendum núna á vormánu. Þegar að Reykjavíkurborg hætti að kaupa sér þjónustukannanir, einmitt fyrir 2 árum, keyptu held ég bara fyrsta árið af þessu kjörtímabili. Þá svona velti ég alveg fyrir byrju af hverju erum við að hætta að kaupa þetta, þú veist það allir hinir að gera þetta og jú þetta eitthvað svona samanburðartæki og ég hérna fór að skoða þessa þætti aðeins betur og lagði nú fram einhverja tillögu í borgarráði sem ég ætlaði nú alltaf að rökstyðja aðeins betur og koma með fyrir meirihlutann svona kannski betur rökstudda þess að ég tel sem sagt eftir að vera að skoða þessa forsendur þessa þjónustu kannana sem hafa verið gerðar held ég af Capacent eða Gallup, nú man ég ekki alveg hvorum aðrannum, að þær séu bara barnsins tíma og hefur verið notast við raun og veru mjög mörg fyrirtæki og flest fyrirtæki sem eru þjónustu veitendur sem eru hætt að nota þessar kannanir. Það sem miklu meira og meira valuable að skoða raun og veru sem ég hef nefnt svona secret shopperlið, þannig að við ákveðum sjálf hvaða þjónustu þætti það sem við erum að mæla og fáum raunverulega upplifun þjónustu þegans á þessu. Vegna þess að það að vera í útryggingum á ákveðin úrtök, þetta bara dálítið úr sig gengið og við sjáum það bara í aðdraganda hverja einustu kosninga þess að þessar spár eru yfirleitt ekki einu sinni að rætast. Og ég tek nú bara sem dæmi hérna þegar ég komst hérna inn í borgarstjórninni með 2 borgarfulltrúa, ekki voru að mælast inni, við getum skoðað nýjustu tölur, nýjustu kosningar hjá hérna til Alþingis, flokkur fólksins var aldrei að mælast inn og þeir náðu fólki, en ég segi þessi aðferð bara greinilega dálítið svona ekki að virka. Og ég hef verið talsmaður þess þrátt fyrir afstöðu kollega minn í minnihlutanum sem að vilja kaupa þetta áfram, að við séum nú svolítið að henda peningum í þetta úrelta tæki. Ég vil heldur ekki við sem sjálf að gera þessar þjónustu kannanir með þeim hætti sem við höfum að gera, heldur ekki vilja að við leitum nýrra leiða eins og borgir á borð við til dæmis París og Stockholm hafa einmitt notað þessa nýju aðferð við að mæla og greina þá þætti sem eru góðir, hvar í þjónustu hvar skóin kreppir að, hvað má betur fara og þess áttar. Þannig að stór fyrirtæki, þú veist eins og flugfélög, hótelkeðjur og annað slíkt sem eru þjónustu veitur eru löngu hættir að nota eitthvað svona tæki til þess að mæla þjónustu þjóðana. Þeir eru einmitt að nota nýjar aðferðir og ég held að sveitarfélögin verði bara að fara að vakna og þau bara, heyrðu, við erum alltaf að kaupa einhverja sömu aðferðafræðina, búin að vera held í örugglega í 15 ár. Þannig að því miður borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins þá kem ég ekki til með að samþykkja þessa tillögu svona enda komið breytingartillögu á borgarstjóra að færa þetta inn í borgarráð. Og ég er nú svo andlaus, ég veit ekki hvernig ég ætti að bóka það, þannig að mér langar helst bara að þið taki þetta til athugunar sem ég segi hér, finnið þið hina leiðina sem að hina borgirnar að nota og hættum að gera þessa vitleysu. Eins og þið hafi hættir þetta 2 ára en hafi reynt að halda í góðum með einhverja eigin þjónustukönnun. Það heldur ekki trúverðugt. Þannig að tökum þetta bara á annan level. Ef við ætlum að eyða peningum í þetta, gerum þetta það svona, gerum þetta almennilega. Og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir loki máli sínu og borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir næst á mælendaskrá. Já, mér bara finnst þetta bara mjög bara alveg ágætisræða hjá borgarfulltrúanum. Ég held að það sé alveg rétt. Það megi alveg örugglega bæta það hvernig þetta gert. En það vilja ekki sjá hvernig samanburðurinn kemur fram ef hann til. Vertu frekar með, hafðu áhrif á hvernig þetta breytist.
það að sjá samanburð aðalmálið vegna þess að við viljum vera samkeppnishæf. Þannig að já, við skulum vera með, við skulum hafa áhrif á það hvernig þessar kannanir eru gerðar. Ef það eitthvað í aðferðin sem við viljum breyta, þá höfum við að reyna að stýra því þangað. Ekki bara hægt að kaupa, fara í fílu og mæla þetta á okkur eigin hátt. Á þann hátt að við fáum miklu minni upplýsingar, miklu minni dýpt, að við skiljum sjálf minna í því af hverju ánægja íbúa ekki nógu mikil. Ég legg bara áherslu á það, þannig að mér finnst að Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir eigi sjálfsögða samþykkja tillöguna og ég bið hana að endurskoða afstöðu sína. En mér langar bara stuttlega að rifja upp hvernig þetta lá nú allt saman hér þegar við fengum niðurstöðuna síðast. Vegna þess að þær voru það alvarlegar að mér finnst það svo stór undarlegt að bara það sé hægt að leyfa sér að vilja ekki fjalla um þær, að vilja ekki fá þær. Afgreiða það þannig að þetta sé bara alveg ómöguleg aðferð. En það eru tekin út 19 sveitarfélög eða voru tekin út 19 sveitarfélög þegar Reykjavíkurborg var síðast með og það niðurstöður sem að ég man eftir voru þannig að ánægja með þjónustu á heildina litið metin af íbúum Reykjavíkurborgar og þjónustuna kom þannig út að Reykjavík var í 16. sæti af 19. Ánægja með skipulagsmál 18. sæti af 19. Ánægja með umhverfi í nágrenni við heimili sitt 19. sæti af 19. Ánægja með sorphirðu 17. sæti af 19. Ánægja með grunnskóla 19. sæti af 19. Ánægja með þjónustu við eldri borgara 19. sæti af 19. Ánægja með þjónustu við fatlaða 19. sæti af 19. Ánægja með aðstöðu til íþróttaiðkunar 19. sæti af 19. Mér finnst það bara háalvarlegt að þessum upplýsingum hafi verið hafnað, stungið einhvern veginn undir stól, reynt að breiða yfir að þær hafi nokkru sinni komið fram og ég kalla eftir því að það verði sem sagt samþykkt að við kaupum þessa niðurstöður og förum bara að skoða þetta. Nú ef við viljum leggja til að Gallup breyti aðferðum sínum, nú þá skulum við bara gera það. Þá skulum við bara gera það. En förum að fá samanburðarhæfar upplýsingar, það bara til hagsmuni fyrir alla íbúa borgarinnar. Og svo sjálfsagt að það ætti ekki einu sinni að þurfa að ræða það hér. Það borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson. Forseti og borgarstjórn, þessi umræða nú pínulítið déjà vu enn og aftur. Það hefur verið farið yfir það hér áður, allavega einu sinni og sennilega oftar en einu sinni. Eðli þessara kannana sem að Capacent Gallup framkvæmir og takmarkanir þeirra og nákvæmlega rökin fyrir því af hverju það ekki sjálfsagt mál endilega að henda opinberu fé í þetta. Og eins og borgarstjóri kom inn á þá var hér starfshópur sem að vann ítarlega skýrslu sem að var lögð fyrir borgarráð þann 22. desember 2016 til þess að greina þessar kannanir og setja upp sviðsmyndir og skoða bestu leiðirnar og þar var beinilnis lagt til að Reykjavíkurborg notaðist ekki við þessa Gallup-könnun sem að hún hefur ekki bein áhrif á. Þetta könnun sem að Gallup ákveður að framkvæma eftir sínum aðferðum og svo býðst sveitarfélögum bara að fá aðgang að því sem sé fyrir sinn pening. Eins og rakið hefur verið hér þá engir aðrir sem að geta fengið aðgang að því. Þannig að það hvort þetta birt eða ekki algjörlega háð því hvort að stjórnendur sveitarfélagsins ákveði að nýta peninga þess í það eða ekki. Og sú staðreind hlýtur að kalla á dálítið gagnrýna hugsun. Og eins og ég segi þá var út frá faglegum rökum
ekki tekin svo afstæða að þessi könnun væri gagnleg, raunverulega gagnleg í því skyni að raunverulega fara í einhverja vinnu sem að bætir hér þjónustu. Og rökin voru þau til dæmis að út af stærð sveitarfélagsins þá væri niðurgreiningar á hverfi ganglegri, samanburður milli sveitarfélaga væri ekki mjög nákvæmur og lítið á honum byggjandi vegna mismunandi stærðar og svo framvegis. Þetta liggur fyrir í skýrslunni og ég mæli með að hún verði lesin. Ef að fólk vil fræðast raunverulegu rök í stað þess að vera með einhverjar ávirðingar nákvæmlega ástæðunar fyrir því að til dæmis ég styð þá ákvörðun að notast frekar við kannanir sem að borgin lætur sjálf útfæra út frá sínum forsendum og var síðast lögð fram á fundi borgarráðs könnun sem að Maskína gerði, lögð fram á fundi borgarráðs þann 18. maí í fyrra, fyrir 2016 og þetta er mjög ítarleg könnun og er mjög sambærileg við Capacent Gallup-könnuna og enn og aftur getur fólk frætt sér skoðað þetta og fræðst þetta ef að það hefur raunverulegan áhuga á að kynna sér afstöðu fólks til þjónustu. Þarna kemur þetta ítarlega fram og ekkert verið að fela. Þannig að þetta verið að vinna og aðgengilegt. En hins vegar að þessu sögðu þá þarna ekki samanburður til sveitarfélaga. Það það sem við missum með þessu. Þó reyndar náttúrulega með þeim aðferðafræðilega fyrirvara sem að kemur meðal annars fram í umræddri skýrslu starfshópsins að það kannski ekki mikið á honum byggjandi. Nema náttúrulega í einhverju samfélagsmiðla umræðu þar sem að verið að bera saman sveitarfélög í einhverju svona keppni. Ég hef nú ekki heyrt af eða veit af einhverjum svona áþreifanlegum dæmum það að einhver svona samanburður milli sveitarfélaga hafi leitt til þess að það hafi verið ákveðið að bæta einhverja þjónustu eða fara í einhver átök. En það segir svona röðun kannski ekkert mikið í sjálfu sér. Það segir ekkert nákvæmlega hvað fólk ósátt við eða hvað hitt sveitarfélagið að gera rétt. Oft þetta fyrst og fremst kannski viðhorf, náttúrulega viðhorf fólks til einhverja svona almennra rekstrarþátta sem að ráða þarna. Þetta eru almennar spurningar. En eins og ég segi, þetta ekki svona einfalt í stuttu máli eins og málshefjandi vita af láta. En hins vegar að því sögðu ætlaði kannski ekki endilega að leggja skegg því að til dæmis að þessu sinni þá vari í það peningum að opna á þessa könnun, að borgin greiði fyrir þetta með þeim fyrirvörum þar sem fyrst að þetta svona rosalega mikið mál og að fólk hefur svona sakalega áhuga þessu og ætlar sér raunverulega að gera eitthvað úr þessu, vonandi eitthvað annað en einhvern pólitískan samanburðarleik. Og þá vona ég náttúrulega líka að fólk sé líka tilbúið til þess að viðurkenna og fara yfir það sem það verið að gera, sem að eins og ég hef rakið alveg töluvert af gögnum sem að liggja fyrir og raunverulega verið að nýta. Það borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita ansvari við ræðu borgarfulltrúans og það borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir. Já, ég ætla nú bara að taka undir það með borgarfulltrúa Halldóri Auðari Svanssoni að ég held að það sé alveg rétt. Það þarf alltaf að þróa svona áfram og auðvitað verði að ég allavega tilbúin til þess að skoða það alveg hvort við getum fundið betri aðferð og ef þessi ekki sanngjörn með einhverjum hætti þá finnst mér það allt í lagi. Bara skoða það.
og reyna að fara fram á að við getum fengið þá einhverja aðra mælingu en fáum samt jafnframt samanburðinn og fáum mælinguna gerða af hlutlausum aðila. Ekki að Reykjavík sjálf sé að mæla eitthvað út í bæ. Ég reyndar ég veit ekki nákvæmlega hvernig þetta er framkvæmt hérna. Þannig að ég ætla ekki að halda því fram að sé þannig, ég veit ekki hvernig það er. Svo er það hitt og það er einmitt með viðhorf. Ég veit að þetta hefur staðið svolítið í allavega þeim borgarfulltrúum meirihlutans sem ég hef rætt þetta við og reyndar svolítið langt síðan. En viðhorf, mælingar á viðhorfum ganga út af það að spá fyrir hegðun. Ef þú hefur ofboðslega miklar neikvæðar tilfinningar gagnvart einhverju, þá er viðhorfið þín sterkari á sömu lund og tilfinningarnar segja. Og við þurfum að koma, þetta er bara, þannig eru þessar rannsóknir byggðar. Það er kannski erfitt að segja nákvæmlega með samhengið, ég veit það. En þetta er samt vísbendingum að það sé eitthvað að. Það getur verið í besta falli að það sé eitthvað meiri háttar klúður í kynningarmálum í Reykjavík. Það getur vel verið. En af þessu þurfum við að komast. Ég tel reyndar líklegra, en þetta verðum við að fá. Með þetta verðum við að vinna til að komast að hinu rétta. Ég tel líklegra að það sé í alvörunni eitthvað brotið þjónustun sem veldur. Það er borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir, lokið við það veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson. Forseti og borgarstjórn, ég þakka fyrir mjög málefnalegt ansvar. Kannski mögulega að komast eitthvað nær kjarna til þessari umræður og kannski að mögulega að þetta hafi ekki verið rætt alveg nógu vel þannig að það náist eins og ég hélt maður er ofta að gefa sér að fólk viti hluti sem maður sjálfur alveg með á hreinu. En það er sem sé ekki borgin sjálf sem er að framkvæma þær kannanir sem eru í gangi núna, heldur fá þau fyrirtæki til þess að gera þetta rétt eins og Capacent gerir, sem er sem sé Maskína, útfærið allavega könnunina síðast. Og þannig að ég held að trúverðugleikinn eigi nú ekki að vera eitthvað atriði þar. En svona talandi trúverðugleika þá held ég að ég skilji alveg þetta sem svona ákveðið ásýndar trúverðugleika mál, að það er auðvelt fyrir fólk að hrökkva í þann gír að það sé verið að fela eitthvað ef það er ekki keyptur aðgangur þarna og svona alveg óháð einhverjum svona kannski aðferðalegum fræðilegri umræðu hvað nýtist og hvað ekki. Það er náttúrulega upplýsingar í sjálfu sér, þetta gefur vissulega ákveðnar vísbendingar og þetta er innlegg í umræðu. Og þannig að ég skil alveg hitt sjónarmiðið að fá aðganginn. Ég skil út frá hverju það byggist og ætla ekki að setja út af það í sjálfu sér. Þetta eru rök á báða bóga. Þetta er annars vegar að bora sig niður í svona aðferðafræði og hvað gagnast og hvað ekki og hins vegar svona kynningar atriði út af við. Þá er borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson, lokið við það að svara ansvari, þá telst ansvörin lokið og þá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur og síðastur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, í öllum rekstri þá skiptir það gífurlega miklu máli að hafa mælikvarða til að miða sig við. Hafa mælitæki, sjá hvað maður er að koma, hvert maður er að stefna og ekki síst hvernig maður stendur sig í samanburði við aðra. Í öllum stjórnunarfræðum er mikið fjallað þetta
og í viðskiptalegu og opinberri stjórnsýslu í löndum í kringum okkur sem við viljum miða okkur við, þá þetta stórt mál. Auðvitað eru hins vegar sko mælingar, þær eru misjafnar og þær geta verið umdeildar. Samt það þannig að það er eiginlega engin mæling svo að hún geti ekki gefið manni einhverja vísbendingu það á hvaða leiði maður staddur. Og það er ekki endilega mælt með því að það sé bara ein mæling, maður noti eina mæliaðferð og láta hana stjórna sér, heldur miklu frekar að maður sé með helst nokkrar mæliaðferðir og taki miðað þeim öllum. En ég held að sé alveg ljóst að þetta sé kannski svona fullkomnasta mæliaðferðin á sínu sviði vegna þess að hún mælir svo mörg sveitarfélög. Og það hlýtur að vera okkur í hag, okkar starfi, að við sjáum frá ári til árs ánægjuna sem fólki sem við eigum að vinna fyrir, hvort það er ánægt eða óánægt með okkur. Og ég get ekki séð að standi í neinu sko samhengi við það hvort að sveitarfélög séu stór eða lítil, hvort að fólk sé ánægt með þau ekki. Ég hef heimsótt pínulítil sveitarfélög þar sem hefur verið mikil ánægja, en ég hef líka heimsótt pínulítil sveitarfélög þar sem hefur verið mikil óánægja. Og ef ég man rétt sko, það nokkur ár síðan ég rýndi vel hennar lista síðast, að auðvitað skoða maður Reykjavík með athygli, svo fór maður að nátt að sjá hvernig þetta var uppbyggt og ég get ekki, allan eins og ég man þetta, þá gat maður ekki séð eitthvað svona að sveitarfélög röðust á einkunnalistan eftir stærð. Þá hefur náttúrulega alveg verið augljóst að mælingi væri eitthvað sko skrítin. Og maður ekki heyrt að önnur sveitarfélög hafi flúið af þessum lista og ég held að þetta sé bara ákveðin áfellisdómur yfir meirihlutanum. Meirihlutinn hann sér að hann ekki að standa sig vel að mörgu leyti og illa við þessa mælingu, því hún eins og Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi frumælendin rakti hérna áðan. Og þá er rauninni notuð þessi aðferð strútsins að stinga hausnum í sandinn. Og svo aðferð á ekki að vera sæmandi borgarstjórn Reykjavíkur, heldur eigum við að skoða þessar mælingar og reyna bara að bæta okkur út frá því. Mér finnst merkilegt sem borgarstjóri sagði að hann vissir ekki hvað þetta hefði kostað og það eitt og sér sýnir að það var ekki sparnaðaraðgerð að kaupa ekki þessa mælingu. Það verið gaman að vita hvað þetta hefði kostað og taka síðan afstöðu til þess. Ég efast að þetta kosti mjög mikið og að minnstu kosti ekki svo mikið að það hafi skipt einhverju máli með að við þar vísbendingar sem þetta hefur gefið okkur í gegnum tíðina. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sín og þá ekki fleiri hvatt sér hljós undir þessum dagskrárlið og ber forseti upp málsmeðferðartillögu að vísa tillögu þessari til borgarráðs. Þeir sem að samþykkja það gefi merki. Einhver á móti. Það telst samþykkt með 9 atkvæðum gegn 6 hjásetum. Á boða fulltrúar Framsóknar, hvað heitir þessi flokkur? Já, Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir boðar bókun undir þessum dagskrárlið. Þá hafa verið boðaðar bókanir undir öðrum dagskrárliðum og vill forseti endilega að fulltrúar komi hingað upp og lesi sínar bókanir. Þá er það Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Það er bókun undir liðnum hjálpræðisherinn, Framsókn og flugvallavinnu, samþykkja tillöguna endurinn í samræmi við tillögur Sjálfstæðisflokks og Framsókn og flugvallavinna í borgarstjórn 18. október 2016. Það er Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við það að lesa upp bókun undir, hvað er það svona? Varðandi hjálpræðisherinn og Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Já, ég ætla að byrja á því að lesa sameiginlega bókun borgarstjórnar MeToo.
MeToo kröftug vitundavakning í samfélaginu kynbundið ofbeldi, valda, ójafnvægi, kynferðislega áreitni, kvenfyrirlitningu og misrétti sem konur verða fyrir í öllum starfsstéttum á margvíslegum vettvangi og öllum aldri. Nú síðast opinberuðu íþróttakonur sögu sínar undir myllumerkinu Jöfnum leikinn. Frásagnirnar sláandi og kalla á enn frekari viðbrögð og aðgerðir borgarinnar til að bregðast við þeirri mismunun, kynferðislegri áreitni og ofbeldi sem þær verða fyrir á vettvangi íþróttafélaga sem borgin styrkir með myndarlegum hætti. Það brýnt að borgin bjóði alla þá þekkingu og aðstoð til íþróttafélagana og íþróttabandalags Reykjavíkur til að ráðast að rót vandans og uppræta kynferðislega áreitni, kynferðislegt ofbeldi og hverskyns meiðandi og niðurlægjandi menningu og vettvangi íþrótt og tómstund í Reykjavík. Það er mikilvægt að greina umfang vandans, fara yfir viðbragðsáætlanir og gera tillögur til úrbóta og sinna skýru eftirliti. Flest öll íþróttafélög eru með siðareglur og jafnréttisstefnu og mörg hver með eineltisáætlanir, en borgin verður að gera kröfu að öll íþróttafélög hafi líka skýra verkferla viðbrögð við ásökunum kynferðislega áreitni eða ofbeldi. Þá það hjálpræðisherinn sem að meirihlutinn stendur að bókun samningar tókust milli hjálpræðishersins og Reykjavíkurborgar eðlilegt endurgjald með afslætti sem báðir aðilar voru sátti við. Úthlutun lóðarinnar hefur þegar verið samþykkt í borgarráði. Meirihluti borgarstjórnar getur ekki stutt við það verklag að taka núna ákvörðun algjöra niðurfellingu gjalda út frá tillögu sem vísar í mjög matskendar forsendur en hvorki í lög né reglur. Þó hlýhugur í garð hjálpræðishersins sé allra góðra gjalda verður, þá líka mikilvægt að gæta því að ákvarðanir útdeilingu gæða séu teknar út frá almennum reglum en ekki hreinum geðþótta. Einnig bent á að ekkert verður því til fyrirstöðu að styðja frekar við starfsemi hjálpræðishersins á nýjum stað með öðrum hætti sem betur samræmist þá reglum borgarinnar og stjórnsýslu hefðum. Svo hér tillaga varðandi tilkynningar heilbrigðiseftirlitsins með umræðu undir fyrsta lið varðandi neysluvatn. Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur gerði rétt með yfirlýsingu sinni í gær vegna jarðvegsmengunar í neysluvatni. Þar gætti eftirlitið ýtrustu varúðar og fylgdi reglum þótt ólíklegt væri að fólk stæði hætta af. Útgáfa leiðbeininga til þeirra sem viðkvæm eru að sjóða vatn til neyslu í samræmi við ákvæði reglugerðar sem við á þegar slík frávik sjást í mælingum. Það svo hlutverk stjórnskipaðrar samstarfsnefndar sóttvarnir sem hittist í morgun undir forystu sóttvarnalæknis að skera úr hreinleika vatnsins. Niðurstaðan var afgerandi. Óhætt að neyta vatns beint úr krananum. Áfram verður þó tekin sýni og fylgst með. Mengun neysluvatnsins átti sér stað vegna afar sérstakra veðurfarsaðstæðna þegar mikil rigning lagðist ofan á frosna jörð og yfirborðsvatn blandaðist saman við grunnvatn í borholum. Öll viljum við hafa öruggan aðgang að hreinu vatni. Eftirlitskerfið sem sett hefur verið upp og heilbrigðiseftirliti starfa samkvæmt endurspeglar einmitt mikla viðleitni til að tryggja það öryggi. Svo bókun þjónustukannanir, samgöngusamninga. Tilrauna samgöngusamningurinn svokallaði. Tilraunaverkefnið eflingu almenningssamganga gengur út á að ríki greiði milljarð á ári til reksturs strætó á höfuðborgarsvæðinu. Þó hafa samin framlög ríkisins verið skorin niður frá því samningurinn var undirritaður árið 2012. Nú á sér stað milli ríkis og höfuðborgarsvæðisins umfangsmikið samstarf samgöngur, þróun stofnvegakerfisins, þróun stofnleiðahjólreiða, þróun almenningssamganga, þar með talið borgarlínu og samstarf sjálfbæra samgönguáætlun. Næsta stóra verkefni sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu að ná samningu við ríkið framkvæmd borgarlínu og önnur brýn verkefni í samgöngumálum svæðisins. Í því ljósi sjálfsagt að vísa þessari tillögu til borgarráðs til frekari úrvinnslu. Það var þetta komið. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við það að gera grein fyrir bókunum. Þá gerir borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir grein fyrir sínum bókunum. Helga, er ég að lesa upp fyrirspurn? Hún fyrst í
Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn, ég einnig að leggja fram nokkra fyrirspurnir sem ég ætla að lesa upp hérna fyrir ykkur. Fyrst svohljóðandi: á síðasta ári heimilaði borgar að kaupa 33 íbúðum, þar með talið gistiheimili, með þeim formerkjum að þær eru framleiddar til velferðarsviðs. Þessi kaup voru öll grundvölluð á samþykkt borgarráðs var 31. ágúst 2017. Þessi skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar var falið að leita tímabundinna lausna til aukningar á félagslegu húsnæði í Reykjavík. Ég óska eftir því að lagðar verði fram leigusamningar Reykjavíkurborgar og velferðarsviðs þær íbúðir, húsnæðisúrræði, sem keypt voru árið 2017. Þá óskað eftir því hvort að leiguverð sé ákvarðað með sama hætti á milli aðila, þar sem velferðarsviðs og skjólstæðings, eins og þegar um er að ræða samninga félagsbústaða við skjólstæðinga velferðarsviðs, og hvort að úthlutun íbúðanna fari fram á grundvelli reglna félagslega leiguíbúðir og sérstakar húsaleigubætur í Reykjavík sem upphaflega voru samþykktar á fundi félagsmálaráðs Reykjavíkurborgar og borgarráð í febrúar 2014. Það óskast upplýsingar og skiptingu viðhalds og framkvæmdakostnaðar á milli leigusala og leigutaka, og í síðasta lagi þá það svo að eignirnar eru keyptar með þeim formerkjum að tímabundna aðgerð sé að ræða, og það óska ég eftir skriflegur afstöðu borgarstjórans hversu lengi hann telji að eignarhaldi muni vara. Fyrirspurn númer 2: óskar eftir að tekið verið saman yfirlit yfir hvaða forgangsakreinar strætó hafi gerðar á þessu kjörtímabili og því síðasta 2010-2014. Þá skal einnig tekið fram í yfirlitinu heildstætt hverjar forgangsakreinar strætó eru innan Reykjavíkur og hvar og hvenær þær voru teknar í notkun. Þriðja fyrirspurnin svohljóðandi: í grunnlýsingu vegna skuldabréfaútboðs félagsbústaða sem birt var 5. janúar 2018 segir að félagið hafi keypt á árinu 2017 58 íbúðir og hafi samið kaup á yfir 100 íbúðum sem afhentar verða á árunum 2018-2020. Þá talið upp að íbúðum og búsetuúrræðum hafi fjölgað 232 íbúðir frá 1.1.2013 til 30.9.2017. Þá einnig skrifað þar að viðbúið sé að grípa verði til annarra lausna til þess að stækka safnið. Óskar eftir yfirliti við þær 58 íbúðir sem keyptar frá árinu 2017 sem og þær 232 íbúðir sem keyptar hafa verið á ógrundu 5 ára tímabili. Þá óskar eftir skriflegu svari til hvað annarra lausna félagsbústaða sé að horfa svo hægt sé að stækka eignasafnið. Þá það fyrirspurn, ég hægt að telja 4. Samkvæmt fundargerð stjórnar Strætó BS frá 12. desember 2017 samþykkt að fara í útboðsferli kaup á nýjum strætisvögnum í samræmi við fjárhagsáætlun ársins 2018. Óskað eftir að lagðar verði fram staðfestingar á hvort að tryggt verði að þeir strætisvagnar sem verða keyptir séu umhverfisvænir, þar að segja vetnisvagnar eða rafvagnar, en keyri ekki á bensíni eða díseli. Svo þetta komið og þetta maður sjá. Þá með fyrirspurning sem svohljóðandi: í fundargerð endurskoðunarnefndar Reykjavíkurborgar frá 27. nóvember 2017 kemur fram að lögð hafi verið fram svör við fyrirspurn endurskoðunarnefndar viðbrögð stjórnenda við ábendingum ytri endurskoðenda í tengslu við endurskoðun. Óskast þessi svör afhent borgarfulltrúa. Þá það bókun undir Grafavogsliðnum. Mikilvægt að borgaryfirvöld lyfti grettistæki í gangbrautagerð og málningu þeirra í Grafarvoginum. Þá mikilvægt að setja fram 5-10 ára áætlun uppbyggingu að snýra þjónustu og aðstöðu í frístundagarðinu Gufunesbæ. Þá vona ég að nafnabreyting á Hallsvegi verði samþykkt á þessu kjörtímabili þannig að gatan beri nafni Íþróttafélags hverfisins Fjölnisbraut en einhugur í hverfisráðinu þessa nafnabreytingu. Mikilvægt að ákvörðun sameiningu leikskóla í Grafarvoginum verði endurskoðun og dregin tilbaka. Þá við vorum inn á MeToo bókuninni, og þá það bókun undir samgöngusamningum. Umræðan fyrirliggjandi tillögu hefur rætt margvíslega hliðar þess umferðarvanda sem höfuðborgarbúar búa við í dag. Ég tel að núverandi meirihluti beri með aðgerðaleysi sínum að fjölga ekki forgangsakstursleiðum strætó að miklu leyti ábyrgð á því ófremdarástandi sem nú ríkir háannatíma í umferðinni Reykjavík og að umferð hafi og sé að aukast inn í íbúðahverfi. Einhvers konar brellameirihluta sem borgarlínu í raun til þess eins fallin að reyna að breiða yfir aðgerðaleysi sitt og slá þannig ryki augu þeirra íbúa sem enn bíða og vona að almennar samgöngur verði bættar á meðan ennast ekkert hefur verið gert þess að fjölga forgangsakstursleiðum. Síðan það næsta síðasta og það þjónustukaupstillagan.
Ég samþykki ekki að fjármunum verði veitt í að kaupa þjónustukannanir eins og þessi tillaga fjallar því ég tel að hún sé ekki það mælitæki sem Reykjavíkurborg þarf til þess að meta gæði þjónustunnar sem hún veitir. Mikilvægt að Reykjavíkurborg notfæri sér nútímalegri þjónustumælingar eins og Stórborg gera á við París og Stockholm gera með svokallari secret shopper aðferð, en mörg stór þjónustufyrirtæki í Íslandi notast við slíkt. Ítrekað hefur það komið upp að til dæmis mælingar fyrir kosningar gefa ekki rétta mynd af niðurstöðum þeirra og því ljóst að aðferðafræðin sem hefur verið notuð barn síns tíma. Reykjavíkurborg hefur burði til þess að vera framsækinn þegar kemur að því að sjá tækifærin sem felast í nútímalegri þjónustukönnunum. Ég samþykki því ekki þessa tillögu eða henni verið vísað til borgarráðs til frekari meðferðar en hvet meirihlutann til að taka tillit til þessara bókunar við ákvörðunartöku þjónustukaup þannig að markmið með slíkum kaupum séu ljós og hvert skuli stefnt með þeim. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að gera grein fyrir bókun, einnig leggja fram fyrirspurnar, það eru hér lagðar fram, þá er borgarstjóri óska eftir því að veita ansvar, eða gera stutta athugasemd. Já, forseti ágæta borgarstjórnin legg til að fyrirspurnunum verði vísað til borgarráðs til úrvinnslu og svara. Vísa fyrirspurnunum til borgarráðs, bara að setja vinnu. Já, ok, ég er alveg svo. Það eru bara lagðar hér fram fyrirspurnir, þá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon að hinga komin upp til að lesa bókanir. Forseti góði borgarfulltrúar, ég ætla að lesa upp þær bókanir. Fyrst bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttur vegna samgöngusamnings. Hún er svohljóðandi. Eðlilegt hefði verið að afgreiða fyrirliggjandi tillögu í borgarstjórn en þess í stað kýs borgarstjórn að meirihlutin að vísa henni til borgarráðs í því skyni að drepa málinu á dreif. Ljóst er að borgarfulltrúar Samfylkingar, Bjartar framtíðar, Pírata og Vinstri grænna vilja ekki endurskoða umræddan samning með það að markmiði að á samningstímabilinu verði ráðist í framkvæmdir á stofnbrautakerfinu með umferðaröryggi og arðbærni að leiðarljósi. Sem fyrr styður Sjálfstæðisflokkurinn að Reykvíkingar breyta þessi sem fyrr styðja undirrituð að Reykvíkingar eigi val ólíka samgöngukosti leið og stuðlað er að auknu umferðaröryggi allra vegfarenda, hvort sem þeir notast almenningssamgöngur, bifreiðar, hjól eða tvo jafnt fljóta. Bara í staðinn Sjálfstæðisflokkur, það bara undirrituð. Það var bókun Halldórs Halldórssonar, Kjartans Magnússonar, Mörtu Guðjónsdóttur og Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttur vegna lóðar úthlutunar til Hjálpræðishersins. Hjálpræðisherinn sem er skráð trúfélag hefur í meir en 120 ár staðið fyrir umfangsmikilli hjálpar- og góðgerðarstarfsemi í Reykjavík. Samtökin hófu að veita heimilislausu fólki mat og húsaskjól, auk margvíslegrar annarra þjónustu löngu áður en eiginlegri velferðarþjónustu var komið á í borginni og hafa gert það með öflugum hætti allar götur síðan. Hjálpræðisherinn hyggst nú flytja á nýja staði í borginni og efla leið starfsemi sína. Í ljósi þessara starfsemi er því rétt að samtökin verði undanþegin byggingarréttargjaldi og gatnagerðargjaldi vegna úthlutunar lóðar við Suðurlandsbraut 72-74. Við hörmum að meirihluti Samfylkingar, Bjartar framtíðar, Pírata og Vinstri grænna skuli kjósa fella tillögu að samtökin verði undanþegin slíkum gjöldum vegna umræddar byggingar. Það var lapsusana. Og ég sendi þetta aftur. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að gera grein fyrir bókunum, liggja einhverju fleiri bókanir fyrir. Þá er hér bókun sem borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lesur. Ég les hér bókun þjónustukönnun. Hún er svona með leyfi forseta. Því miður kýs meirihlutin í Reykjavík að þæfa þetta einfalda mál með því að vísa því til afgreiðslu borgarráðs í stað þess að afgreiða það hér og nú. Það er borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir. Það er aðeins eftir. Ég les... Fleiri? Já, ég les sem sagt bókun mína, hjálpræðistillögu hjálpræðisherinn. Hljóðar svo.
Ég kýs að setja hjá í stað þess að samþykkja tillögu þessa. Ég tel að ekki eigi að vera svo einfalt að skráð trúfélög geti sótt afslátt af gjöldum eða fengi lóður án greiðslu. Skoða verður þetta mál heildstætt. Vel getur verið að tækifæri séu því að gera samninga við félög sem vilja taka þátt í að sinna verkefnum sem styðja borgarsamfélagið í takt við markmið og stefnu borgarinnar afslátt af gjöldum. Það skráð trúfélag sé að ræða getur ekki eitt og sér verið nóg. Betur færi á að horfa til þess hvaða verkefnum félög mun þá sinna gegn slíkum afslætti eða undanþágum og hvernig í staðinn það muni leggja til samfélagsins. Og borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið við að gera grein fyrir bókunum. Þá gerir borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir grein fyrir bókunum einnig. Já, við í meirihlutanum erum með gagnkbókun varðandi þjónustukannanir sem að hljóða svo. Tillagan seint fram komin og ekki kostnaðarmetin. Fyrir nokkrum misserum var það niðurstaða starfshóp á vegum borgarráðs að til þess að borgin geti raunverulega unnið með niðurstöðu þjónustukannana þá þurfti spurningarnar að vera ítarlega útfærðar. Hafa þjónustukannan því verið útfærðar með öðrum og ítarlegri hætti en sveitarfélagakönnun Capacent Gallup. Ekki víst hvað hún býður upp á umfram þær kannanir sem nú þegar er unnið með innan borgarinnar og í raun lagðist starfshópurinn gegn því að borgin taki þátt í könnunum Capacent Gallup. Þess vegna er þessari tillögu vísað til borgarráðs til nánari skoðunar. Og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við það að gera grein fyrir bókun. Þá eru þær allar upplesnar. Þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi og segi honum slitið 20 mínútur yfir 10. Segi takk fyrir og góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík.